ца боьлху хьуна цхьана метте. Уьш хьой-сой, иштта цхьа наивный верг вуй, цхьа хӀума ца хууш верг. И вогӀийта цара цига. Иштта Сири дӀа а хьийжош, эзаршкахь хӀаллакдайти и бераш а. Шаьш Ӏаш бу хьуна Европехь. Цхьа а проблема йоцуш. Нормально. Делахь, пекъарш бац бу олу, и шайн кхетам ца тоьана, опыт ца тоьана, хӀун леладо ца хиъна, эцциг дӀа а бахана, просто так белла дӀабевлла болу. Делахь, цхьа шанс ца хилла церан дӀа ойла йича. Шайн боцу кхетаман догӀма дуй, ца гина долу хӀуманна, йоцу опытан. Дала къинхетам бойла церан. Делахь, и вербовка дукха чӀогӀа йина. Хорошо, массо а йо. И вербовка дукха чӀогӀа яхийтина. ХӀинца хӀокху Австрера даже цхьа иштта цхьа мелла, цхьа заьӀапо волу. И санна верг а, короче, цига дӀа а хьажийна, цига чу кхоьссина-кх цара, дац. Оццул чӀогӀа цхьа любой зуда, бер а, любой чу кхуссур долуш дац, могуш воцург, там, хьекъалан, цхьа ца кхеташ верг дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, буьйса дика йойла шу, массо а марша вогӀийла. Ас ала мегар дара цунах лаьцна цхьа ши дош. Мурад, Евронахчо, ИбрахӀим, цара чӀогӀа лецира оцу моментехь дуй, цӀера къам цхьа жимма вообще мичахь ду, хӀун ду шаьш хала я тӀом дӀаберзала. Массо а жимаг, воккхаверг оцу гӀазкхашна оьгӀазгӀохьан волччен дуй, эцци дӀа подкинуть дира цара аса. Тахана, иштта тахана санна цхьа перерыв ялийтина хилча, чекх ца дала а там бара церан аса. Иштта дан леладо цара хӀуманаш. Но тахана мел аттох хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча мел связь гӀолехь ю вай. Оцу хенахь дукха, аш ма-боххура, дукха цу чу кхиссира цара, шаьш хӀумма а ца деш. Тахана ма-боххура, цхьа а шаьш уьш бахтинийла а даже уже дицделла Ӏаш бу хьуна. Дала гечдойла, Дала декъал бойла-кх уьш. ВаллахӀи, кхечу махка а, цу дуьнен тӀе а бахана, тӀом бан баха дагадара, оццул мел чӀогӀа хила еза пропаганда. Цига ца вахча, оккхузиг даже аса Россия боллушехь аьлла, цига бусурба дин, бусурба дин хьалха даккха аьлла бахана ма буй дукхах берг. Иштта хӀума ду, со ваьлла шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Ӏалайкум ассалам. Марша вогӀийла, Акела. Да, да, дуьххьара. Эцу Сирехь и гӀурт болабаллалц Имарат тӀехь Ӏаш бара уьш. Цу хенахь Зелла олуш йолу программа яра, оцу чохь бара тахана кху чаташ чу, Telegram чохь санна мода яра цу хенахь. Цу чохь каждый второй Имарат тӀе а хевшина Ӏаш бара уьш. Йо, Сирехь и движение ма йолаеллехь, переключились, байӀат дина, Аль-Багдадина. Короче, хьекъал мел доцуш долу и бер дона, ӀегӀадина, дӀа а деана, цу чу кхоьссина. Уьш хӀаллакбайти, и зударий оьгӀаз багӀийти, уьш бу хӀинца цхьацца берш цигахь бихка а буьхкуш цара. И цхьа видео шуна гина хир ю-кх оцу цхьана Ӏарбо ю а цхьа суна и цхьа зуда юкъа хиъна Ӏаш, цуьнга интервью оьцуш цхьаъ ву. Цо оцу тӀехь боху, шайн иштта бухкуш наложницаш бу, нохчийн зударий бу шайн бохуш. И пайда бина кхокхара дац. ХӀинца баха а бахана и хӀума дӀадерзо, уьш хьаберзо доьналла дац. Цхьа а хӀума яц. Короче, крайне вай а карина, И шайн шадолу йолу къонахалла, и шайн шадолу бусулба дин вайна тӀедерзина кхара дац хӀинца. Вай нахана и хӀумаш дицделла я ца го моьттуш дац. ИбрахӀим, тахана кхин аша цхьа определить дина тема юй вай къастийна? Марша вогӀийла, Акела. Вистхила, дисхила. ИбрахӀим, ши дош эца, Мурада аьллачун соьдика йолу массерий. Вайна тӀебиздина дерг ца хаьа суна, ас хьалха хьалха аьлла ду, ша реза воцург дуй, хӀара со а ву, хӀара а ву, хьо таса данныйш. Ас и дерг гӀуллакх адвокатега дӀалур ду, и будем судиться в Европейском международном суде. ХӀунда аьлча со тахана Нохчийчохь Ӏаш вац, со тахана Европехь Ӏаш ву, сайн кехаташ, сайн гражданство йолуш. Нагахь санна любой нохчо, Европехь Ӏаш ву, любой нохчо вуй, башхо яц шуна. Ша реза, ас дуьйцучун ша реза воцуш валахь цхьаъ. Хьажа нах, со хӀара а ву, хӀара а ду, хӀара а ду, хьан ала? Хьайн данныйш ца яхьийта, хьайн адвокат данныйш хьаята, вай уьш и нах связать бина, вай дерг къастор ду шуьца дерг. Цхьа а проблема ца го суна. Со вели баркалла. Со мурде хьо хӀун дуьйцу кхузахь кхетий? Марша вогӀийла тхоьца. Кхузахь кхетий? Со бакъдерг дуьйцу ладугӀуш вацара, хӀун бахьара, ахь тевзар ю аьлла ши. Аса юха ма аьлла, юха ма аьлла, кхийцар ву, кхийцар ву. Аьлла де аьлла бара аса, муха ца аьлла. БӀаьвзум эр ду, реза воцуш, ша нехаш тӀехьоьхуш верг аьлла бара аса. Со вистхилийта там по этой теме тоже. И хьажал кху чуьра цхьа. Кхин вистхир вац. Кху чохь просто зритель, ладугӀуш волу зритель кхетийта вай лелорг хьовсал, тхо кхуза цхьа Ӏовдалал лелаш, цхьа иштта хӀума дац шуна абсолютно. ХӀинца кху чохь национальность, самосознание, национальное единство, там, национальная самоидентичность. Цхьа и хӀума дуьйцуш ма дуй вай кху чохь, то есть цхьа жимма вайн хӀокху эренца долу къам дац, цхьа жимма иштта и ойла еш болу нах цхьа чуть-чуть возродиться дан, очнуться дан, иштта самбовла. Иза цхьа, муха эр ду, цхьа нереально хӀуманаш дац. Оцу хӀуманашех уьш дийца, уьш кху чохь цхьа кхиберш к этому призывать дай, оццул и хӀума леладала, Ӏовдал ма бацара кху чуьра, короче, нах. ХӀинца вай хӀокху Европе хьадаьхкара иштта обезопаситься дина-кх вай от вот этой вот русской угрозы, от русского терроризма, потом от их детища русского международного исламского терроризма, от вот этих вот ихних козней, короче, да, как бы обезопаситься дина. Юха вай цхьа дуьйцуш долу хӀума, чтобы здесь правильно, что нийса понимание хилийта, кхуза цхьа нахе цхьа шахийча хила дезий, я вай цхьа хӀун аьлла, кхузахь цхьа чӀогӀа цхьа чекхдовла дезий, къаьхьа дан дезий, хӀуманна тӀехь и дац кхузахь. Тут-то есть вот в этих цивилизованных государствах, где мы проживаем, тут есть полностью все рычаги, которые просто нам достаточно, вот, просто чуть-чуть в это направление, там, усердие какое-то сделать, и вот это вот всё как бы для нас предрасположено ду кхузахь. Так, и, например, кхуза цхьа хийла оцу, там, Будулаевга шега разные цхьа жертвы русского международного исламского терроризмашка, разные кхуза цхьа угрозаш, цхьа разборкаш, цхьа разборкаш, цхьа Ӏовдал хӀуманаш дуй, хӀинца кху чу хийла гина хир бу-кх шуна, вербовщикаш чу а буьйлуш, цхьа нах подстрекать беш, хӀинца дӀаяхана эфирехь цхьаъ чу а ваьлла. Цхьа хӀун аьлла, короче, арш деттар дуй, хӀун аьлла хир дуй бохуш долу хӀуманаш, цхьа иштта подстрекательш, шадерг хӀокху группе чохь 100 раз вай дӀааьлла, шадерг контролировать деш ду. Не то, что хӀокху группе чохь, ша йолу радикальный группанаш юй, разные там, вайн сий, хӀун аьлла, хӀун ю иза? Хьалха муваххьид яра иза, хӀинца, по-моему, иза хилла цунах. Нийсой, потом всякие, короче. Ну, дукха ю-кх уьш, хӀинца, навскидку дӀайийца. Уьш ша контролировать еш, ша йолу хӀара Telegram чохь массанхьа иштта контроль ю йоьчу. Просто еш йолу угрозаш там, и хуьлу Закаевар хуьлу, уьш хуьлу Идиговар хуьлу, уьш хуьлу, короче, любой жамаӀаташ, кхидӀа йолу жамаӀаташ, и разный, и радикалаш хьагулбеш оцу группаш чохь, уьш подстрекать бар, и шадерг и фиксировать деш ду. Иштта, то есть, вай, и вай лелорг, мы здесь не играем в какую-то игрушку, да, цхьа хьо вуй, со вуй, цхьа бытовуха юй, ахь элари, дӀа элари, хӀара подстрекать бо, хӀара будулакаш буй кху чу лелха. Шуьца иштта хӀара игры, цхьа муха эр ду, цхьа бытовой игра дац кхузахь абсолютно. Кхузахь цхьа государственный хӀума ду дуьйцуш. То есть тут такие дела, когда целые государства оккупируют, на них нападают, изнутри их разрушают, там радикализируют, полностью используют там на благо своей какой-то геополитики, цхьа иштта даккхий хӀуманаш ду кхузахь. В этой всей системе, вот это вот русский мир, церан яккхий возможносташ ю огромный, да, цара вай тоьхна эшийна в итоге, да, вайгара мохк хьабаьккхи цара, вай по миру дӀасакхийсси, вай цӀера нах, сотни тысяч нах, как бы в заложниках бохкуш бу, не как бы, а просто чӀогӀа в заложниках бу-кх уьш, да, тӀаккха дӀо цхьанна Украине чу кхуьйсуш бу, дӀасакхуьйсуш бу, вайна тӀехь лела а ца деш хӀума дац. ТӀаккха с этой всей системой, а если, чтобы вот против нашего народа, против нашего государства каких-то будулаков здесь вот этих используют, как расходный материал, вот и хӀуманаш шаьш использовать ма дайта, наоборот, шух къахеташ, шуьга, наоборот, объяснять до, дӀадовла оцу юкъера, иштта ма кегадайта, хӀара иштта цхьа хӀокху дуьнено хӀара разные, короче, исламские государства ша ерг полностью закрыть йийр ю шуна, крайник шац. Шу юха жертваш хир ду, дӀо цхьаммо использовать дина разные, короче. Цхьа кхуза симуляцеш еш, цхьа дӀайолийна йолу движенеш ю, дӀо подрусскиш, цхьа подрусскиш хьагуллуш, разные, цхьа Кутаевш хьагулбеш, всякие, короче, мила бохуш, короче, федеральный судья семья хьаллеш, потом уьш, короче, замдиректор электросвязи, короче, хьавоуьйтуш, иша, короче, яккхий процесс ю кхузахь, дац. Оцу юкъахь шайн иштта тешнабехк ма бе, дац. ХӀинца хӀокху группаш чохь шайн тешнабехк хуьлу агӀо ма лелае, наоборот, ларло, цхьа и цхьа международный исламский терроризмаца оттаделла долу хӀума цу юкъе ма гӀерта вообще цхьа а. Шайн, короче, шайна, шайн близкийчарна массарна бала ма бе цунах. ХӀинца цхьа вай кхузахь, кху чохь дуьйцург, лелорг, мы здесь не собираемся в русский международный исламский терроризм, в русское террористическое государство, цхьа бытовуха йина кхунах, кхузахь цхьа, хӀун олу цунах, цхьа как бы, уьш а хилла, шахидаш, хӀун олу царах, мученикаш хуьлуш, цхьа нахе мученикаш дера, ца оьшу, наоборот, вай кхузахь мученик верг, кхин верг, ша верг задействовать вина, да? Ша йолу хӀара рычаг задействовать йина. ХӀара ша международный институт ю, там компетентный органаш ю, оцу ша йолу сеттица бороться деш, выявлять беш, вербовщик мила ву, кхин мила ву, цу тӀехьа летташ верг мила ву, подстрекатель мила ву, шадерг. То есть кхузахь шадерг вайна предрасположенный ду. И там процесс дӀайоьлхуш ю. Сийна цӀе яьлча санна дац. Кхузахь там тӀаьххьара дац, и дӀадуьйцуш ла ца дугӀуш, тӀаьххьара, короче, тешнабехк хир бу. Тешнабехк обычно хьанна хуьлу? Цхьа вообще, цхьа, муха эр ду, цхьа использовать вина, цхьа облапошить веш верг вац. Вуьш в стороне буьш бу шуна, как правило, дац. Цундела шайн тешнабехк ца хилийта, дӀо кхузахь лишний раз шайн социальный проблема, шайн кехатца йолу проблема, шайн дӀо депорт, дӀо цхьана цӀа хьажийна, юха цхьана Украине окоп чохь очнуться дийр ду аша тӀаьххьара, дац. И просто вайн, вайша обществон дикан иштта дӀадуьйцуш ду шуна, хӀокху пал юкъера дӀадовла дац. ХӀара цхьа политический арена ю, цхьа русский политический ислам. Цу юкъе шаьш замешать ма дайта. Кху чохь вай юх-юха повторять деш ду, юх-юха дӀабохуш ду. ХӀара, аша примерно кхузахь любой цхьа дин дӀахӀоттуш верг, шен там ламаз-марха кхайкхош верг, Къуръан-суннат кхайкхош верг, там кхидолу, короче, хӀуманаш цхьа колодец йохуш верг, бусалба динан там сайкъин 50 цент кховдеш верг, ша верг, Дала аьтто бойла шу, Дала сайкъа дойла аша мел лелорг, Дала шен дуьхьа дойла шу колодец, гӀоза лелайойла, шадерг Дала беркате йойла. Ну, шу хӀокху хӀуманна юкъе, хӀара чеченский политический арена от чеченского народа, чтобы и гӀаскхишна дезарг Путина в 2002 году дийцинарг дуй, что вай, короче, халифаташ дӀахӀиттош дуй, исламский государство, шарикаташ дӀахӀиттош дуй. Вот и хӀума чекхдолу, чекхдаккха хӀокху нохчийн къоман тӀехь, шу оцу юкъе, как бы уже на государственном уровне, на политическом уровне аша хӀума дуьйций, тогда извиняйте, нам будет, мы будем вынуждены обороняться как часть чеченского народа, как там партия политическая, которая топит за чеченский народ, которой частью мы являемся, которые не хотят допустить, чтобы нас полностью использовали, да, на конвейер хӀоттийна, гӀаьста геополитика обслуживать. Цундела иштта в будущем и ша долу, и шайн сеть ю, международная сеть, и ша долу и хӀума. Иза мы как партия, мы будем освещать. То есть все вот эти вот какие-то контакты, все возможные рычаги, которые там у нас под рукой, да, шадерг задействованы долуш ду, дийр долуш ду. В процессе там роста, в процессе, короче, как бы укрепления нашей вот этой, муха эр ду, там вот это политического движения, вообще гражданское общество потихоньку формировать еш, вот в этих процессах кхин а чӀогӀа усилить дийр ду и хӀума. То есть чеченский национальный вопрос, хӀара змея ю на чеченском теле, гӀаьскхаша кхиош йолу дац, хӀара международный исламский терроризм бохуш йолу, иза окху чеченский тело тӀера обрубить йина, кхоьссина дӀайотур йолуш ю шуна. Цундела и хӀума иштта оцу хӀуманна юьстах хилар, оцу хӀуманна шайн тешнабехк ца байта, и дехар ду-кх вай массерга, вай махкахошка массерга дац. ТӀаккха юха вай кхузахь ловш а дац, я кхузахь рисковать дан гӀерташ, кхузахь ша хийца гӀерташ, я мученик, я нах цхьа призывать, цхьа хӀун а дина, гардан дезар, нет, здесь нету интереса вообще. Нам здесь нужны не мученичество, не какие-то подвиги, не героизм, а нам нужен результат. То есть чеченскому народу, чтобы у него что-то было, будущее, и это полностью, короче, ша йолу рычаг йолуш ю кхузахь. Иштта хӀума ду, надеюсь, я, что понятно мысль доводить дина, разбросанно дийцира. Ладно, дальше по теме шайн ладно, иштта дӀакховдийр шуна. Цхьа ши дош тӀе тоха мега аса хьуна. ЛадугӀучаьрга ала лаьара суна, дукха бахарш. Тахана вай йисана документальный фильмаш ю шуна, кассеташ ю шуна, вай хьаена хан, вайна тӀекхуллуш долу, ИбрахӀимас ма-боххура, вай террористаш аьлла, кхин цӀе ца яьккхича, хьадаркош ду. Тахана шуна еша а хаьа, шу шайн корта а бу, дехьа чу а ладогӀа, сехьа чу а ладогӀа. Вай бусурба болчара дӀабовлуш бац. Но вайна хила дезаш дерг нах ма-берра, нах ма-Ӏарра, вай 1 миллион ван а вац, вай 1 миллион дукха чӀогӀа дика Ӏен йиш йолуш бу, вовшах новкъарлаш ца йичхьана. Дукха бахарш, шайн дика ла а догӀуш, хьовса а хьовсий, хьакхета кхуза, хьакхета дукха бахарш. ТӀаьхьа хӀун хила ца хаьа шуна. Вай сиха хьовса беза шуна. Вай тӀаьхьа мел биса, вай мостагӀаш болх сихох ба шуна. Со ваьлла шуна. Цхьа хӀума дара ас, ИбрахӀимца аьлларг дарий, хӀинца вай дуьнен тӀехь йоккхуш йолу цӀе юй нохчий. Яркий пример цхьаъ ю шуна тахана. ХӀара цхьа видеоканал, YouTube канал йойуш хир ю шуна. «ГУЛАГу нет» бохуш ю иза, цхьа Осечкин ву и чохь. Цхьа чӀогӀа защитник прав человека, къаьхьа гӀашна тӀехула болх беш ву ша бохуш. Вайца хир ву шуна и. Цуьнан тахана цо кхоьссина шен канал чохь цхьа видеоролик под названием «Кадыровец и военный угрожал основателю ГУЛАГу нет» аьлла. ЛадоьгӀу, ца доьгӀу, ца хаьа, ца доьгӀу, ладугӀу. ЧӀогӀа яркий пример ю шуна. ХӀокху дуьнен тӀехь вай нохчий цӀе муха йохьу, как они нас используют. Доцца аьлча, цхьа ши накъост ву цунна угрожать деш, дуьххьарниг цхьа нохчий акцент йо ша бохуш, цхьа нохчий акцент подделывать деш, чӀогӀа тера ду цо иза. Но он угрожает такими словами. Типа, и Осечкину там, исламин цхьаъ аьлли, религин хӀара аьлли, Коранан хӀара аьлли, типа, шаьш къаьхьа де дийр ду, хӀун боху тӀаккха цо? Ши Францехь дукха бохуш, я знаю, говорит, очень много братьев чеченцев во Франции. Они тебя достанут, они тебя порежут, туда-сюда. Кхетий шу? Иштта цӀе йоккху цара вай. Осечкин мила ву, нохчий муьлш бу. Нас, как какое-то оружие устрашения использовать деш ду цара просто. Иза вай бехк бу. ХӀокхахь болу хӀара вай бусулба нохчий буй, церан шаьш иза дуьйцуш дерг шаьш цхьа жимма хьекъалца, ша олуш дерг дош лардеш, кхана Ӏуьйранна шайн халкъан, къоман зен дохийла дац те, цунна хаьа цара уьш. Вай халкъан бала болуш и нах балахьара, цара хабарш чохь дуьйцуш дацара, цара и хабарш дуьйцу дера. Цара и ислам хьехош долу, и шариӀат, и исламское государство. Цундела любой дурак, начиная с папы римского, заканчивая с этим, ву ю царна. Может быть, это Осечкин даже как бы от себя этот фейк придумал. Ца хаьа вайна. Но эфире даьккхина цо. У меня, говорит, много чеченцев в Франции, друзья, они тебе голову порежут, типа. Вот, иштта угроза. Скоро нохчи аьлча, цхьа мо эр, цхьа, в этом мире мы будем как какой-то отрицательный персонаж, цхьа бугамер мо ву, иштта бераш кхийрдеш, нахаш, халкъанаш, иштта дӀахӀуттур долуш къам ду вай, иштта дагӀахь. Яра хезний шуна оккхузиги тоже Францехь вара-кх цхьа ши ваша, борцаш бара олуш, вообще иштта тӀом баьлча хьа а баьхкина. Француз тренер олуш, сийна тӀе а дӀахилла хӀунда цхьанна хьол, цхьанна, короче, муха аьлла, вымогательство йина, хьалаьцна чу виллина ву бохуш. Доккха хӀума дац, аса дагадара. Из ду уже юкъадаьлла. Представь, вай кегий бераш долуш, из только иштта 2000-й, иштта оцу хенахь хьабаьхкина болуш, тӀаккха и кхузахь первый месташ йохуш, ши ваша ву, вера-кх хьуна, цӀераш йицъелла суна, Хьасан, Хьусайн вер меттиг ву со ши. Шайшна персонально машен лелош, дӀа а уьгуш, тренировки чӀогӀа цунах лаьцна, царах лаьцна даже передача а йинера кхара, Францехь дац. Шаьш хӀунда чукхуьссина цхьанна хьовлаге, короче, вымогательство йина, ахча хьадаккха дац цхьаьнгара, китаец вала, мила ву ца, дага ца догӀу суна. Уже чукхуьссина. Иштта хьа а богӀий, гойна молодёжь, цӀахь хьа а яц церан кхин цхьа а ситуация, цигара ваде хьа а вогӀий, кхуза а цхьа а ма вац и цигахь а царна пропагандеш. Кхузахь ву а мел вега еш Ӏаш кхуза паргӀат дац, шайн Ӏа а хойша, демократи йолун дела. ДӀа а бахана, цигахь хьагулош ма бац и цара олуш. Кхузахь дийца а дуьйцуш, иштта вербовать беш, хӀуманаш кегош, галбаха-кх цара олуш, одним словом. ЧӀогӀа хала зама йоьру, валлахӀи. Цхьа хӀун ницкъ хила беза кхуза дуй. Кхоам бу-кх церан. Ну, аса гӀаскхашна а тахана, алхьамдулиллахӀ, цхьа дика хӀума ду. Царна конкретно хӀунца напряг ю цара яхича, границел цхьаъ дехьавалийча вац бах, я российский номерашца, я телефон, айфон, меллиг а, кхин а заграничный ду хӀуманца. ДӀайоккхуш ю баьлла, уже объявлять деш ду-кх цара иза, Прибалтики а, цара Германи уже, цара а цхьаъ дина бах, цара уже машен хьаеккхина, цунах къезниг ду. ДӀагаттош ю шуна церан лаг дуй, Дала мукъалахь дӀакъовлуш ду. Вайн гӀуллакхехь дара, но кхуза юккъе гойна, доллушехь, царна юха а, юха а царна подыгрывать деш, нислуш берш вай бу-кх, цхьа а вац цигахь хезаш, вай бу-кх. Эхелла. Эхелла. И русский международный исламский терроризм, хӀинца, как и есть, шен цӀарца тӀе йоккху-кх ас цунна. ХӀунда аьлча и шайга и яржуш берш, яьржинарш, хӀинца вайна а гуш, догӀу с 90-х годов иштта использовать деш, вай самма чӀогӀа иштта задействовать дина. Просто и шай йолу и система яц. Вот хьо хӀинца Франция валахь, кхуза Австрия Ӏаш, шен Германия, Швеция, миччанхьа балахь, хӀинца тойзанца дийцинарг дац, разница. Оцу шнуриш дуьйцург, оцу чохь подстрекать беш. И ша долу картина иштта цхьа жимма а ойла еш волу стаг вуй хӀинца цхьа вайн юкъера. Цхьа жимма а критически мышление, ну, дукха хӀума а ца оьшу цига, цхьа ваха а хиъна и картина иштта ша дерг выстроить дина. Оцу юкъе иштта цхьа пораскинуть дой мыслями, полностью хьагуш ду хӀара картина, что ша йолу и сеть юй, и русского международного исламского, и нохчий, вай нохчий бац, вай и дӀайохкари вайшна юкъера дац. Вайшна юкъера вай и система дӀайохкари, всё, оха дуьненна тӀехь полностью дӀаелла ю-кх. Абсолютно цу хӀуманца бала болуш, цу политический, хӀун аьлла, исламий, цу хӀун аьлла, халифатшиций, цу хӀун аьлла, шариаташ дӀахӀиттуш, дӀа ца эц, даже и цхьана Афганистан чохь бохкуш болу и цхьа талибший, афганций, вообще шай, короче, дац, иштта бедуинизироваться а дина, закапсулироваться а дина, цу чохь Ӏаш бу уьш. Боккхуза по миру дӀасалелаш болу афганций вообще бала дӀабац оцу идеологешца, дац. Вообще они полный церан цӀе яьккхича мегаш бац-кх уьш, дац. То есть и идеология юй церан цӀахь насадить йина дӀахӀоттийна. ТӀаккха кхидолу къаьмнаш а Ӏарбо хьаэцча, им это вообще нафиг не надо. Турки здесь вообще десятилетиями, там, значит, с конца Второй мировой, ну, ещё до Второй даже мировой, шайн кхузахь диаспорами, нормально семейками Ӏаш по Европе. Им это вообще не надо, дац. ХӀокхара юьйцу идеологи шаьш. И ша йолу идеологи, и ша йолу и русский международный исламский терроризм, ша ерг нохчашна тӀехь сконцентрировать йина. Вот цундела хӀокху дуьненна прекрасно уже хьагина хӀара картина, дац. Дело в том, что вай цхьа трезвый нах, если мы не покажем другую сторону, то мы все идём одни вместе, как бы в одной связке, как соучастники, понимаете? И это будет, что, хӀинца хӀокхуза селлан ду иза, цхьаммо урс диттина цхьа таксистана. Тоже нохчо ву аьлла газета тӀе дӀатӀе, сразу дӀатӀевахийтина. Сразу цуьнан цӀе а яздина. И написали на газете сразу же, что гражданство чеченское ю. Кхетий шу? То есть гражданство государства, которое Австрия официально не признаёт, но они вот так вот написали. И это, а ты попробуй написать где-то в официальных каких-то заведениях, да, там, бюрократической системе, цигахь, что официально гражданство чеченское, и туда-сюда, и у тебя это не прокатит, потому что ты не занесён никуда, как непризнанное государство. Но при всём при этом, И с негативной стороны вай мочить дар. И хӀун ду, вот этот вот образ уже негативный, пока, одним словом, вай иштта цхьа хӀума принять ца дой, цхьа вменяемая часть общества цхьа. И хӀума откинуть ца дой вай ваьшта тӀера, и русский международный исламский терроризм, и цуьнан жертваш, и цуьнан наработка, цу юкъа вербовать йина, цу юкъа мел оьззаг, и шадерг, и что это не весь чеченский народ, что у нас огромная часть, которая вообще никакого отношения к вот этому не имеет, аьлла цхьа. Иштта вай, цхьа иштта агӀо вай ца хилахь, это будет на нашем теле вот так вот постоянно. Цхьа муха эр ду, юх-юх, юх-юх развиваться а деш, дӀагӀур долуш ду иза. Цундела вайна юкъера дӀакхоьссича, хӀокху дуьнен чуьра а дӀаер яра и паллац. Кхин гӀаьскхи-шина уже цхьа и чекхдаккха почва, у них не было бы никакой вот этой вот среды, да, человеческой там, чтобы осуществлять это. ДегӀан дийца аса, но просто доходчиво дийца. ИбрахӀим, хӀунца тахана, ровно 30 секунд. ХӀунца оцу Украине вайна хаьа-кх тӀом балале, царна юкъа къийсамаш, Порошенко, ерий, важий. ХӀунца сразу дӀа а соьцуш Ӏаш бу уьш, тӀом боьдуш, цхьа а спораш хир яц аьлла. ХӀунца вай кхузахь болуш, оцунна тӀе а баьхкина, вай паргӀат а яьккхина, цкъа окху дима, окху Европин доверие баххалц дуй, цу тӀе лаьтта бу аьлла. Иза хьа а эцна, дӀа ца бахар дукха доккха хӀума дуй. Гуш долу дуй, хӀунца пример шайн гуш шаьш цара лелош долу хӀума. Иза оцу юххе лелачара а муха допускать дан ца хаьа суна царна. Валлахи, ца хаьа. Ца ваьлла шуна. Йо. А, вистхилла. Бехк ма беллахь, тхоьца. Не, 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 вистхилла, вистхилла шу. Марша могуш дехийла, вежарий, йижарий. Хьалха алалур дара хӀара чоь латтош йолчу ИбрахӀимна Дела реза хуьлда, хӀунда аьлча доккха гӀуллакх ду, доккха гӀуллакх ду вай вовшахкхетар, иштта къоман дог лоюш долу нохчий вовшахкхетар, и доккха хӀума ду. ХӀокху чохь вовшахкхетамаш, иштта ладугӀу ас, ладугӀу аьлча, хӀинца-м ла а ца дугӀу ас, оцу чохь иштта дӀасхьа и листать деш го суна, иштта чубевлли уже цара дуьйцуш долу хӀума сайн хаа дела, чу ца вала, чу вала дог ца хуьлу. ХӀора дуьйцуш берш шайн маж бахьана долуш шена хилла бохам дарваьлла дуьйцуш, нах дуьйцуш верг а хуьлу. Шен бизнес хӀума галъелла волу и Осечкин саннаш а хуьлу. Кхин шен даржехь йолу меттиг яйна, и юха цунна сагатдеш, юха иштта цхьа хьалхаваьлла цхьаъ дуьйцуш берш а хуьлу. Цхьа а ца хуьлу уьш нохчийн къоман сагатдеш. Уьш реза а болуш Ӏа а Ӏийна оцу нехан юкъахь, оцу Ӏедал юкъахь Ӏа а Ӏийна, шайна тӀе цхьа хӀума ма-деъана, юха и шайн догдатӀар цхьа бекъам беш, цхьа дӀадоькъуш, и хӀума лелош болу нах бу уьш. И со реза волу хӀума дац и. Со реза волу хӀума дац и, церан и шайн и догдатӀа, и де кхаччалца, уьш реза а болуш Ӏийна оцу Ӏедалахь. Суна со дагавогӀуш дуьйна цӀеллиг цкъа товарищ ца хилла со СССР йолуш, оцу СССР-е. Ле Россия йолуш, россиянин гражданин ца хилла со, со даима окху Кавказа вай махка кӀант лаьара ас. Хьо мичара ву аьлчи, ас со Кавказера ву олура. ЦӀеллиг цкъа ца аьлла ас со гражданин России ву, суна и куьрста чу ца деана цкъа, и муха эр ду? Вайна тӀе мел деана долу, вай къоман мел хьегна хӀума хаа а хууш, хеза а хеза, хьайн и хьегначаьргара хьайн ши лерг хеза а хеза, и ган а гина, и гуш долуш, ахьа муха эр ду иштта хӀума? Хьуна хууш хилча, хьо хьайн къомах къастош вуй, хьо хьайн маттах къастош вуй, хьайн Ӏадаташах хуьлу, массо а хӀуманах хьо хьайга къастош вуй хиъча, ахь муха сагатдийр дац хьайн къоман, хьайн мажан сагатдеш, хьайн даржехь хилла меттиган сагатдеш, леца хьайн цхьа хӀуманна сагатдеш хила хьо юха ара а велла, ахь хӀокху дуьне мел дан бехк мел болу нах ахь иш, мел нийса некъ ахь лелош, мел нийса ахь дуьйцуш иш гучубохуш, иштта вай леларх, цхьа бекъам хуьлу цунах ахь цхьана хӀуманна, хьайн хӀуманна новкъа даьккхина. Ахь хьан къоман, ахь хьайн къоман сагатдеш, хьайн са дӀалур долуш, хьайн къоман сагатдош долу хӀума билггал хуьлу. Цундела боху ас, сан чӀогӀа доккха Дела реза хуьлда шуна, сан дог реза ву хӀокху чохь, вай иштта вовшах а кхеташ, вай юкъахь бохург и ца догӀуш хӀума ду, вай хӀокху чохь вовшах кхеттарг, бусалба хилийла и, муха хилийла и, вай вовшах кхета а кхеташ, ца кхетарг, нийса воцург, нийса веш, нийса волчуьнга ладугӀуш, иштта хьаза вовшийн аз хезчи, иштта дойза а дойуш, айса вовшийн реза хаза а долуш, иштта хаза чоь ю хӀара. ХӀара нохчий вовшах кхеташ чоь ю, хӀара а ю, антитеррор бохучу чохь ю. И чӀогӀа реза ву шу, Дела реза хуьлда шуна. Суьйре дика йойла шун, массеран, буьйса дика йойла, то есть. Дела реза хуьлда, Булат, вистхилар. ТӀаккха шул цхьа кӀорге шун тӀехь кхуьур долуш-м хьекъалан тешна хир дацара сан, амма цхьа тидаме лаца луур дара суна цхьа хӀума. ХӀинца нах хӀун цунах шайн и полезно эр ду-кх цу нахе, шаьш хӀун леладо ца кхетачарна. Дуьйцуш шайна цхьа хӀума аьлча, шайн дин затрагивать до моьтту царна, бусалба дин затрагивать до моьттуш, иштта цхьа оьгӀаз боьдий, кхин ойла ца ело цаьрга кӀорге. Оцу динан цхьа хӀума боху моьттуш, оцу динан дуьхьал ду моьттуш, оцу динан цхьа хӀума ала гӀерташ ду моьттуш, иштта цхьа бедуинаш бу аьлча, и динан боху моьттуш, цхьа иштта цхьа бӀагур хьовзий, ойлаца буху а бухий, цхьа радикально воспринимать до и хӀума кӀорге, оцу хӀуманна ца кхета. ТӀаккха со ала гӀерташ верг тидаме хӀун лаца луур дара, оцу нахаьрга хӀинца оцу Дагестан чу бахара, оцу вай Бесланна, Норд-Оста, всякий лелхийтар и хӀумаш, вокзалаш лелхийтара и хӀумаш дарий, хӀинца тахана оцу Украинехь эцу гӀазкхаша использовать бина тюрьма чохь бохкуш болу мел болу смертный приговораш йина йолу нах чу а лехкина, уьш цигахь хӀаллакбайтина, и кеп а хӀоттийна, хӀинца нохчийн кӀенташ дӀадерзийр ду хӀара, «Мы верим в вас» бохуш ду, хӀинца нохчийн бераш Украине чу кхуьйсуш ду. ТӀаккха хӀокху агӀора а дуй, международный террористаш хӀокху агӀор бу, россиянаш украинцаш бойуш хӀокху агӀор ду. Иштта цхьа жиммал хӀара къам, цхьа жиммал мукъане хӀара дин юха а озий, шайн дин а леладе, шайга ма леладе а ца бохий. Цхьа жимма олае, хӀара нехан дуьнен тӀе разборкаш, шайна юкъахь йолуш йолу разборкаш юха а вайна тӀе кхуьйсуш ю уьш. Хетий, оцу Украинехь а массо а вайна тӀе кхуьйсуш ю уьш. Вай цхьа Ӏовдал, цхьа упёртый дац, хьан хӀун леладо ца кхеташ. ХӀун цель преследовать йо, конечный план тӀе мича тӀе кхочур ю хӀара план, реализовать ялур ю яц хӀара план, я кхочуш ялур ю, тӀаьххьара хӀара ца ялахь а, шахид хир ву ша бохуш. И хӀумаш цхьа план хила ца еза шу коьртачохь дуй. Шу цхьа а план яц, цхьа а хӀума стратеги яц, шу хӀума яц, нохчийн къам подставлять ма дайта. Бесланна а шайна тӀе ма лийца дуй. ХӀунда аьлча хӀара мел ду къам геноцид деш шайна хьа, уже дан а дина, уже лаьтташ долуша, и Бесланна вайна дуьхьал, как будто и церан йиц а еш, как будто мы отвечаем геноцид, на геноцид отвечать еш. Нохчаша никогда в жизни школу захватить йийр йоцу бераш, захватить йийр йоций, Ӏадаташехь, гӀиллакхашехь доций, прекрасно хууш ма бу нохчий. Тхуна ца оьшу аша и под марки религии аша лелайо хӀумаш дуй, тхуна тӀекхуьйсуш международный террорист, тхуна ца деза, дӀадолу тхан кочара. И гӀазкхи корабль хьаждинчуьнга дӀахьаждо оха шу дуй. Идите за этим кораблём, дац. Тхуна абсолютно аша кегабеш гӀурт, аша кадыровцаш, аша шиммо оцу гӀазкхи проект яц аша чекхйоккхуш йолу. И тхуна ца оьшу, кхетий шу. Тхуна ца еза, тхуна паргӀат даха лаьа. Оцу Кадырово Ӏехади тхо, хӀунда аьлча хӀара тӀом, къаьхьа де, историяхь ца йина йолу къизалла гайти цо, шен родина, шен до конца своих дней дац. Проклятие хир ю цуьнан кхойкхуш массара а дац. Кхойкхур йолуш ю хӀинцехь, цуьнца болчара а кхойкхур ю хӀинцехь жиммал хӀара вопрос хьевзанчул тӀаьхьа а дац, ахча сецначул тӀаьхьа а дуй. Кхин къамел хир ду цуьнца дуьйцуш а нах. Цундела кхуссар ву уллера приближённыйчара а кхуссар бу, шайн цӀока ларъян лууш дац, уже чу ца воьлчахьана бохуш. Короче, хийцалур ду кхара чкъор, дуй, хийцаделлачул тӀаьхьа кхечу агӀор хир дуй. Тхуна нохчашна ца оьшу аша лелайо, хьал бычествой, хӀара тӀемалой, хӀара джихадий, хӀара за Путиной бохуш долу хӀумаш тхуна ца оьшуш дац. Просто идите за кораблём, гӀазкхи дуй. ДӀагӀо аьлча, кочара ца долуш хӀума дац. ХӀара цӀий до конца дӀа мала гӀерташ дуй хӀокху нохчийн къоман. Ну, суна ша нохчи ву бохучуьнга ала лаьа, и Беслан, и Дагестан тӀе ма лийца. И специально дац, хӀара договор, ша ду хӀумаш кхино юридически къаста долалахьа, вайн марш тӀе еттар йолуш хӀумаш ду шуна. Кхетий шу? И хӀинцехь же тӀелоцуш берш, хьагайта, хьагайта оха тӀе а лоцур ала. Вайн двоякость ма лелае. И двоякость оха гучувохур ю шу. Тхуна ца оьшу и, Беслан ца оьшу, тхуна Дагестан ца оьшу, шуна шайна тӀелаца, аша дина ду и. Именно Удугов, ахьа дина ду и, дац. Массара а аша дина ду и, дац. ТӀелаца дуй. Иштта и боху вай, тӀелаца, шаьш кегабеш берг буй, тӀе а лаций, хӀума де дац, мел дерг. Шу гӀазкхашна хьалдевлла, гӀазкхашна аьтту беш нах ду шу. Шу враги чеченского народа, шу даже уггар чӀогӀа шу дин дуьхьал нах ду шу, дац. Кхин хӀума а дацахь, аша и дина а дуьйцу, шу оцу дин дуьхьал хӀума леладеш ду. Нохчи бусалба бу, хир болуш бу, хӀинцалц хилла а бу, аша ара бохуш, чу бохуш, бун чуьра дац, шу кира кӀад дац дуй. Просто нохчи къам самадала, молодёжь, особенно шуьга боху шуна, шаьш Ӏеха ма яйта иштта, на это, религиозной почве. Уьш шайн гӀазкхи проект дӀахьуш бу шуна, дац. ТӀемало законно хилла бу шуна, болуш а бу шуна, дуй, летта а бу шуна цу гӀазкхашца. Именно дац оцу гӀазкхашна дуьхьала тахана леташ берш дац, уггар тахана обвинять беш берш, атеисташ буй, безбожникаш юй бохуш, специально дуьйцуш хӀумаш ду шуна уьш, дац. Дац шуна, ас со возучуьнга ала луур ду, со муха хила ву хаьа шуна, ас эш биттана, ца биттана а хаьа шуна дуй. Ас хӀун ямартло йина а хаьа шуна. Просто соьх тешаш верг а дац, сан гергара наха уггар хьалха оцу хӀуманна тӀера охьадисса дуй, шайн даг чохь цхьаъ далахь а, дӀадолу цу уллера дуй. Цу кадыровча, цу гӀазкхашна, цу исламисташ, радикальный исламисташ уллера дӀадолу. Шайн дин леладе, шайн нохча леладе, повиноваться а ма де цу гӀазкхашна. Баркалла, Дела реза хуьлда. Аслан, вай тӀамах лаьцна, юкъадаьлла вай тӀамах лаьцна эр дара ас. ТӀемах лаьцна долу хӀуманна тӀехь гӀазкхаш агӀор хилийла, Украин агӀор хилийла. Вай кӀентий представитель Украине таг вацахь, царна тӀера дош луш а, цара хьалхаваьлларг а, иштта тӀелоцуш верг, иштта тӀелаьцнарг а, Украине представитель и вацахь оцу махка, царна юьхьар, царна цхьа тешнабехк хир болуш бу. И дӀахаийла лаьа суна вай оцу новкъахь болчу, оцу тӀема тӀехь болчарна, дехьара а, сехьара а бахьаш вац. Оцу представитель, и представитель таханлера дийнахь Закаев ша ву бохуш, тӀелаьцна и вале, Цу тӀемалойшна хаа деза шаьш юха тешнабехке дуьгуш дуй. И Закаев представитель хила цхьаллиг цхьа бакъо яц цунна, оцарна хьалха, вай хьалха. Цо дош дала дезаш ду оцу чу мел ваханчунна. Цо за Украину аьлла, оцу чу ваханчо за Россию аьлла, дехьа чу ваханчо цунна тӀера дош дала дезаш ду, хӀора адам тӀера дош дала дезаш ду цо. Цара кхийдош йолу медалаш, и хӀумаш, и цхьа оцу юкъа догӀуш хӀума дац и. Къоман хьалха дош дала дезаш ду цо, къоман кӀант ший цӀерах цо цӀий Ӏандан тӀем тӀе ваккхар. И нийсо ю, и муьлхха Ӏедал хьо муьлхха законехула агӀор хьаьжчи, иштта дойтуш ду. Нагахь оцу чохь долу бусулба агӀо лаца вай алахь, бусулбаш оцу чохь лелош йолу нийсо йоцуш долу хӀума оцу чохь хилча, окху дуьненахь массо а президент ву, хӀун дин сацор бара те, хӀун дин луьстур дара те, маршо хӀун дин йийр яра те бохуш сагатдеш ву, бохуш бу. ХӀинца буй аьлла вай ойла йича, Бен Салман таханлера дийнахь просто президенташка дӀахаийтича, цара лелош долу хӀума нийса дац шуна, ле дехьара, ле сехьара бохуш ша дац. ХӀара далуш долу хӀума оцу базар юкъахь, оцу тӀем юкъахь лело хьарам ду шуна, АллахӀо магийна дац шуна, Мухьаммад пайхамарега хила вайна деана дац шуна аьлла цо аьлча, цӀаккха аьлла ислам оцу чохь сацар ду, муьлхха агӀор сецца цхьана агӀор соцур ду оцу чохь. И массо а президенташна чӀогӀа доккха гӀо хир ду иштта цхьа бал, иштта цхьа сагатдеш лелаш хилча. Иштта цхьаллиг цхьаъ царна сагатдеш вац шуна, и мясорубка ю шуна. И ша йолу мясорубкаш вайна юьйцуш йолу ислам чухула йолу сказкаш, христианский, политический, бехк ша яц. И цара лелош долу хӀума хьал иштта хӀаллакдеш, хӀаллакдеш нах хӀара дуьненан цхьа йист схьаяккха лелош долу хӀума ду шуна. Нохчий къоман хилла дац шуна хӀара дуьне, хӀара вайн адам девзачхьана, суна Ӏан хетарехь, и цӀий Ӏенадош, и хӀума дӀалелаш ду. Нохчий ког арабаьккхина, ара тӀемах адам цӀий Ӏанадо даьлла долу хӀума хилла дац шуна. Хилла аьлла шайна хетахь хьадийца, ас ладугӀур ду цунна. Нохчи чуьра араваьлла и тӀеман хӀуманна гӀош волахь, цунна тӀера дош луш, давуьйш хилла чохь. Иштта ду шуна. И шайн дац аьлла хетачо соьга ала, со галваьлла хила мега шуна нагахь и цхьаьна иштта ду аьлла и меттиг елахь. Иштта ду шуна, оцу чохь болу вай вежаршка дӀахаийла лаьара суна, тӀаьхьа дацара. ТӀаьхьа дацара, цхьа ког хьалха баьккхича и дӀадоллуш ду и нийса новкъа долу хӀума. Ойла е, оцу ойла еш, оцу хьекъал ойла еш баккха беза и ког. Вай дог датӀаро ког боккхуш, куьг айдеш и леладарх цо хӀума нис ца до. Хьекъалца нисдан деза и хӀума. Хьекъалца нисдалуш доцу, и дуьхьал шайн ницкъ бан, и шайн и андал гайта лууш верг а хьарча а вина, дӀо Закан-Юрт санна, иштта цхьана метта чу дӀакъовла веза, лечить ван веза. Ле, и болх беш нах балахь, цаьрга вайта веза и лечить. Ницкъаца дӀанисдош долу хӀума вайна юкъахь и нийса хӀума дац. Дела реза хуьлда. ХӀинца данный момент йолу Российский импери юй, и дӀаяллалца дӀадевр долуш хӀумаш дац. Дела вай бохург, аша мел лелош дерг, шуьга мел леладойтуш дерг, шадерг гӀазкхаша леладойтуш ду боху. ХӀорш цу хӀуманах ца тешарий, ца кхетарий, и кхеран шайн проблема ю, к сожалению. Делахь кхетар бу Дала мукъалахь, но Российский импери юй, и дӀа ца елчи, русский международный исламский радикализм, терроризм дӀаер яц. И дӀа ца елчи, российский религиозный агентура юй, и дӀаер яц. А и дӀа ца елчи, хӀара Ӏехош, хьерабохуш болу, нах буй, кегий нах, хӀорш а метта богӀур бац. Кхетий шу? Цундела Дала мукъалахь тахана цуьнан завершающий хан ю. Иза дӀаер ю, тӀаккха и дӀаелча. Церан международный терроризм дӀаер ю, агентура дӀаер ю. ТӀаккха хӀорш иштта буьсур бу шаьш, хӀара Ӏехабелларш буй. ШолгӀа, иштта массо а сайташ чохь, иштта цхьа бехкаш дохуш, цхьа хӀумаш ду лелош, именно с юга олу цара а хӀинца. Хьо динах кхаьрдаш вуй там, бедуинаш, бабуинаш, маймалш, цхьа унахь динарш бохуш. Иштта и хӀумаш дуьйцу аша бохуш. Кхаьрдаш ду шу бусулба динах бохуш. Аша лелош дерг бусулба дин дац. Аша лелош дерг бусулба дин дац. Аша лелош долу хӀумаш наха придумать дина долу хӀумаш ду. Шуьга и дӀагӀаьттича, шу цуьнан бух бац, я шуна хьан дийца а ца хаьа. Шу дукханге хатта ма гӀаьттина, шуна хаа а ца хаьа хьан дийца. Шу конечный остановка Бухари книги тӀехь соцуш ю, аша дуьйцуш долу хӀумаш дуй церан, кхидӀа уже я а яц. Бух бац цуьнан. ШолгӀа, уьш ма дийца там, иштта и хӀумаш гӀо дуьйций там, кхаьрдий бохуш, и хӀумаш. Оха уьш дуьйцуш дацара. Оха уьш ца дуьйцура. Аша повод елла тхуна и дийца. Аша шаьш елла повод ю иза. Аша тхуна дермократаший, атеисташий, безбожникаший, дена а, нанна а детташий, аша, кхетий шу, аша шаьш повод елла тхуна и цӀераш шайна тахка, шуна йогӀуш йолу цӀераш ю шуна техкарш. Оха хьалха радикалаш олура шух, и переплюнуть йина аша. Цундела, если оха и иштта цӀераш шайна яха ца лаьий, оха шаьш вообще багара даха ца лаьий шуна, вообще шаьш хьеха дан цхьа а хӀума доцуш, шу оха шаьш дицдан лаьий шуна? Сан дегӀар ду-кх шуьга. И шаьш юьйцуш йолу исламский пачхьалкхий, шариатский пачхьалкхий юй, и йийцахьара аша массо а меттехь, шайн сайташ чохь, журналисташна а, массарна а, Ичкери бохуш долу дошший, оцу Ичкери байракхий юй, и ши хӀума Ӏад а дитий, багах ца доккхуш, цхьанна а и байракх а ца гойтуш, цхьанна а шайн бусулба байракх а лелае массо а меттехь, дӀа а гайта, шайн бусулба пачхьалкх а йийца, нохчийн къоман цӀарах бохуш къамел а ма де. Оха шу багах дахахь, тӀаккха шайна соьх луург ала мегар ду-кх шуна. Ну, тхан цӀарах дуй, аша буьйцуш болу гӀурт буй массо а меттехь а, хӀара ша долу дуьне къахка а дина болу. И шуьга бийца а буьйцича, оха молчать дийр ду моьтту шу, делахь шу чӀогӀа галдевлла шуна. ЧӀогӀа галдевлла шу. Дуьйцур ду шуна. Кхин а чӀогӀа дуьйцур ду шуна. Шадерг ма-дарра дуьйцур ду-кх. Ма-дарра. ДӀадовзуьйтур ду-кх оха. Хьуьлла Тузикас дагадогӀу шуна цхьа шен эфирехь: «Нас нету, нас нету. Есть мы, есть и вы, лицемеры», бахара цо. ДагадогӀу шуна цо и дош аьлла? И боху вай: «Нас нету». Аша шайн бусалба пачхьалкх юьйцуш, шайн бусалба, шаьш бусалба ду а бохуша, шайн бусалба пачхьалкх юьйцуш, шайн бусалба, шайн байракх а лелош, иштта шайн цӀарах, иштта къамел де массо а меттехь а, тхо ма хьехаде, тхо нохчий ду а бохуш. Нохчий, бусалбий цхьаьний хуьлуш дац. Нохчи хуьлуш ву. И всё. Хьан бусалбаллий, хьан христианствой, хьан буддизмаций цхьаьний бала бац. Шу доцург хӀокху дуьнен чохь и хьалха а детташ, байракх цунах лелаш цхьа а къам дац. Шу доцург. Ай шуьга леладойтуш берш гӀазкхий бу. ГӀазкхаша леладойтуш ду шуьга и. И гӀазкхий вай коча бахкалц хилла доцуш долу хӀума ду хӀара тахана, хӀара тӀехӀоьттина. Кхетий шу? И шуна хаа хуур шу, кхеташ верг кхетар ву шу, ца кхеташ верг иштта шайн оцу кхетамца иштта дуьненара дӀагӀур ву шу, дац цо. Ну, тхо оха шуьга дуьйцуш дерг дерг ду, хӀара ша долу къамел хӀокху интернет чохь дуьсур долуш ду столетиями. Тахана шу ца кхетахь, кхана шу тӀаьхье кхетар ю хӀокху хӀуманах. Хьан хӀун дийцина а, хьан хӀун лелийна а, ца лелийна а. Цундела оха шаьш дийца ца лаахь, тхо дӀасовца лаахь, пожалуйста, шайн цӀарах дейша къамел. Тхо бусулба нах ду, тхан къам дац, тхан хӀума яц, мы мусульмане, мы всё делаем ради Аллаха, мы воюем ради Аллаха, мы ради исламского государства, за установление шариата воюем, боремся. Вот наш флаг, вот наш конституция, закон Аллаха бохуш, иштта къамел деш шаьш миччахь делахь, шу бусулба нах ма ду, Дела ма ву шу лардеш верг шуна. ХӀуъа шуна хуьлуш дерг, хуьлуьйтуш дерг, ша дерг Дала хуьлуьйтуш ма ду шу къамелаца. Шу къамел ду аса шуьга дӀадеш дерг. Ну, Ичкери пачхьалкхий бусулба ярий, шариатский ярий, жовхӀар шариат хӀотто гӀерташ варий бохуш, и гарзаниш ца уьхуш. Нахана и гарзаниш ца уьху. ХӀокху дуьненан, хӀокху Европехь, Западехь йолу спецслужбаш хууш ма ду шадерг, хӀора дийнахь кху чохь массанхьа ла а доьгӀуш, иштта а хуьлуш. Ӏаш ма бу уьш, шу дӀааьлча дезаш дац оцу хӀуманах, дац. Кхана-м лерг тӀера луьйчу хӀокхеран хьалахь вар ду шу цара, дац. ХӀинца оцу боьха пачхьалкхаца дерг къаьстина ма-деллехь, шу хӀоранна неӀаре а доьдуш, оцу хьедало лерг тӀера хьалуьйцур ду шу шадерш, дац. Аша шайна юкъахь аша до къамелаший, аша тхуна гергахь етташ йолу шу планаший, аша мел дуьйцург, лелорг шадерг хууш ду шуна. Тхуна а хаьа шуна, хӀокхеран спецслужбашна а хууш ду шуна. Шуьга хьалха а эллера, но шу кхета гӀерташ дац. Юха шайн дуьйцуш товш дацахь, цӀогунна тӀе ког ма баьккхинехь, юха цӀийза ваха хуьйшуш шу дац. Бехк боцуш, бусулба стаг хьа а лаьцна, депортировать ван хьийзош ву бохуш. Кхетий шу? Бехк боцуш, хьа а лоций, хьийза ца во кхузахь. Хьуьлла цӀахь вай хьийзадо, вай нохчий долу дела, вай маьрша дагӀа лууш къам долу дела хьийзош ду вай цӀахь. Кхузахь ма, кху Европехь, Западехь ма дац вай бехк боцуш хьийзош. Вай ваьш гӀуллакх доцурш дукха дуьйцу, дукха леладо, шаьш тӀе а эцна, шадолу хӀума а дина шайна ваха ховшийна болчу къаьмнаш неблагодарный нах ма ду шу, вообще неблагодарный нах ду шу, дац? Шу суна Ӏайетарехь. Аша буьйцуш болу бусулба вежарий буй, хӀокху дуьнен чохь болу. Цара давно поголовно хьалалахьина шадерш цхьана дийнахь мийра тоьхна аралаьцна хир ма дара вай. Шуна хаа а хаьа и массарна а. ХӀунда аьлча тахана цхьанна пачхьалкхо тӀеоьцуш ма дац вай, бусулба ю бохуш йолу. Я цӀа эцна дац. Эццахь цхьа Турци ю, бусулба нах болуш. Хотя НАТО юкъахь ю, и шадолу кху Европехь чул а боьха разврат ю цигахь, шайга ю цигахь. Цара тӀеоьцу, но ца оьцу кхара санна цхьа а хӀума деш. Живи как хочешь бохуш оьцу, кхидӀа йолу бусулба пачхьалкхаш юьйцур яц. Это внутреннее дело России бохуш, хьийна йолу. Тахана а гӀазкхашца гергарлонаш лело. Аша хӀун бусулба нах хий, аша хӀун дуьйцу, тӀаьхьа кхуьуш мукъана валар, шу я специально лелаш ду те шу нах хӀокху хӀара къам цӀа чу са а деана, къам хила, пачхьалкх хила, дӀа ма гӀара бохуш лелаш ду те шу нах? Шу цхьа а логика, цхьа а хӀума гуш дац те шу нахана? Шу ма тамашийна нах ду, да шу тхоьга хӀун бехк, тхоьгара хӀун бехк баккха, тхуна хӀун ала гӀерташ ду, кхеташ вац со шу нах. Мичахь бу и бусулба нах, мичахь ду Делан лай, мичахь бу хӀокху 400 шарахь вайн тӀаьхьара Ӏазап латтош, мичахь бара и нах? Ткъа шу юьйцу кхеташ вац со дона. Шу хӀун нах ду кхеташ вац со дона. Оцу коьрта чохь цхьа а хьекъал, цхьа а хӀума яа юй те шу нехан? Ткъа шу Делан законаш, хӀун шариаташ туьйцу аша дийца? Мурад, цхьа случай юьйцу кӀерас, ровно цхьа минотан. 2003 ду я четвёртый год дона, иштта хьавена цӀера, иштта хьайн тӀе накъост веча, бухера кехаташ долуш, шен цӀар тӀе телефон эцна цо цунна. И, ну, эцна иза хьол обычно дӀавахийта-кх цхьанхьа кхечу гӀала. Где-то 700 километров дӀавахийтина иза а волуш, и цхьана Ӏуьйранна хьан чу лелха-кх кхунна Ӏедал дац цунца, кхуза европейский Ӏедал. ХӀун ду, мила ду, хӀун, окхунна ма ца хаьа хӀу, цхьа а шен хаза балхахь волуш, лелаш волу саг ву хӀара. И вукху хьавеначу хьол Панкийский ущелье чу цхьана волчуьнца связи ваьлла аьлла. Кхетий, хӀунда ваьллий, хӀун дуй? ТӀаьхьа кхийча, тӀаьхьа хайна-кх цунна иза. Цундела спецслужба чӀогӀа ла а догӀу, массо а под контролем ву шуна. Шу аш хӀуъу ютубехь, хӀуъу телеграмехь, кху тӀехь ладугӀуш бу шуна, аш дуьйцуш дерг дӀаяздеш ду шуна. Юккъано цхьа хан ма яьлли, хьан чу иккхича, ша дийцинарг дага а ца догӀу. Иштта кхузахь хӀуманаш лечкъош берш, и армянаш, и грузинаш, и 2 миллиона ву бахара под Чечену сдаться дина. 2004 году дона иза. 2 миллиона. Цара уличи цӀахь вайна оьшуш дерг хӀун дара, оцу хенахь доказать дан дезаш дерг, хьо нохчо ву аьлча, вай гӀалара уличи, хьо Ӏаш волу меттигаш дӀайийца езаш яра. И хӀунда аьлча, хӀунда хетта, хӀун ду аьлча, иштта кхечу агӀор ецара-кх церан возможность юй, хьалха хӀунда им ецара-кх связь юй с этим. Цундела тахана ю массо а спецслужба вовшах болх беш ю, гуш ду, хезаш ду, ахьа ма бохура, кхана лам раз аьлла хьа а лаьцна, выдворять волавелча, эцциге дӀабийла лайош, Ӏу, ас хӀума а ма ца динера, яра ма ца динера. Кхузахь бераш дӀадаьхна а ду, бераш дӀадаьхна семьяш а ю. Именно иштта оцунчул хьол школе ца дахийтчий, хӀунехь динарг цига спорте ца яхийтчий, юха цул тӀаьхьа делкъана йоӀам яа цига дӀадоплачивать деш цхьа копейкаш ю цигахь. Цара хьалуш а ма дуй оцу беран. Кхетий, оцу беран хьалуш ду цара хьуна под расчётом мел дерг. ТӀаккха бер делкъана хьан чу далада, чу а далада, юха цигахь делкъана йоӀам ца яътича, вукхара хатта ма хаттий шайн проверка еш, хӀун йиира ахь чу вахача аьлла. Вукхо эццахь а чай а мелира, бепиг а диира, хӀаъ, чай а мелира, бепиг а диира. Царна шайн полностью расписать йина ю рацион. Йогурт елахь, кхега елахь. И раз аьлла, цхьа один прекрасный день хьан чу а богӀий, холодильник хьа а елли, гӀуй даш бу. Йош цӀахь цӀенош даш бу, кхеран берашна хьалуш йолу вовшах, копейкаш вовшах а хоьттуш, цӀахь цӀенош даш бу, а бер голодно ходит. ХӀуманаш кхана приемлемо ма дац и, кхетий? Цундела оцу дуккха а случаеш. ТӀаккха кхана хӀинца хьабаьхкинчарна, естественно, хӀума а хаа ца хову дела, цунна тӀе сразу цу тӀе клюнуть дан цара. Бухе Ӏаш болу вереш бац, пропагандисташ. Цара Ӏа тӀе а дийций, иштта Делан цӀе а йохуш, даккхий къамелаш деш, шайна а кхин ховш хӀума а дац, ахьа ма боххура. И дутту да, тӀаккха цул тӀаьхьа выдворять долуш вуй, яра дуй, дӀакхайкхича, Ӏарбочу кхайкхича, Ӏарбош бу кхузахь Ӏанал а бахана. Царна тӀе хӀоьттина ваха а латваха везаш ву нохчий, кхетий? Массо а метте дуй, милла а, хӀан, аса доттагӀа ма вара, яра ма вара. Ӏарбош шаьш бац тӀехӀуьттуш, нохчий хилла цига а дӀабахана, мел дерг деш, дӀавахча обязательно урс тоьхнарг, тапча тоьхнарг, герз тоьхнарг нохчий хуьлуш ву. Цец ма билла, цец ца бевлча, беркат бакъ ма бац оьш. Больные люди, тӀам тӀера хьабаьхкина бу-кх оьш бохуш, иштта шайн оцу хӀуманна а даже таить деш шайн чохь Ӏаш бу, Ну, я обычно, оцаьрца ас гӀаскхаш долу хӀума дӀадаьлча, ахьа ма бохура, валлахӀи, олуш хьа чу, хьа а оьху цара. Иштта табелами хьа а лехош, дӀабуьгу болуш нах боху дуккха. Это. Дела, ду хала хӀума ду яра. Ал, Будер, уза маситтани со волун ице. Мурад, ала вицвел, шу ца хаддош, Ӏарфо аша дуьйцуш ладугӀуш, тойзан суна къинтӀера валлахь, вистхила лууш ахь тойзан юкъаваьлла аьллера ас хьалха. ДӀавала, хӀун дан дуьйцу, йомашан юкъахь къинтӀера со. Ван вала веш хӀума дац. Ца ма гатте, хӀума дац. Со воккхача даим вистхуьлуш ма еша, ца еша, галдаьлла хӀума дац. Мурад, вистхила вуьйш цхьаъ, вист, Мурад. Оцу ала гӀерташ ма вара. Сам окху аьллачун тӀетоха гӀерташ вара. Кхузахь дукха ма ю и случайш дона, и йоккхара кегабан кӀур буй, Ӏуьйра вовшах бетталуш, кхара шайна юкъахь лелош долу хӀуманаш чу а лелхаш, чу гранаташ кхуьйсуш дона, Ӏункар бертал а бетташ, дӀа а буьгуш. Случайш дукха ма ю кхузахь, хилла а, хуьлуш а. Кхарна просто и шаьш шайна ца оьшуш долу хӀумаш дуй, цхьа а дона, пайда бер боцуш долу хӀумаш дуй. Уьш Ӏаддита баха, кхин хӀума ца баха. Уьш лелош долу хӀуманаш вайна хилла зулам доцург, пайда болуш цхьа а хӀума дац. Цхьанна дега а хӀокху дуьнен чохь дан ца делла долу хӀума. Шу кхаа-веа эзар стаге никега да далур дац, я дан делла дац. Ӏа тӀае. И цӀа келлас элира иштта цхьа Ӏарбон тӀехӀоттавеш ву цхьа обязательно нохчи аьлла. Акелла вац и ма де, и галдаьлларг, цунна тидам балара суна. И ас уже цхьа 10 шо хан ю ас цунна тидам бина. Нохчи, акелла нохчи вац цунна Ӏарбочунна тӀехӀоттавеш. Ага тӀедиллина а дац. А вот бусулба стаг вуй, и ву Ӏарбон тӀе а хӀоттина цунна гӀара дезаш верг. Цундела хӀора нохчичо шена и юкъахь цхьа сиз дан деза. Со нохчи ву, хӀе бусулба ву. Аса хӀунда боху аьлча, ислам чохь ма ду. Ислам ни национальность не признаёт. Ислам никакой патриотизм не признаёт, ван и хадис, ван массарна хезаш хӀумаш ду. Цундела вай хӀара нохчи буй, бусулба нохчи. Шаьш шайн цхьа шалхонаш ца лела, ле шаьш бусулба ду, ле нохчи ду, иза юкъахь шайн цхьа сиз хӀоттийна, шайн цхьа некъ дӀакхехьа беза цара. А то муха на двух стульях одновременно усидеть ца дан гӀерташ, уже 30 шо ду, цкъа бусулба хуьлу, юха нохчи хуьлу, шен удобный дерг а, хӀара вай нохчийн къам дӀакхоьхьуш, схьакхоьхьуш, иза бусулба дин чуьра дӀакхоьхьуш, схьакхоьхьуш, шайн цхьа игра дина Ӏаш бу нах. Цунах хӀун хир дац чеченцы, мусульмане. Вам нужно определиться, вы сегодня чеченцы или мусульмане. Нагахь санна вай цӀахь хилла долу тӀемаш Делан дуьхьа, шарӀ дӀахӀотто дуьхьа бина бу боху аша. Ва хӀара дуьне доккха ма ду, хӀокху дуьнен тӀехь больше 1,5 миллиарда мусульманаш бу. Мел деккхий шайн латтанаш а долуш, яккхий пачхьалкхаш йолуш Ӏаш нах бу уьш. ДӀа а вай царна гӀо дайша, цигахь хӀоттайша, и шариӀат а хӀоттий, и мусульманский государство а хӀоттий. Хьан вай цхьа клочок земли, хӀинца миллион сов даьлла дац вай, дакъазбан цхьа жима къам ца хьийзадеш. Тхуна и дӀа а ца хӀоттеш. Тхуна тхайн национальный хӀума дезар, тхуна тхан дайша лелийна хӀумаш дезар, тхуна тхайн культура деза, тхуна тхан Ӏедал деза, тхуна тхайнаг дезар. Хьо и бусулба дин лелочохь шен чохь леладо, хьо иза с государством царна и ма ца Ӏуьтто и. Цундела шен политический ислам шайна леладеш, Мураца хьалха ма-аллара, и тхан ичкерийн символика а дитта, флаг а дитта, герб а дитта, шайна лаахь шайн Ӏаьржаниг хьалатоха. Кхин хӀумма а дацахь, и шайн чохь и Ӏаьржа флаг хьалатоха майралла йолуш нах дац шу кхин хӀумма а ца дийцча аьлла. И аьлча шуна хала а хета. А долчу дерг ма дай, цхьа да ма ца ваьхьа шу. Шайн YouTube ролик чохь шайн цхьаъ дуьйцуш интервью луш шайн Ӏаьржа байракх дӀатоха нах ма дац шу. Кхин хӀумма а дацахь. Нах йоцу нах. Тозан хьо суна нийса ца кхийтира, ас Ӏарбошна тӀехӀоьттина вахана бара ас, кхетий хьо, вай боьлла-кх нохчий, Ӏарбошна тӀе а хӀоттий. Шайн Ӏарбо кӀезиг болуш санна, церан хӀун вай нохчий, хӀун гӀуллакх ду кхузахь? Любой гӀалахь бу уьш тысячами. Вай 7000 воццушехьа, царна тӀе а хӀоттий, кхечу цхьаннех лата боьлхий, цигахь юха объявлять беш берш вай нохчий хилла-кх, а бара ас. Дера ца бахий ас-м. Ахь бохучунах кхеттера со. Окей, ахь бохучунах со нийса ма кхетта ас, хӀума цхьа оттаьрса ца бо. Ас бохург ма, кхин ма Ӏен ма дарий, ша нохчи ву бохуш, но вуй, окей, ша нохчи ву бохуш, ца воьду. Суна цкъа а ца хетта, и олуш хила, я уважаю все народы на этой земле, ша нийса кхеталуш. Но хьалбо суна цкъа а нах хетта хӀумаш яц. Цалара пайда боцуш, цалара суна гина къам дац хӀокху дуьненахь. ХӀара керста къам баьӀуза, боьршал, гӀиллакх долуш къаьмнаш ду ош, цаьрга тидам бичи цу дан. Ас хийла бина тидам бу. Дика дийцича, цхьа ша вегам ала мегар дац вай къам аьлла, хӀунда аьлча хӀора къоме къа бу ледара, дика, боьха, цӀена. Но дела ас даим олуш ду иза, вала дац вай цкъа кху Европехь, делахь, вайна тӀехь къизалла лелош бу-кх даим вайца, дов ду кхокхеран аьлла, оцу тӀе тайна гӀазкхашца цхьа а дов хӀума долуш, хӀумма а нислуш дац вай кхузахь. Цкъа а Ӏарбошций, афганчций, сирийчций, африканчций, кхечу къаьмнашца ду-кх вай кхузахь ша долу дов, разборка шайга дац. Ва мостагӀа волу гӀазкхичуьнца хуьлуш дац-кх вай цхьа а хӀума. И де а ца боху ас, цхьанга я призывать веш вац, вообще боху ас, дерг ду-кх и. Хезний шуна цкъа кхузахь гӀазкхашца нохчий дов даьлла, тоьхна, Ӏоьттина, вийна олуш цхьа а хӀума? Суна-м ца хезна. ХӀинца цхьа пхи гӀазкхичуьнца цхьаьна латарет шу яхсо цишшинза. Меттачу соцу вац. ЦӀийш хьайнаш ду, ле гӀазкхичеран ду? Сайнаш ду. Мо яздинера-кх, вай чат чу кхоьссина YouTube чохь. Бу комментарийш шен суна тӀекхуьуш хилар варий. И къамелаш дина, кхузахь Францехь боху цо цхьанхьа. Шина нохчичо, шина гӀазкхичунна йиттина хьуна бохуш, волуш ву-кх дона. ГӀазкхичох лата ваьхьар вац нохчи аренца, хӀунда аьлча интервал бохуьйтур ду цуьнга камера тӀе а ваьржина. Интервал, Великая Россия бохуш. Интервал бохуьйтур ду. И вайн хаа, и вайн гина хӀумаш ду. Цундела нохчий тахана вежарий кхийрина Ӏаш бу. Кхерабелла Ӏаш бу, и вай тӀелаца а деза. Дерг ду иза, харц дерг вай дуьйцур дац. ТӀаккха ша кхерина хилча, тӀаккха ша тӀе а эцна, ша лелош волчу пачхьалкхехь кхера а кхоьруш, кхидӀа долу къаьмнашца иштта ларлуш, ӀадӀийча дика дара-кх тӀаккха нохчий ша мичахь ву а хууш. Цундела ма бу, бохучунна хьо нийса вуй хууш, хьуна тӀе а тайна, къера а хилла, къурд а аьлла, Ӏад Ӏаш ву кхузахь, со а, кхин верг а, уьш бац, Барахматуллаевцаш бац, Ӏарлуш, гӀазкхаш чу кхуьуш ма бу уьш, лаьррина. Вайн цӀераш хуьлуш дуй, Дижон, Мижон, Шмижон, шайга дац и мажиг дуй, агент ара а йолу, кхайкхамаш а беш. Кхечу Ӏенаш гулъелла кхузахь, мича ю ца луш, гӀазкхашна безарг а беш дуй, гулла а беш, хӀара Европа мел ю, Германера, Австрера, Данера, дуй, мича ю, Испанера, Португалера тӀехь хьа а гулбеш. Чу а кхуьуш дац, нохчи, нохчи, Дижон, Смижон, вуй цара, Германиян, курдаш царна, цаш мурдаш царна, цара ца лелаш хӀума дац, кхечу Ӏенаш, ша дӀа-шаьш цаьрга мажиг дийна, делса ноккхал. Ша, вуй ю цо цӀераш Абу Мухьаммади, Абу Мухьаммади, Абдулбулаки, Варбулаки, Карабулаки, уьш йоцу вуй уьш. Аяккха Делла. ТӀехь ца хеташ шайна оккхуза. Сан никки кхаьчча хӀора ду шу. Вай дийцаре хьаьжча вай цхьа миллиард хила везаш ву нохчий. Мощный, дерзкий хуьлу, дац, гӀарт, латалет, кхиъна царна, дав-дав, дуй, баниш дӀатухуш, сатухуш, квартош дечу, цӀийш вижен дац. Чемал ду, сайн цӀий эцна чу а вен кхучун, гӀо, а телеграм чу а вен, Ӏаш ву. Ши цхьа а ма эр дара сан. ХӀара латарший, матарший, кхо-дигаш дика хир дара шен чохь деш хилча. ХӀун яра, вай къам ма шаьш кӀел ма кхиссийта, шайн де хууш, кхуза хӀара дуьне мел ду ара а ду, даьржина доьлуш ма ду, Мурад со кхучахь кест-кеста олий. КъуртӀ аьлла, шу вай хьийзош ду аьлла, вай синош дадина ду аьлла, вай догӀмаш дадина ду аьлла, хьадаьхкина вай хилча, шайн меттиг ларъеш, шайн де хууш, хӀокху пачхьалкхашна, хӀокху къаьмнашна хаза, эда, мерза муьтӀахь долуш, шайн нохчалла лардеш, бусалба дуй, иза дуй, Ӏарбой вуй ца бохуш, шайн нохчалла лардеш, хӀокху пачхьалкхашна муьтӀахь долуш, шайн гӀуллакх де, Ӏа, даха, хорта, ма леладе хӀумаш. Шу дерза, Ӏовдал ма хила. Вайна тахана дечу дийнахь тӀехӀотта пачхьалкх а яц, вайна тӀехь Ӏедал дац, я аренца дац вайна тӀехь Ӏедал, нохчий ду бохуш дерг, я цӀахь вайна тӀехь Ӏедал дац, вайн гӀо-накъосталла ду. Цундела вай чӀогӀа таханлерчу дийнахь де чӀогӀа кӀел дисина ду шуна, вай де долуш къам дац шуна, вай чӀогӀа ватаьӀна лаьтташ ду шуна, нохчи ву ала эхь долуш, оцу кепара хьал тӀедаьккха вай. Таханлерчу дийнахь и Хайдуллах, хӀара вуй, и цигахь лелхийтина йолу Америке вуй, цхьа ши хача эр ю цигахь, Суьйрашехь хьайолу. ХӀун яра церан иш, муьлш бу иш, цхьа цӀе ю, хӀун яра, уьш бу-кх, Царнаевар бу уьш. Царнаев. ХӀа, уьш и, хӀара Хайдуллахи, цунна да и ваха ван хача эла, хьуна хазахь дӀабахана хьоьга ма дара, хьо хача эла ю хьуна, хьо цунна да елла хьа. ХӀунда аьлча хьайн кӀант хьа а лаьцна, хьайна хӀун ду ца хууш волу, цу стагиг дӀа а велла, къа ду-кх оцу кӀентан иштта да волу. Шен кӀантана цхьанний агӀор хьекъал ца луш, и хӀун ду ца хууш, ваъ кхоьссина, кӀел а кхоьссина, вахийна, машалла, цуьнан да неӀ бина, хӀун ду, ялсамани хир. Хьо стаг хӀума а яц хьуна. Хьо ма-дарра де, нохчи иштта бац хьуна, нохчи шен доьзал дай болуш, шен доьзална тӀаьхьа а гӀоьттина, шен доьзал бахьана, шен синош дӀа а луш лелаш бу хьуна дайша. Иштта хила догӀу вай. Хила догӀу, хир догӀу, хила а догӀу, хир долуш догӀу. Шен кӀант хьанна вуьйцу ца хууш, вахийна, цуьнан куъ а дайта, дац ара а кхоьссина, юха вада а вета. Шен са дадина, хьо стаг хӀума а ялара, хьайн са дан а дина, хьо лелар яцара дуьне мел ду лелаш. Дерг дӀабоху ас, хӀума эхь дац, хьо юьхь доьлху хилча а. Хьайн сий дайина ца Ӏаш, хӀокху нохчийн къоман сий дайтина. Иштта оцу Царнаевар дайтина, шу нах яц, шу хӀумаш яц, шу нохчий ю аьлла, цӀе а ма яккха, шаьш бусалба ю бохуш, шу лелаш елахь. Тхо бусалба ду, тхо Ӏарбой ду аьлла, туркаш ду аьлла, дӀагӀой, дӀадита, къам дита-дита, дӀагӀо. ЦӀенош а бу иштта шу подстрекать деш. Оцу гӀазкхаша деза-дезарг деш. Ара дӀавахча тӀаьхьа а оьхуш, мичча вахча тӀаьхьа а оьхуш, и хӀумаш леладеш. Я оцу цӀерачаьрца а бала бац хӀокху арабевллачу нехан, шайн синош, шайн догӀмаш, шайн дан хӀума доцуш арабовла. Оцу гӀазкхаша оцу махкахь бита а ца битина, чохь Ӏаш а чулелхаш, арабохуш, бӀаьвчаш, тӀепаза бойуш, хӀара арадаьлла долу хӀара декъаза къам Ӏад а дитий, оцу гӀазкхаша дезарг а ца лелош, царна дезачу кепара тхуна тӀе цӀераш а ца хуьйшуш, тхо бехк ца деш, тхуна юкъера дӀа а довлий, дӀагӀойша, дӀагӀойша оцу Ӏарбийн махкашка дӀагӀо, туркаш болчу дӀагӀо, шайн луъучу дӀагӀо, шайн дайн докъе дӀагӀо, шайн ла Афганистане гӀо, тхо дита, тхо дита, тхо дахийта. Тхо иштта ца дита аш, оцу гӀазкхаша хьалхара леш тхо дойту аш, оцу гӀазкхаша деза-дезарг деш, кхуш лелаш шу хача элна, шаьш ма яр йолу и мажош. Шу нах хӀума ялар, аш хӀумаш лелор дацара. Къа ду-кх вай нохчийн къоман иштта нах вайн юкъахь болуш. Декъаза къам хилла-кх вай. Шайн син декъаза къам ду-кх вай. Дала массо а агӀор кӀелхьардохийла балех, Ӏазапех вай нохчийн къам. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀокху чу лелхаш цхьа аурусий, маурусий, чечен, халифат, малифат. Шу хӀумаш ялар, аш хӀумаш юьйцур яцара тӀаккха. Хаза аз дадой, нохчийн саг. Вай цӀа маьрша даьккхина, вай шарӀ дӀахӀоттор ма ду, Дела мукъалахь бохуш, Дела йолу хача эр яц и нохчи. Хьайн вари ден неӀалт хуьлийла хьуна. Хьо шарӀ дӀахӀотто гӀерташ, хьо мел велла. Хьо хӀума ян гӀерташ вац, хьо хача яла гӀазкхаша йохка лелаш ю. Хьо санна йолу хӀумаш бахьанехь. 3000, 8000 нохчийн кӀант вейтина иш хӀокху аренца волу. Деши санна цӀена хьалакхуьуш долу вай кегий. Кел бевллаш долу и чкъор дуй, иш хӀаллакдайтина. ЦӀерани дӀа а оьхуьйтуш, царна гӀазкхий кехаш долуш, кеманаш тӀе ховшуш, шен зударшца, шен доьзалшца, иш через Турцию, оцу Турцица, оцу гӀазкхаша бертахь, и вай. ЦӀера кегий нах хӀаллакбайта иш, лаьмнашкахь лелаш йолу и, шаьш хӀун леладо ца хууш лелла болу и мажошийн и кегий нах буй, кел а кхийсина, йойде хьуна, Закаев вара, Яндарбиев вара, Удугов вара, уьш тӀаьхьа а хӀаллакбайтина иш. Массо а агӀор вайн нохчийн къоман тӀе цӀераш туьйхира. Царна вара хача элнаш яха а яхийтина, эккхийтина, хӀун ю цигахь цаьрша? Цхьа ши-кхо ей хьакъ яц уьш болчу йоьхкина, шаьш нах хиларе. И дийр а дацара цара, цӀанца шаьш тӀелаьцна йолу пачхьалкх, и санна йолу кӀело ю. И санна нохчий цӀанца ца хила шуна кӀело еш. Нохчий эшаршкахь, байташкахь дуьйцуш ду хьуна. Хьан верза, хьан букъ юккъе топ вугӀар яц, иза юьхь-дуьхьал дӀагӀотта бохуш. Оцу кепара ирлишкахь, байташкахь, массо а агӀор, нохчийн къоман сийла а долуш, яхь йолуш хилла, чӀир йоькъуш нахана юьхь-дуьхьал дӀагӀотта ларвой, аренца лаьмнашкахь, акха вай лелаш йолу ларш долу. ДӀа а гӀуттий, лара а вой, дуьхьал а волий, со хьан чӀирхо ву хьуна, со хӀарниг ву хьуна, хьо и вуй, ву, чӀир хьаэца веана хьо со, олий, оцу кепара лелла вай нохчийн къам, яхь йолуш къам ду вай, доьналла долуш къам ду вай, сий долуш къам ду вай, майра ду вай къам, шу дац шу, тхо, шу, окху чохь лелаш ю кхин хаченаш. Тхо шух дац, шу тхох дац бохуш. Шу дац тхох. Шу нах яц, шу хӀума яц, шу дӀайолу тхуна юккъера, боьха хӀума шаьш ма ярри. Шу гӀазкхаша йохкаелла церан хачи эламаш ю шу. ГӀазкхичеран хачи эламаш ю шу. ХӀетта шу? Боьха хӀума шаьш ма ярри. И дӀа ца аьлча шу Ӏам ца Ӏа шайга? Мухха аьлла, и дӀа ца аьлча ца волу. Тхан нохчийн къам дита, тхо а дита, тхуна тӀаьхьа дӀадовла, тхуна тӀаьхьа ма яха. Кху юкъе ма лелха, шаьш лелаш лаха, шайн дӀадуьйцуш долу хӀума дуй, шайн дуьхьал гӀотту хӀума делахь, хьан ала дацахь, кхузахь и къамелаш ца еш, дӀайовла кхузахь. Вай кӀел а даьккхина, вай къам, вай шариӀат дӀахӀоттор ма ду бохуш, хӀокху чу цхьа аз тӀадина. Хьо аз царна вовза ма вайза, хӀокху чу лелаш хьал, ден дечу, нан дечу, боьха ечу. Нохчашца цӀанца, нанца дитина хьуна, я денца дитина хьуна. Нохчаша юьхь-дуьхьал шен дов кхочуш дӀаоша бу. ЦӀанца даг ца догӀу нохчочун нана хьагӀ, да хьагӀ. И уггар пайда боцу осал, уггар дес хӀума ду иза. Шен довхочун царна шен даг дӀакъасто деза. Деш, мах мел беза бу нохчаш юкъахь. Вай гӀиллакхехь. Вай нохчий гӀиллакхехь дош, ахча ца лелаш хенахь, дош лелаш, оцу кепара кийчдеш долуш ма ду вай къам. Тур тоьхна санна, деш царна хадийна ду вай шина юкъахь долу хӀума хуьлу. Барт хила вай аьлча. И чекхдолуш ду шуна. Хетий шу? Шу дац, шу цхьа а нохчалла айина лелаш дац шу. Шу я бусалба яц, шу хӀума яц, шу боьха хӀумаш ю. Дала мукъалахь, оцу Дала мукъалахь, цу тӀехь шеко йоцуш, тхо шух цӀанлур ду, шу тхуна юкъе дӀадевр ду, оцу гӀазкхичеран букъ кагбеш бу, кагбийр болуш бу, оцу гӀазкхичеран букъ ма кагбина, шу шайша йойла дӀаяхана, мича яхана ца хууш, тӀапаза хи чу кхоьссина тӀулг санна йовлуш хӀума шу шу. Хьо арус елахь, хьо марус елахь, хьо шу лелаш ю. Шмарус, бамба, шмамба, цӀера, кхузара, шу шаьл хача элуй, шу иштта мох баьлла санна дӀайовлуш йолуш хӀума шу шу, хетий шу? Таханлерчу дийнахь оцу гӀазкхаша ахчанаш луш, кӀелонаш йоьдуш, шуна тӀедаьккхина къамел дац. Амма бакъду нохчийн къам дижина, Ӏуьллуш, цхьа дицделла Ӏаш дац шуна. Шен де ца хилийтара, борз ю, цхьа лазийна борз. Цхьана тоьла чу а йолий, шен тӀера чевнаш дӀаерзал, собар дой, са а тухий, мацалла елахь, мухха елахь, мацалла лой, аравелла шен дег дӀадо, иштта нохчийн къам ду шуна. Цундела вай кицнаш эрна дац шуна. Тхан байкхана тӀе ма кхийда. Тхан борз Ӏадийта, бӀаьрг дӀабаккха безий, сурт дила мегаш дац, сурт Ӏамийла дегаш дац. Жамбот, хьо юн Сулим, борз хьаеана, бӀаьргаш дӀадохуш, седарчий дӀадохуш, хӀара байракх иштта хила еш, хӀара тагутта дуй, магутта дуй, хьо ю шу шаьш шу шу тагутташ. Я и дешнаш Ӏамий. Шайн дешнаш царна тхуна юкъе дӀадовла, тхан нохчийн мотт бийцийта тхуьга. Тхан борз Ӏадийта, цуьнан бӀаьргаш Ӏадийта, тхан байракх Ӏадийта. Тхан мохар Ӏадийта, тхан зорба Ӏадийта, тхо дита, тхан мохк бита, тхан мотт бита, тхан къам дита, тхан зударий бита. Шу тхуна юкъе гӀерта оьшуш дац, тхан зударий нисбеш, тхан доьзал нисбеш, тхан мехкан нисбеш. Шу гӀуллакх дац, оха тхаьш нисдийр ду шуна. Вай тхан нохчашкахь, тхан вайгахь Ӏадаташ ду, гӀиллакхаш ду, гӀуллакхаш ду, къонахалла ю, адамалла ю, мотт а бу, шайга ю. Шун яц цхьа хӀума. ДӀадовла тхуна юкъера, Ӏадийта тхо. Дела шуна, Дала диканиг дойла вайн. Дерзкий брат, марша вогӀийла. ТӀаккха эр дара ас, я буьйцурш, церан дерзкость мичахь ю? Церан дерзкость команда елчхьана тӀаккха цхьа самайолуш йолу цхьа робот санна, цхьа Ӏовдалалла ца хуьлу цхьа. И ю церан дерзкость, мичара ю билгало ала ас вай. Цхьа блогер ву-кх, цхьа цӀер юкъ гӀаж санна лелаш цхьа жуьгто ву ша боху, цо хир ву-кх мила валахь. И ву маьждиг чу гӀерташ, я буьйсурш чохь болуш, и маьждиг дуй, оцу чу гӀерташ. Чохь ламазе гулбелла шорта нах бу. Хьокху наӀарахь сацавина, ахь хӀун до нахӀост боху хӀокхунга цхьамма. Иштта цхьа дерзкий волуш цхьаъ ву иза. Муха хӀун до, ламаз дан чу йоьдуш ву-кх ша боху. ТӀе духур ду хӀокхунна жуьгто. Духур ду, коьрта тӀа, бераш тӀа, букъ тӀа кога баьккхина бӀаьргаш бу тӀеретийна. Вай, хьо бусалба ву боху. Вац ша, жуьгто ву боху. Вай жуьгташ ма бац хӀокху чохь ламаз деш, бусалбаш бу боху. Ша жуьгто вара, Дела цхьа дац хӀара, ша жуьгто ламаз дийр ду, аш шайниг де, ас сайниг дийр ду, цхьа Дела вац вай боху. Озадачить вина цо и дуьхьал ваьлла волу и дерзкиниг. Ну, команда ца яьлча, цунна ша хӀун дан деза, хӀун ала деза ца хаьа цунна, дац и коьрта чохь. Цо ца Ӏамийна, и цо и ца Ӏамийна цунна дас. Цигахь дерзкость дезаш яц, цигахь хьекъал дезаш ду. Важа меллаша дӀа чу а воьду, цхьамма саца а ца веш, тӀехьа дӀа а хӀутту, ша верг ламаз деш ву АллахӀан. Цхьана агӀор вирзина. Оцу агӀор вирзина хӀара а ву. Цхьана АллахӀан деш хилла ву хӀара. Шайн дӀа а хӀоьттина, шайн жуьгтой цхьа иза а дуьйш, важа а дуьйш. Дерзкость мичахь ю, хьекъал мичахь ду? Нохчийчун хьекъал ду дерзкость лелош долу хӀума. И дерзкость, и хьекъал ду цхьаьна лелош вай къинхетаме. Ӏехадо вай иштта. И дерзки нах бу ала гӀертара со, ахь буьйцурш. Дерзки бац уьш, уьш команде хьоьжуш, лайш бу уьш. Шаьш реза а болуш, шайна и цӀе йоккху, шайн оцу цӀера, и цӀе цара шаьш йохна, шайна йоккхуш и оцу цӀера кӀел бийшина уьш, Мурад. И вай ца йоккху хьуна царах и цӀе. Цара шаьш шайна тӀелаьцна цӀераш ю уьш. Цара шайна тӀелаьцна уьш реза а болуш. Юха оцу меттера хьан церан маттахь хьан шайн вежарш, шайн вежарш ма ца хаьа, царна и шайн вежарий дуй ца хаьара вай. Нохчашна тӀетуьйсу цара, Ӏарбийн маттахь цхьа хӀуманаш туьйсу цара, хӀун дуьйцу ца хаьа суна. Уьш хьекъал галдаьлла нах бу, уьш лайш бу, шаьш лайхала бахана. Иштта ледарлоно дӀабигна хир бу-кх уьш, Ӏехабеш, хӀуъа деш, иштта. И ду тӀехӀоьттинарг. Сири, марша могуш лела, Дела. Рамо вистхилийта. Оцу масара хьахийнарг цхьа жима тодала арх суна, Мурадс олий доладо-кх вай тахана къамел. И гӀазкхашца царна вовшах девнаш ца догӀу, цаьрца мерза Ӏаш бу бохург хир ду. ГӀазкхий оцу шайн пачхьалкх а йолуш, мел харц делахь а, Ӏедал, мел вайна тешаме дацахь, вайна зене делахь, муха делахь а, шайн Ӏедал ду церан, шайн пачхьалкх а ю церан. ТӀаккха хӀокху кхечу и кегий мерза пачхьалкхаш бахча, цигахь цара хӀуъа леладахь, хӀокху Европе баьхкича, хӀокхузахь, хӀокху Европехь а, Америкехь а тарбала гӀерташ, шайн гӀуллакх тодан гӀерташ, шайн массо а пайда эца гӀерташ, лелаш хуьлу уьш. Табате бина, шайн гӀуллакх нисдан гӀерташ, тарбала гӀерташ, хьестало, ну, шайн гӀуллакх доккху цара доцца дича. А вайнаш цхьанне хӀуманна тода, дӀататта, схьататта де доцуш даьхкина ду вай кхузе кхаьчча, муха кхаьччахь а. И кхаьччул тӀаьхьа жима чу са деача, оцу юкъаметтиг яц, вот, Асланас алар, Аслан Лорс. И меттиг юй, юкъаметтиг, и бераш кхуьуш долу меттиг, иза цхьа жиммал дика меттиг хила езара. Оцу нахана юкъахь тарлуш хилча, и дикачу нахана юкъе даха дезара шен бераш бохург дара-кх цуьнан оцу уггар и гӀийла, уггар охьатаӀийна и цхьа хӀуй, уггар цхьа иммиграци ша йолу гулйой, и ша йолу африканцаший, и Ӏарбоший, оцарна юккъехь Ӏийнарг царах тарло бохург хир дара-кх Аслане. И долуш ду-кх. И иштта долуш ду, и бакъала, иштта долуш ду-кх. Цундела и гӀазкхий, церан диаспора чӀогӀа ю, хӀокху Европехь ю, Америкехь ю. Шайн гӀуллакх а до цара вовшах, гӀуллакхе хьовсучух тера ду. Вуьшта шайн цӀахь барт бацахь а, оцу шайн пачхьалкхехь мел галдаьлла делахь а гӀуллакх, хӀокху арахь долу гӀуллакх, гӀазкхий вовшах гӀуллакхе хьовсу. Иштта хӀума ду. Вайн гӀуллакх галдаьлла ду таханлерчу дийнахь. И галдаьккхинарш а и гӀазкхий бу. Вай цӀахь а даьккхина цара, вовшах питана а тесна цара. И питана цара цериг тасадалар бахьана, и кхидолу хӀуманаш ду, ахча а ду цхьана агӀор. Ахча дика зе дина царна, цара цхьацца болчарна ахчана тӀе кхачийтина. Уггар и лалур доцуш берш ахчана тӀе кхачийтина. Иза а дина цара цхьана агӀор. А вукху агӀора и динца долу хӀума дуй, и шера, ну, динца долу хӀума, и цхьатерра ма ца хуьлу, цкъа цхьатерра цхьанне пачхьалкхехь, хӀокху дуьне тӀехь хуьлийла ма дац, ницкъанца хуьлуш долу хӀума, я шена чохь латто дезаш долу хӀума, и хӀоранна шатайпа хуьлу дезаш долу хӀума, иштта цхьа массара ас бохург де бохуш дерг цхьатерра ма ца нисло и. Цундела оцу дина 100 000 агӀонаш ю. И агӀонаш шаерш цхьана чохь ца тарло. ТӀаккха цундела и хӀоранна ша-ша тайпа восприятие ю. А ницкъ болчо шениг чекхдаккха гӀерта, иштта дӀадоьду-кх и шен, муха эр ду, доьналла долуш волчо шена го а бо, и оцу гона юккъехь шен тхьамдалла дӀалеладо, тӀаккха шен чекхдолчу меттигехь и чекхдаккха гӀерта, иштта дӀаду-кх хӀара дуьне шадерг. Массо а динашкахь ду и. И уггар кӀеда дин важа ду олу, важа ду олу. Массанхьа цхьатерра ду, цӀийш а Ӏенийна, нах байа а байина, массо а динца, ницкъанца дин тӀе а лацийтина, массо а динца долуш ду и. Шен хенаш хьаьжжина, цхьа хан и охьатаьӀна лелаш хилла и дин лелош дерш, тӀаккха шайн чу ца деача, и даржош, и шениг тӀедаккха гӀерташ, иштта вовшах и таханлерчу дийнахь дукха берш хӀокху дуьне тӀехь оцу хӀуманах кхетта. Вай мисканаш дукха дуттур тӀаьхьадисина. Массарел хьекъал долуш ду вай, массара цхьанне ца хуург хаьа бохуш чу гӀерташ. Массарна тӀаьхьадисина ду-кх вай, вай гӀуллакх тишо ду. ХӀинца тахана декъалуш ду вай. Декъам деллера вай таханлерчу дийнахь, гӀазкхаша дика ха даьлла оцу бӀешарахь, тӀаьххьарчу бӀешарахь. А тӀаьххьарчу 30 шарахь цара бӀешерашкахь ца дина долу зе хӀокху 30 шарахь ди. Вовшийн байа хӀитташ бу цхьаболу нохчий, бакъдерг аьлча, Лауреаташ ма аллара башха. Нохчий ца хета суна цхьаберш. Амма буьйцург нохчийн мотт бу. ТӀаккха уьш нохчий бац, ша нохчи ву бохуш, нохчи вац ала муха эр ду? ГӀиллакх-м дац цаьрца нохчийн, бакъдерг дийцича, иза-м ду. ТӀаккха оцу гӀазкхаша и хьекъал кхочушъяр ала гӀерта со, мича пачхьалкхе кхаьччи, шай, ну, шайн сакъера бахча-м галбовлар уьш, маларо нал яхйо, алар-кх вай баккхийчара. И маларо жима галбохий сакъоьручигахь, хӀуъу долу цаьргара. Амма вот среднестатистический хӀокху Европе баьхкинарш шайн гӀуллакх деш бу. ГӀуллакх дан гӀерташ бу. Оццу положение тиша хила езар-кх церан таханлерчу дийнахь тӀом беш, агрессию против, хӀокху дуьнено признать йина пособники терроризма, ва. Ахь де ма ду царна хуьлуш дерг. И тем не менее, церан положение вайчуьнга хьаьжча, тахана а вайчул дика ю. Дуккха а дика ю. Табате бен Ӏаш бу уьш, бакъдерг аьлча, Европехь. Уьш хьалха санна чугӀерташ бац. Буквально вот в течение двух лет изменилась ихняя картина. Вайн гуш лаьтташехь хилла дуй. Амма и лобби в парламентах во всех, и в прессе, и в политической жизни, и в общественной жизни. Массанхьа и агенташ болуш бу-кх церан, доккха хӀума дуй. Ну, йоккха онда пачхьалкх ю и, бакъдерг аьлча. Дукха ахча дайина цара, оцу шайн къоман, оцу шайн пачхьалкх чохь и ца дойуш. И арара и агенташ буй, оцу агенташ чӀогӀа ахча дойу цара. ХӀинца а дойу, гуттар а дайа а дайина. Даже больше, чем свой бюджет. Оццул чӀогӀа ду-кх церан и гӀуллакх. И ала гӀертар-кх со. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала самадаха ницкъ лойла вайн. А вуьйш юй, и вай харцо лело арабевлларш буй, там, кхерамаш туьйсуш, и нах йоцуш хӀумаш юй, шайн къоман тӀехӀоттар меттина оцу къоман зе дан арабевлларш. Уьш вай баш тергал ца бичи, хӀума дацара, амма тергал ца бича, бакъала шаьш цхьа кадаьлла, шаьш цхьа кхерийна, дика хир бу уьш. Ой, шу нах ца хета, шу нах ца хеташ хилча, аша мила кхерор ву? Шу букъ юккъе хьуьйла, тӀехьашхула, мила ву и? И цхьа боьха мотт буьйцуш вара. Дуьйцуш дерг харцам ца хилар цуьнан, ну, цхьа муха цхьацца дешнаш алар, цо ца товш дора, дерг алар, кхидерг хьахдора. И накъост дуьхьал ваьлла, ма ца вийна оцу вийначо. И теш-бехк бина. И массо а агӀор теш-бехк бина вийна. Важа тӀаккха кхин цхьаъ вийна, цхьа башлар тӀехь вац, алар кхин психически варна. Иза теш-бехк хьошалгӀа даьхкина. Цуьнца хье. Ой, оццул нохчий иштта лела. И мегаш ду и бусулба динца, я стенца. Шу бакъала, суна-м ца и хӀун дин ду шуьца, и хӀун гӀиллакхаш, хӀун нохчалла ю шуьца. ТӀаккха и зударий хьийзабар я гергара цхьа миска коча гӀертар. И хьенан гӀиллакхаш ду уьш? Уьш мичара девлла? И шу хӀун ю я? Кхерамаш дира. Кхерийна аша нах, кхерийна, муха кхерийна? Шаьш нах йоцу дела, аш шуьгара хӀуъу дер долу дела, аш хӀуъу дийр долу дела. Берана, зудчунна, тӀе, цундела шух ларлуш ву-кх, лартӀехь верг. И гӀазкхийн Ӏедал духур ду, и вай кочара дер ду, тӀаккха шу хӀун ю, мила ву, кочара дер ду, хуур ду. ТӀаккха хуур ду-кх шу мел кхерамаш деш. Шайн цхьа жиммал шайн гӀуллакх нисде, Дала хьалха, нахана хьалха, нахана кхерамаш ца туьйсуш. ТӀейогӀуш лаьтта шуна шу хан, Дала диканиг дойла. Парамо, МДЛ, вистхилийтайша. Дукха ца Ӏамса, Ибрахим. Управляемый ю бохург дац, шайн сахьабаш создавать беш ма ду, бусулба а ду, керста а ду. Николай неӀалт кхайкхадеш, бойда бахана Европехь болу наха цӀахь хӀинца дӀакъаьстачу Россехь хилча, и Николай святой стаг хилла бохуш вопрос поднять дина, хӀинца иза церан сахьаб олу цунах, хӀун олу цунах, и герой ма ву, святой ма ву церан Николай. Иза уьш бу хьуна лелабеш. Амма гӀазкхашна шайна леладеш долу хӀуманна тӀера кхета а кхетий, пример хаа а хаий, и муха лелош ду. ТӀаккха юха и кхечарна тӀехь лело хьекъал кхочу гӀазкхашна. ГӀазкхаша шайн хилла ошибкана обновляться дан Ӏема, сиха Ӏема уьш Европе а хьоьжуш, Европе гӀала хьадолу дела церан. А вай дехьа а дац, сехьа а дац, вай дӀадуьйцучунна кхета а кхеташ, цхьана совгӀатана цхьа хазо, цхьа дашо, цхьа къегаш, цхьа хӀума елча, вай, хӀара-м сан хьанна хьалха дӀахӀотто мегар волуш ваша а ву, дотта а ву, боле иштта цхьа тӀелоцу. Шайна товш йоцу, шайна йогӀуш йоцу совгӀат, хӀума, и совгӀат хилийла, хӀуъа хилийла, и хӀума тӀе а лоций, юха ша цунна декхар а кхоллий, юха иштта цхьа нахана хьалха, нахана хьалха иштта эхьал долу. Ваха велла со, дукха ала лууш вац, бехк ма билла, ала. Вистхила мегий? ЛадугӀуш дуй шу, хезаш вуй со? Буьйса дика хила массеран, марша догӀийла верг. Шу ладугӀуш Ӏаш ву со, массо а агӀор шу поддерживать деш ву со, Дала мукъалахь. Валлахьи, суна моттара сой бай хӀара хӀумаш хаьаш вац. Неужели вай нохчийн къам хӀара массо а хӀума ца гуш Ӏаш ду те олий, иштта ойла йора аса. Делахь ма доккха, ма боккха болх бу гӀе шуна аша беш берг. Мел хьан а, хӀуъа а бахахь, юхара ма довла шуна, кӀентий. Со волуш ву-кх шуна, шу накъост, Дала мукъалахь. Аша аьллачу хӀуманна со шуна юкъахь а хир ву. Соьга хала далуш хӀума далахь, со волуш ву-кх, со аша аьллачхьана дуй, суна ца хаьа, аса хӀун дина шуна гӀо дийр ду. Валлахьи, со массо а агӀор волуш, агӀор ву-кх, мел нийса къамел деш дай шу. Массо. И мощно дерзкий аьлла гора, хӀинца цо чӀогӀа вообще къамел дира, цо вообще ши, гӀазкхаша ма-аллара, ши цӀераш йохуш дуй хаза массо а хӀуманна, ши хаза ала ма деза дӀаэлли цо сан даггара. Дала дукха вахийла, хьо милла валахь. Иштта шун поддержка лаьаш вара со, кхин суна, Мурад, ас хьоьга ма-аллара, суна бахча хабар дийца бахка ма пхьарал долуш вац. Иштта ладугӀуш Ӏийр ву со шуьга, со ваьлла шуна, Дела реза хуьлда. Массарна хуьлу МД. Иштта вовшахкхетта дона вай ша дерш ву чохь. Дела, Дала сий дойла. Дог-ойла йолуш. 60-70 процентов нохчий бу. КхидӀа берш разный ойланаш йолуш бу. Цхьаццаберш гӀазкхашна кӀелахь Ӏа лууш ойла йолуш бу, вуьш Ӏарбошна кӀелахь Ӏа лууш ойла йолуш бу. Вуьш вообще шаьш миччахь Ӏийча а бод хилчарна мегаш берш бу. Просто тахана тӀехь лаьтташ долу хьал дуй, и хьал бахьанехь иштта бист ца хуьлуш Ӏаш бу нах, ладугӀуш бу. Вай лелийнарш ца хууш, и дицделла Ӏаш бац нах. Вай маьрша девлча лелийнарш хууш ду. Шадерг хаьа, юха а тӀедагӀа гӀерташ дерг хӀун ду хууш бу. Просто тахана гӀазкхашца йолу йист хӀокху дуьнено яккхалц бохуш Ӏаш бу нах. Цуьнца йист яьккхинчул тӀаьхьа и цара хьахоьхкуш йолу и религиозный агенташ юй, уьш а шаьш Ӏуьйра цӀе дӀаяйча, дӀаболуш болу кӀур санна дӀайуьйр йолуш хӀумаш ю. ТӀаккха хӀокху полезный идиоташна и гӀазкхий и боьхалла чу йилла таг хир вац. ТӀаккха самабевр бу хӀорш а, кхетар бу. Иштта собар хила дезаш, къахьега дезаш, кхайкхам бан безаш, хӀокхаьрга дегӀарш дан дезаш, иштта тӀаьхьа ду вайн массарна а. Тахана вай ваьш са ца гатдахь, ваьш ца нисдахь вай. Хьал вайн массарна а хаьа, цхьанний бала боций я цхьамма и нисдийр доций. ТӀаккха вайга ваьш нислур дуй олий, хаттар хуьлу цхьацца болчеран. Нислур ду. ХӀокху дуьнен чохь долу низам юкъахь вай дакъа ду, вай бакъо ю. И вайна хьаэца ца хаьа шуна, нохчий. Вайна и хьан муха эца еза ца хаьа. Образно боху ас. Вайна хӀун дан деза ца хаьа. Цундела вай цхьа обидчивый а ду. Вайна хӀинца и тӀом болчу хенахь, иштта дуьне тӀе ца гӀоттар, и хӀунда ца гӀоьттина а ца хаьа вайна. Цигахь хӀун бахьанаш хилла а ца хаьа дукхане. ТӀаккха и тӀе ца гӀоьттина аьлла, кхидӀа и хуттур дац аьлла, иштта дог диллина лелаш берш бу. И тӀе гӀотта дезаш дац, и тӀе хӀоттийта дезаш ду. Вай тӀе хӀоттийта дезаш ду иза. Вай рычагиш ю, уьш вайна лело хьаэца хаа деза. КхидӀа долу къаьмнаш и санна бакъо йолуш къам ду вай. Просто вай корматалла яц оцу хӀуманна, и ду галдаьлларг. Цундела и хӀуманаш нисдан дезаш ду, вай ца нисдахь, нисдан кхин цхьа а вац. Иштта и лазам бу вай буьйцуш берг. ТӀаккха хӀокхара дуьйцуш долу хӀумаш а, хӀокхарна моьтту, жимма хьалха Асланас ма-аллара, Лорс Асланас ма-аллара, цхьа иштта оцу динаца цхьа, вай цхьа иштта хьахгамо ю там, иштта цхьа и ду аьлла, иза ас хӀинца хьахийна болу агенташ буй, русского международного исламского терроризма. И дӀакхоьхьуш болу агенташ буй, агентура юй, за пределы России йолу. Тузикши, музикши, хӀинца хьан гучуяьлла йолу Абу Зайдши, Мазайдши, и ша йолу агентура юй гӀазкхи, Янгулбай, гӀари, Мангулбай, ша ерш гӀазкхи белло ю шуна уьш. Ша ерш. Иштта оцу наха ца буьту, кхета ца буьту, хӀинца сайн мыслах вуьйгӀи со, церан цӀераш ма яьгӀна догӀу. Эмоциш хьала лети. Короче, дӀанислур ду шуна, шадерг нормально хир ду шуна. Всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь, са ма гатде. Дала мукъалахь. Цхьа хӀума хатта лаьара суна кхин, иза Сурхо бохуш ву кху чохь кхин цхьаъ. И вара-кх суна цхьа видео гина-кх цунна ду, хӀун яра цуьнан цӀе, Муса Темишев вара моьттуш ву-кх со. Цуьнца цхьа хабар дуьйцуш, цхьа яра-кх цуьнан цхьа ролик интернет чу, хьажара-кх со цуьнга. ХӀинца и аш дуьйцуш долу хӀума дуй хӀинца, и вай балхош болу бала. Эц, суна ца хаьа, аш внимание обратить ца йира те цунна. Эц накъосто дика идея елара хьуна, вайн дуй, иштта. Цо аьлларг и цхьа информационное пространствехь вай къам дуй, вай къаме дӀахаийча дац хӀара хӀума дерриге. ТӀаккха цхьа жимма, цхьа результат хир яра аьлла хета суна. Со хӀинца нийса кхетахь, 70% вай йолу ойла йолуш бу бахахь. ТӀаккха хӀинца хӀокху чохь аша хьалха ма-дийццара гуш ду-кх, 100 стаг тӀе а ца волу и, аша юьйцуш йолу и вужу каналаш тӀехь, аша ма-дийццара, 1000, 2000 со хьежна цаьрга дуй, наггахь ладегӀа ас цаьрга. Иштта и нах хуьлу церий. ХӀунда хӀара и поддержка ца йо цара вайна? Суна ца хаьа. Ша нохчи волу стаго гӀазкхашна болх муха бийр бу, нохчи кийрахь дог долу стаго гӀазкхашна болх муха бо, со ца кхета, цунах Дела дац ца кхета. Ший нах, ший къам хӀаллакдина долу стагана болх муха бийр бу, цхьанне ахчанах воккха муха лур бу иштта хӀуманна тӀехь, суна ца хаьа. Церан кийрахь хӀун дог хила деза, со хаьаш вац-кх. Со ваьлла шуна. Муха хуьлу бала я? Царна гӀазкхаша гӀо до, пропаганда йо, шуна дагадогӀу хир ду-кх Тузикан, Навальныйс вахийна. Абу Саддам Шишани васинце, короче, я смотрю иногда его ролики, очень интересные вещи говорит, бохуш, реклама йина дагадогӀу. ТӀаккха Навальный ша волу сторонник Тузик волчу волу. ТӀаккха Шевченко связи волу Тузикица. Иштта спор хӀума а еш дуй. Иштта еш шайн специально пропаганда ю иза. Иштта спектакльш ю уьш. ТӀаккха Шевченко сторонникаш Тузик волчу бовлу. ТӀаккха кхин вегчу волу, иштта цара айа бо и нах. Кхетий, тӀаккха хуьлуш бу церан подписчикаш хуьлу, шайга почти 90% русскоязычный нах ма бу уьш. Церан цу чохь подписанный шадерг. Иштта хӀума ду, бусулба дин дуьйцуш болу нах буй, тахана бусулба пачхьалкхий, шариат бохуш болу нахана полностью поддержка ю еш гӀазкхаша. Ткъа хӀара Ӏовдал наха, хӀокхара хӀинца и цхьаьста Закаевс ма-аллара, гӀазкхаша арадехьа ду бахара тхо Закаевс иштта специально шайна дуьхьал пачхьалкх ца яйта болх бан арадехьа ду бахара тхо. Кхин дийца хӀума дац церан, кхетий шу, кхин тхуна ала хӀума дац церан. Иштта гӀазкхаша арабехьий, там атеисташ буй, безбожникаш буй, хӀара буй. Тхуна юкъахь ламаз, марха а долуш, Дала бога деш нах ма бу, нах. Тхан бусулба динаца тхан бала бац. Тега динаца цо и муха леладахь, ца леладахь, и цуьнан шен гӀуллакх ду, цо Даллиний шений юкъахь бина барт бу иза. Далла ша Ӏамал йийр ю, Делах тешар ву аьлла, иштта цу шинна юкъахь ду иза. Оха шуьга бохуш дерг, шуьга хьуьлла байракх яй, хӀокху дуьнен чохь массо а меттехь и бусулба дин дуьйцуш, шариат дуьйцуш, и гӀурт ма кегабе боху шуьга дона. ГӀазкхашна оьшуш долу хӀума ду иза. Аша хӀуъа дийцчи а, всё равно гӀазкхашна интересно ду и. ХӀунда ду гӀазкхашна интересно? Шуна хаа ма хаьа, вай и хӀокху чохь дуьйцуш ма ду багара вахьа дуьллуш доцуш. Тахана и мохк маьрша бала ца лууш ма бу гӀазкхий. Тахана путинский система йогӀахь а, цига милла вагӀахь, Ходорковский вагӀахь, цига церан вари да вагӀахь а, Нохчийчоь дӀахеца дог-ойла йолуш ма бац и нах. Но тахана хеца езар ю церан, чтобы дуьненна дӀагайта шаьш демократаш ду, дуьнен чохь долу низам тӀехь ду, иштта койшун оха Нохчийчоь дӀахеца аьлла, иштта доказать дан, я и дӀахоьцур ю царна лаахь, маьрша хила лаахь. И шадерг цара иштта показуха ю и еш. А иза юха юханехьа кога кӀел яло шайн страховка ю цара еш ерг. Им страховка нужна. Царна цигахь бу исламский пачхьалкх еза, и юха кога кӀел яло. ХӀунда аьлча исламский пачхьалкх и шариат и дуьнено признать йийр йолуш яц. Афганистан пример ма ю шуна тахана, оха тхайгара придумать дан а ца оьшу. Афганистан ма ю шуна тахана. Хьуьлла американцаш чу а бахана, полностью ша финансировать, массо а агӀор поддержка еш, восстановить еш ма яра и Афганистан, законно шайн гӀуллакх хӀума тоделла, афганцаш шайн баха а буьйлабелла. ХӀара бабуинаш юханехьа чу а гӀоьртина, кхин и къам хилла, пачхьалкх хилла, дӀахур йолуш и хӀумаш йоций хаа ма хиънехь, и шайга вахьа а кхоьссина, арабевлла ма бу американцаш, царех цхьаннах кхерабелла бевлла ма бац, уьш царех кхерабелла арабовлуш хиллехь, уьш цу чу гӀур ма бацара. Просто уьш кхин адамаш хир йоций хиъча, эрна царна тӀехь харж а ца еш, арабевлла уьш, кхетий шу? И по сегодняшний день цхьанна пачхьалкхо признать еш боцуш Ӏаш ма бу уьш эццехь, изолировать бина, эцу чохь дуьйцуш, товш даьлла, шайн зудабераш маре ахчанах дӀа а луш Ӏаш ма бу афганцаш, чохь дуучун дама а доцуш, кӀел бисина хьал ма ду цигахь дерг. А тӀаккха шу шаьш шайн пачхьалкхаца шу хьан признать дийр ду моьтту шуна? Шу и гӀазкхашна и на руку ду. Шу цхьамма признать деш ца хилчи, гӀазкхашна и на руку ду юханехьа коча бахка. Ткъа уьш юханехьа коча бохуш хенахь, бохуш лаьтташехь ма ца боху уьш коча. Цара цхьацца сказканаш, цхьацца хӀумаш придумать ма до, вайна а дира дуьххьара тӀом болуш. Украинашна а иштта придумать, хьанна а иштта придумать до коча боьлхуш. Уьш коча бохур бу, вайга уьш сов ца лур бац, Ӏунгар бертара вай валийчи. И цхьаллиг цхьа да вайна юха тӀе а хӀуттур вац. Цхьамма гӀо а дийр дац вайна, кхетий шу? Оцунна оьшуш ду иза. А уьш коча ца бохучу юкъана долийла цигахь 5 шо, 10 шо, 15 шо, 20 шо, маьрша Ӏаш ду-кх вай. Цхьамма признать деш дац вай шариат дӀахӀоттийна аша. Аша хӀоттон долу шариат суна хӀинца примерно на 90% гуш ду-кх суна, дац. И ша йолу важный объекташ, территориш хьалуьйцур ю аша, дац, шайн дош чӀогӀа долу долчо, ницкъ чӀогӀа болу болчо, дац. Уьш хьалуьйцур ю аша, юха уьш къуьссур ю аша, вовшийн девнаш, герзаш детташ, дац. Юха и машенаш дӀагӀоьхкуш, хьагӀоьхкуш, цхьа а вовшийн ладугӀуш воцуш, дац. Юха нахана коча оьхуш, аша хаос хӀоттор ма ю цигахь. Шу цхьанна нехан къомаца и къам хӀун юуш ду, и хӀун деш ду шу бала хир бац, дац, хӀинца оцу кхаа шарахь лелийнарг ма ду вай иза. ХӀинца оцу кхаа шарахь вай хӀора шен-шен тобанаш кхоьллина, шен-шен армиш кхоьллина, вовшийн кӀел когаш туьйсуш аша лелийнарш, со а ма ву цу юкъахь хилла. Къомаца вообще бала ма бацара, цхьанний пачхьалкх хилахьара аьлла бала ма бацара, ша верг шена луъу-луург деш ма вара, Дагестани чу лелхаш хара, боьлхий цхьаннара машенаш ялайора, кхидора, таг валавора, цхьа а цхьаьнге ладугӀуш воцуш. Оццул хьерадаьлла гӀуллакх хир ма ду аша хӀоттон дерг. Шу хӀоккхахь тахана, шу масийтта тоба ю шу исламский пачхьалкх кхолла, оцу тӀехь ду шу ша дерш тхо доцург. Ша верг исламский пачхьалкх тӀехь ву шу, ну вовшийн бӀаьрг хьадахка дезаш дац шу. ХӀокху 24 шарахь кху Европехь ца тарлуш долу шу цхьана махкахь шаьш вовшийн мел ладугӀур ду, мел ларам хир бу шуна а, тхуна а, массарна а хууш ма ду иза. Кхузахь шу тарлуш доцуш Ӏаш ма ду шу, шу хуьлуш ма бац барт. Любой даже шу шайн тобанаш юкъахь ма бац шу вовшийн барт. Шу мел декъаделла йоккху цхьана шар чохь, тӀаьхьара йоккху цхьана шар чохь, шу мел декъаделла вовшийн, мел дӀасакъаьстина шу. Аша оцу махкахь иза хаос хӀоттор ю, тӀаккха и къам мацлур ду, кӀелдуьсур ду, оцу къоман и юха а кӀордор ду, оцу къомо тӀаккха ша автоматом оцу гӀазкхашка хьадуьйла эр ду, аша оцу тӀе доккхур ду и къам, кхетий шу? Аша иштта хӀинца и шолгӀа тӀом балли оцу тӀе даьккхина ма дара и къам. И ду шуьга дӀабохуш дерг, шуна Ӏуьйла цхьа сказканаш я Ӏуьйла Эртогрул кинош чохь Ӏуьйла и фантастикаш я ма яц хӀокху дуьненахь. Такого нету, Ӏуьйла бусулба дин дӀахӀоттош. Нету такого. Иштта хӀума ду, цундела шуьга и гӀурт ма байта боху шуьга дона. Ма бе и гӀурт. ХӀокху дуьненаца хьан юкъаметтиг хьан ца хилча, хӀокхо хьо признать веш ца хилча, хьан хьайн пачхьалкх хьан ца хуьлу, хьан паспорт ца хилча, хьан ахча ца хилча, хьан цхьа а хӀума ца хилча, хьо дуьнен чу, хьо хьайн махкара аравала йиш ма яц, хьо цхьанна пачхьалкхо шайн латта тӀе вуьтур ма вац хьо, цхьа а документ доцуш я цхьа а хӀума йоцуш. И пачхьалкх ма ю аша шу хӀотто гӀерташ дерг, шуна хаа ма хаьа. Закаев, хьо вай хӀун динарг, муьнан динарг, вай хӀокху Европехь вай хӀун динчехь, вай гӀуллакхаш ца нисдалийта арабевлла бу, цхьа ЧДП хӀун дина цхьа парти ю демократический бохуш къамел деш ву. Ахь хӀокху 24 шарахь Ӏайха цхьа хӀума дӀатесна политики цӀе яьккхина хӀокху Европехь, Западехь дуьйцур дацара. ХӀокху Европехь ахь наоборот, хьуьлла экс-глава дона Конституционного суда Литвы Жалимуса а къахка ма вина хьайх. Цо хьайга вахийна, хӀун чӀогӀа дона дегӀар деш, шу 92-й год Конституци тӀехь шу тӀехь хилахь, Шу инзаре чӀогӀа гӀуллакх хир ду шун, шу дуьнено поддержать дийр ду шун, шу къаьхьа дика пачхьалкх хир ю шун, аш шариӀат, исламский пачхьалкх йийцахь, шу цхьанна дас дон тергал дийр дац шун бохуш, хьайн къамел деш лаьтташехь, хӀан-хӀа, короче, шариӀат санна идеальный сийна цӀе яа яц, цу гӀенахь хилларг шариӀат дацара, и цхьа дискредитаци еш гӀазкхаша лелийна дара и, бохуш. Ва гӀазкхаша бина ма бац центре нах расстрелять. Аша бина ма бу уьш. Шу ма ду оцу видео тӀе хьагуш дерш. Хьо ву, хьо Кремль чохь ма ву Ӏежаш повязка хиъна, тӀе арабский йоза долуш. ГӀазкхаша йоьллина ма яц хьуна и коьрте. Айхьа къахкина бу хьайх шаберш, Ахьмад. Хьо хӀинца тхуна цхьа хӀума тӀедожо гӀерташ вогӀу дац, оха тхо гӀазкхаша арадехна ду там туда-сюда. Хьо 24 шарахь хьайца къамел деш политик гайтахь, Ахьмад, ва ма вац цхьа, хьо элементарно оцу дӀаийчи, Украинехь я Зеленскийс ма ца вогӀу тергал. Тхан бехк ма бац и. Эц, вай дуьхьал ца девллехьара, халифат дӀахӀиттина яьлла яра церан. Мурад, ахь вийцина и Навальныйс раскрутить бина болу хӀорш, цунах лаьцна эр дара ас. Иш раскрутить бина волу оппозиционер, хӀорш бу шаьш цхьа оппозиционерш бу бохуш. И цунна хьол дуьйцур дара ас. И режимный Гезари волу лагерехь ма вуй и оцу пятёркехь. Оцу лагерехь и чохь волу уже цхьа ши шо хан хир ю-кх, билггал ца хаьа, мел ю, ну, цхьа ши шо хан хир ю. И чохь волу, чохь ши шо, ши шо-м дуьйцур дацара. Цхьа шо хан яккха, дукха чӀогӀа хьекъал хила дезаш ду. Цунна оцу чохь хан яккха хьекъал дӀадолуш ду цхьа бутт чу кхаьчча, цхьа бутт дӀа ма баьлла, карантин чуьра дӀа ма ваьлла. ХӀунда долуш ду, чохь йолу система карахь вуй уже, полный оцу чохь мел верг. ХӀунда аьлча карантинах къаьстачул тӀаьхьа хьо лагерный чохь йолу системаца ву. Хьо оцу системаца реза вацахь, хьо хӀинца и чохь волу чу вуллуш ву. Оцу чохь хьуна хӀуъа дичи, хьо дӀа а йолчи, хӀуъа, хьо президент хьо хиллийла, хьо милла хиллийла, хьуна тӀе бӀаьрг буьллина лаьтташ дуьне хиллийла, ша дерг дерзош ду. Россия чохь в любом случае спокон веков милла а велахь, бахьаш а вац. ХӀунда аьлча и Ӏедал ду хӀара Россия чохь дерг. А хӀокхо сохраниться иштта муха дина аьлла, суна хӀокху чохь цхьаммо дуьйцуш ас дукха лехна и. И оцу бутт баьллачул тӀаьхьа сакхталла и цунна елахь, и дӀакхочур ву цхьана шаре кхочур ву, кхин сов вер вац. А сакхталла йоцуш и тахана гуш волу, и вайн чу волуш дина бахьаш йоккха хийцам бац цунна тӀехь болу. Коги цхьа дӀахӀоьттина Ӏаш ву-кх и. И хьанна болх беш ву, и хьан Ӏалаш веш ву, и чӀогӀа йоккха билгало ю и хӀума, хӀума чекхваьллачу набе хуур дац и. И цунах тешам дӀабаьлла. Цунах тешам дӀабаьлча, цо тешам теш болу нах а гучахь ма буй цаьрга. ХӀун тешам хир бу? ХӀун тешам, хӀун мотт буьйцуш бу уьш, хӀун къом буьйцуш бу уьш? Уьш цхьана хӀуманна ойла еш бац, шайна дӀа тӀетуьйсуш йолу совгӀатана, цхьацца и дешнаш, команданаш, массо а хӀуманаш, и подаркаш, царна бӀаьргаш къаьрзина, шайн нах Ӏехабеш, иштта цхьа хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш верг хьагулла а вуй, хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш берш ма буй, хьо АТВ тӀе табу дӀадазийна долчу кхаччалц бен кхин дакъа ког баккха меттиг йоцурш. Иштта болх кхоьхьуш бу уьш. Аса-м иш раскрутить бинарг, оцунна анализ йина сайн юьйцуш ца хеза и, и гуш ма вуй, хьайна балхало ву аьлла, абарас. Бехк ма биллаш. Тешам дӀабадар дац дукха дерг. Хороший русскиш буй, хӀокхахь болу. Уьш айа а бина лелла болу, цара хӀинца тергал беш бац уьш. Цундела охьайоьжна. Цара айина лелош ма бара уьш хӀинццалц. А цара айинчуьра охьавоьжча дӀадолу иза. И ду иза шадерг. Орсар, шуьйгӀитан цхьа хьаймас, цхьа алгӀеш бу. Хьан соьга луьйш вац? Хьо алгӀечу хьайла ца, хьо алгӀеш мора, Да, резко, а дийцина, Мурад дийцина дагадин, ца алгӀечу, что-то я выскочил из головы. Коьртаниг хӀун ду аьлча, хӀара бодигерч. Ахь аьлча, Мурад, цу Хьажарон Закис цхьана олуш, мича олуш ду и бодигерч? Кху чу кхоьжу дика дара, цо дуьйцург ши дика ю, яц, суна ца гина цо, ца хезна суна цо, мича хӀу видео тӀехь. Интервью. Ва, юн, жим второй ю, третий лакхахь публикация, юн, Конституция Чеченской Республики аьлла. Фонехь тӀехь сурт долуш видео юн чу кхоьссина, цу тӀехь вон иза, и къамел деш. Оцу видео чохь, Лорет, оцу видео чохь председатель Совета Европы, хӀинца хӀун аьлла, оцу Украина, гайций газазат вовшах тоьхна, вовшах тоха, короче, популяризировать вийр ву аьлла, иштта цхьа кепа а хӀоттина кхузахь, иштта цхьа дӀайолалла ю кхаьрца, цхьа маттарш лелош, иштта, короче, ЧДПМ, исламский государство, халифат, Коран, сунна дӀахӀотта гӀерташ бара шаьш по международному праву, ЧДП, ну, дӀа ца хӀоттавейту бара. То есть, цхьа Украина и гайций газазат, на теме гайцов газазат спектакль хӀоттийтина из-за этого, иштта, якобы. Цунах хӀун ю иза? Одним словом, на этой теме иштта раскрутиться дина, юха вайна хьан тӀекхуьуш ду иза хӀинца, дац? Типа, мы хотели, а вот эти не дали. Видимо, цхьа отчёт тела, цхьа хир ю-кх цигахь, чёрт его знает. Там билггал по ходу бен хуур дац вайна иза. Всё равно хено иштта хӀума гучу ца долуш. Ну, дуьтур дац, тем более в 21 веке, там, мир, век технологий, там, и т.д. и т.п. Гучудер ду. Ну вот, видео, ролики, которые здесь есть, видеоролики чётко, Лорд Рассел Луматун, он после того, как у нас в 98 году вот эти игры начались, шарикатские правления, там, туда-сюда, и полное правление дӀакхайкхуш и хӀума дича. Ну, там раньше ещё Хьусен вистхуьлуш а ду цу тӀехь. Единственное, как бы, цу хӀуманна дуьхьал заявление динарг вай Хьусен Исханов вац, иза вара. Он сказал, что и хӀума иштта антиконституционный ду, преждевременный ду, иштта санна долу хӀуманаш, короче. Иштта, как бы, высказаться динера цо. Ну и потом, вот в этом видеоролике, после провозглашения вот этих полных шариатских правлений, сразу реакция вот эта председателя Совета Европы, как он высказался, да, цитат тут ещё. Ну, то есть, Чечня должна быть в юрисдикции, короче, там, международного права. Правового поля России. Да, должна вернуться в правовое поле, а значит, и в Конституцию Российской Федерации, да, то есть под юрисдикцией Российской Федерации. То есть такая, и русский международный исламский терроризм, он сработал на нас через наших абдуллаков, дебилоидов, через войны. И худу бадыгич. Мы не знали тогда же, с чем мы столкнулись. Что за ахлю сунна, что это такое, да? Шаркъи, шаркъи вайн боху, кегий дуьйна дар, чудиллан цхьа хӀума ду, бусалба динан, против религии, против духовности, короче, вообще цыц, молчи, аьлла, да? Так, вот это вот всё сыграло в совокупности всего вот этого. И русская ахлю сунна, она сработала. И мир раз, и он сразу прореагировал, и давайте под русню назад. Всё только в таком формате будут рассматривали, рассматривают и будут рассматривать Абдуллаков. Цундела Абдуллаков вай цхьа вменяемая часть общества, и пока она не будет видна вот этой международной общественности, пока она йоккха траншея яьккхина вайна юкъахь хьажал, вот это Абдуллаки, то есть никакого отношения к нашему там политическому, ну, к политической жизни нашего государства, вообще к политической среде, государственности никакого отношения вот эта система, это политический ислам, это международная сеть. Мы вообще против этого. Вот в таком формате, если какая-то часть общества не будет высказываться, эти сделают всё, чтобы мы полностью в юрисдикции под русский сапог нас запихнул вот этот весь мир. Теттин, теттин, да, туда, под эту, под русню. Итоге. И в итоге оцу Ичкериях террористические организации им и хӀума дагӀеш чохь са доцуш бу хӀара нах. Ну и Путин в 2002 году, одним словом, Брюсселе озвучить мел динарг и в жизнь приводить деш бу хӀорш. И вот они недовольны, что мы не говорим, не подтверждаем слова Путина и отторгаем это от себя. Курочкины тоже недовольны. Буьйхамаш шу, короче, ЧДП. Путинс аьлларг чекх ца доккху церан. Дин чуьра ара а бевлла, Делан неӀалт хуьлда, кефираш бу уьш. Вайн луьйш бу Курочкинара тӀехь. Иштта хӀун дийр ду вай? Ибрахим, ишам, Закаев коьртана дика вуй-те, может, ему психологу, пройти психиатрические какие-то центры, дийцар ду иза, ЧДП, нохчийн конституци тӀе, къоман, нохчийн къам лардан дезара аьлла арабевлла нах, иш цара не дали мне установить исламское государство 2.0 после 97-го, 99-го года, шаьш оттанел. Иза, да, тхо. Он же открыто признаётся, что он игиловец, ву-кх иза. Он мостагӀа ву. А кто забыл в 99-м и гӀазкхи чубахкалехь? И гӀазкхи 90% чубахкал сатийсаш бара-кх нах цара. Самаре кхачийна. Оцу буьйхучу хӀуманаш, оцу цӀахь. Вы кто-нибудь помните это? Окхара нехан зударий и дан а беш уже. Сан кхоалгӀа зуда хилча а хӀума дацара, туда-сюда бохуш, нефтепроводаш тӀе а хевшина, кхалийна, бицбелла Ӏаш бу мотт кхара нахана. Я шуна цӀена хьерийла хьакхарш ма ю. Это вообще не то, что они недостойны вообще слово чеченец произносить. Латахьа вуй хӀара Закаев, во. ХӀара фу ИГИЛ 2.0 оцу гӀерташ ву суна, нохчийн къоман тӀе эксперимент ечу, совцаш совдийр ду шу массо а. Шу ма де, Дала хайр вай де. Латий шу я. Корсар, цигахь даже соьга хаьттича, даже дело не в том, что ИГИЛ хӀотто гӀерташ бу, и хӀума дац цигахь. Цигахь ИбрахӀимас хӀинца хьалха ма-аллара, цхьа на демократических основах вай пачхьалкх хӀоттийча, дураку понятное дело, оккупация хиллачул тӀаьхьа там придётся заново проводить выборы, тӀаккха, там выбирать человека, дуй, парламент, кхинаг, кхинаг. А Закаев прекрасно знает, что его народ никогда не поддерживал, не поддерживает, тем более в силу сегодняшних обстоятельств, кхетий, цунна, цо ала-м олу окху интернет чохь, шен цхьа амбициш яц, ша властье ван гӀерташ вац олу, но это всего лишь слова. Нельзя в эти слова верить. И ша ца вагӀахь, по обстоятельствам возраста, например, воккха стаг ма вай, а шен метта шен стаг вахийта, шен команда к власти привести, вот для этого всё это делается, а для этого самое удобное система. Это исламское государство, кхетий, где нету права выбора. Корсар, а ладугӀу, са ца тосу, ала да. А, ма ца ду, вы, ты же меня прервал, за дичь вообще. Суна коьрта ма ду аша, массо а, Ӏад ла ца ду олий. Меня прервал, самое главное. А ла ца ду олий аша. Ма къийса шу, ма къийса шу. Дони таг ву, Корсар. Сих таг ву, иза. Дац, ас сих волчу Корсар дӀаала, ахь олуш дӀаалиш, собар деш дӀаалитиш Корсар. И Корсар вай хьаша. Да, да, цкъа Корсар дӀачекхвалийта. ДӀачекхвалийта, со ша ма боху. ша цхьаъ дуьйцуш хилла, аш галваьхча шен ойла гал ю, цундела вай собаре хила деза. Зато хьан чекхвалийта, хьан дийца скорсар, ахь олуш дерг тӀе чекхваьлча, юха со велла шуна ала еза. Тхуна хаам бе тӀаккха оха дуьйцур ду. Давай, кос, вистхила. ОьгӀазгӀохь. ОьгӀазгӀохь оьшуш дац хӀокху чохь дискуссеш, ма вай дукха да нохчий, это комната для дискуссии. Цхьа ала вала кхечу олуш хуьлу, дополнение еш хуьлу, это нормальный ход дискуссии. Вана вай, цхьа жим телевизор маца хир дуьйту вай, оьгӀаздан ма сих кхиу вай, кхи дегбаамаш ба, кхинаг ба. Просто диц мелча, со ваьлла шуна аьлла дуй, хӀума определить дича дика хир дара. Не. Хьаьта хьо, юкъе кхосса. Окей. Кхуза хӀун ду аьлча, цхьа цӀацӀиш, цхьа мысль высказать яра. Просто тойзанца дополнить деш, иштта хӀума олуш юха. Тойзан высказываться деш, юха вукхо иштта прервать ви юха. Ша прервать ви ахь аьлча, вукхо ахь ша вир, короче. Ну, иштта шиммо, короче, как бы обоюдно, каждый хотел мысль не потерять. Дала, хӀа, дала иштта. И санна долу хӀума всё равно. ХӀума дац вай дуьйцург, цхьаъ ма ду вай. Цхьана хӀума тӀе хеташ ма ду вай. Цхьа ахь со вини, ца вини, да, къинтӀера вала, бехк ма билла, дӀа чекхвала тӀаккха аьлча, долуш ма ду иза, цхьа сихо мегар ма дац. Хийла кху чохь дошка дина, хийла хьо дӀавой ору аьлла, хӀума дац, собаре хила веза цхьа хӀуманна цхьа. Пурам дац кху чу а хӀума хилча вовшах, оьгӀазгохьара. Амма ма ду вай халкъаш, вай вовшийн дог эцаш, вай лелар гӀуллакх хир дац шуна. Цхьа собаре хила деза, вай къоман хӀума ду, вай таханлерчу дийнахь, вай нохчий ду бохуш лаьтташ хӀокху дуьне, хӀокху аренца лелаш вайн тӀаьхьа баьхкина, вайн цӀе а йохийна, вай бехк бина, вай маьрчӀо дӀалечча лаьлча а, со таханлерчу дийнахь, мичча а со вахча, со къайлаваьлча а, тӀаьхьа а богӀий, хьо нохчи ву, хьо боьха ву аьлла, оцу кепара вай хьал тӀедеӀна цара, цундела вай къомига бакъдерг дийца деза, вай къам самадаккха деза вай, вай дийца деза цара мел лелош дерг, цундела сих ца луш, вовшийн царний цхьа хӀун ду, къинтӀера ван, бехк ма билла, юкъа дӀа чекхвалал, тӀаккха чекхвала, всё, давай, тӀаккха ахь дӀадийцина даш. Вай юххул чудовлуш хенахь дика кӀура боккхуш чудовла деза вай. КӀур баккхам цаьрца мила валар яц, и ала а шанс ма ца елира, чуьра арахь кхиа ван ван. Сонам ца уьццал дегбан берш. Уьццал дегбан берш так муха валла ца. Чуа варизан, вист хилчана. Вист хилчана, вала, гал дала. Сабр, хьо, блядь. А ву хилве? Хьажа. ХӀун дош ву? Шу ма гӀерта, Корсар, кху чохь мохь хьекъа, шу ма дацара, хьо тен дер ву, хьо тха говраш вадин варин, сан ма воху, чохь реза ваца, дӀагӀо нахост, чу а ца гӀерташ. Собар де, собар де, собар де. Собар деншта. Собар деншта, цхьана минотан, со юкъа валийтинаш, Корсар кху чуьра дӀавала везаш вац, Корсар вайн накъост ву, Тойзан вайн накъост ву, шеваг, Корсар, иштта, хьуна ца хаьа, иштта, просто напомнить до хьуна ас, да, хьо соьл воккха ву хиъна. Вай иштта разный диалекташ йолуш, разный место проживанияш йолуш, цхьайолу меттехь иштта олуш хуьлу иза, да, хьо иштта хӀунда лела, хьо боьрша стаг, хьо валахь, да, это не говорит о том, что хьо стаг ваций, просто цхьайолу меттигехь и хӀума аьлча, это звучит, как будто хьо стаг яц боху санна, да, цундела Тойзан вообще не это имеет в виду. Он просто хаийта боху ас просто. И ду, Ибрахим, валлахь ца аьлла ас, цунна хӀума ала ас, ма ца элира ас и. Доккха хӀума ду, ца ладогӀа ма деза дуьйцучун юха тӀаккха. Со бехк ма биллалаш, Корсар, суна бехк ма биллахь, хьуна Дала мукъ лахь, леэри дац ала дага а ца дина цкъа а. Цхьанна а кху чохь волчунна, цхьаннина а. ХӀунда аьлча чат, интернет чу ло ас йомаш. Цкъа а гӀазкхаш вистхуьлуш ца дийцина ас йомаш, вайца нохчашца ас и тем более дуьйцур дац, цундела нагахь санна хьо ша нийса ца кхетахь, суна къинтӀера вала. Сих ма ло. Хаза ду, и хаза гӀиллакх ду, чӀогӀа хаза чекхдаьлла иза. ХӀара хӀун я, со шу девлахь вай тӀаккха дӀадуьйцур ду вай. Со хӀун дийца гӀерташ вара аьлча, хӀунда аьлча хан яьлча дицло иза. Хууш дийча, муха дийча, вай нохчий хӀума вай ца дийча, вай тӀе и тӀетуьйсуш ю цара и цӀераш, вай мичча дахча тӀаьхьа а богӀий. Хьо маьрчӀо дӀалечча, хьо хьо меттиг кӀел вахча, хьо хин бу вахча, хьуна тӀаьхьа а бохкуьйтуш и нах дуй, хьо нохчи ву, хьо боьха ву, хьо иштта ву, хьо вуьшта ву бохуш, и нах тӀаьхьа Ӏуьллуш оцу гӀазкхаша. И нохчи бу бохуш бу, и нах бу и нохчаш, мотт а беш, цундела вай ца дийча, ца долу таханлерчу дийнахь. Оцу Далла гуш ду-кх, цхьаъ а самукъа долуш кху чу вогӀуш ма вац, я къамел дарх самукъа долуш вац кху чохь, делахь баккъалла кху чохь эса а ца аьлча, вукху а ца аьлча, кхечу а ца аьлча, кхечу а ца аьлча. ХӀара гӀуллакх дӀадайна ма ду хӀара, хӀара вай къам халкъ ма дина, нохчи ву ала. Меттиг ца буьйцуш, юьхь ца юьтуш, цӀе а ца юьтуш, дӀа ма ваьккхина кхара аьлла, оцу кепара холчу хӀоттийна, юкъавеллина, вахтаӀийна, тӀело йина лелаш ма дуй вай кхузахь. Цундела вай дӀаала деза, бакъдерг дийца деза, харцдерг дийца мегар дац. Вайн цхьа а шарташ ца оьшу, цхьа а хӀумаш ца оьшу, вай цхьанна метта йоцучу хӀумаш дийца оьшуш дац, йоцучу пачхьалкхаш вай кхоллур яц, я и санна долу хӀума дан а дац. Хьайн Далла Ӏамал еш, хьайн ламаз деш, хьайн маьждиг чу гӀой, хьайн маьждиг чу хьайн Далла Ӏамал е, хьайн ламаз дай, хьайн вукху де пачхьалкхаш юкъе ма гӀерта, пачхьалкхаш иштта кхуллуш яц, пачхьалкхе шен некъаш бу цигахь, конституци а хила еза, уголовный кодекс хуьлу, оцунах, процессуальный, гражданский кодекс хуьлу, правила дорожного движения. Шадерг дукха хӀума ду, цхьа молла хьа а валийна, ваъ хаьий, моллиг ла а дуьйхуш, лелар ма вац и пачхьалкх юкъа ваъ хаьий. ХӀара цхьа молланаш хьа а бан, моллин хӀума ца хаьа, моллин хӀун хаьа, Къуръан деша хаьа цунна, цунна тафсираш дан а хаьа цунна, цунна кхетам бала а хаьа. И молла ву, и молла шен маьждиг чохь Ӏан веза, молланаш нахана юкъара лела ца беза. Молла шена тӀевеанчунна хаттарна жоп делча ваьлла. Цундела хӀара ша мел йолу оцу гӀазкхаша юкъаяьккхина йолу каналаш чохь и молланаш хьа гулбой. Цхьа хӀун яа динарг со вуй хьа а валлой, часами, сахьташкахь, сахьташкахь и доӀаваташ деш, и нах хьера а бохуй. Делахь бакъволу хӀара ма дора, Ӏовдал ма ваьккхина со, оцу хьол тӀе а воккхий, ара воккху цара. Цундела и молланашка ла ма деха, молла шен маьждиг чу Ӏан везаш ву, шен Далла Ӏамал еш, шен хаьттачунна жоп луш, дика де гӀо а луш. Заки Ахьмад, хьуна хаа ма хаьа, хьо жоьлп ма ю, хьо ма яра, хьоьга дӀа ца яьшна ца волу со, Березовский чуьнца улле веттал, удуг ма лади царни, ветта а ве, массо а агӀор. И кӀур бина, и кӀур кегина, дӀасалелла шу, кхуза хьа а веана, цуьнца обуьш болуш мара а веттал. ХӀинца оцу гӀазкхашца царни, и барт бина, и Пономарев, Пономарев, важа а, Къутаев, къевег, къевег хьа а гуллина, гонда, и вайнийса чу-чу ухуш, и къамеш. Хьайн неӀ хьан бийца а аьлча, хьан а ца буьйцу неӀ. Цхьана метте воьдина, низам буьйцу, вукхунах конституци юьйцу, вукхунах хӀуй я, эмират юьйцу, вукхунах бусалба дин дуьйцу, вукхунах шариӀат дуьйцу. Джамбул Сулейман цхьанна хӀуманехь вешаш вац, я къомехь вешаш вац, къам хӀума яц бохуш вахе, явна дуй вахе, ша муха дуьйцу цо, шен дагахь дерг бакъдерг хьан ма аьлла цо. Къам хӀума я а яц, къоман дола дан деза бохуш дуй. Къам ду де, ши къам, ши лаам болуш къам ма ду вай. Иштта шу ду, шу шадерш гӀазкхаша дохкаделла, къам йо оцу гӀазкхаша юханехь дац, кӀел кхоссаеш ду шу. Шу кхусийтар дац, тоьар ду, нахана хаа гина, нах Ӏовдал бац. Нехан де ца хиларх, ницкъ ца хиларх таханлерчу дийнахь, шадерг кхаа хууш, ган а гуш Ӏаш ма буй, хӀокху дешца царна шу вахкаьгдина долуш ду. Шу а ду, оцу гӀазкхаша бохкабеллиш а ду, бара бакъдерг дуй, и дешца царна дӀааьлча гуш ма дуй. Цо оцу бакъаллино и ша йолу харцо вахтаӀийна дӀайоккху цо, мел чӀогӀа цунна тӀехь ницкъ белахь а, ахчанца гӀирс белахь а. Бакъо юй, и даима тоьлла ю шуна. Ца толла йиш яц шуна. Цундела бакъдерг дуьйцуш чекхдевр ду-кх вай, Дала мукъ лахь, цу тӀехь шеко яц, вела шу. Цхьа ши дош ала мегар дарий, ИбрахӀим, хьоьга ала лаьара суна. ХӀара, ИбрахӀим, хьуна ахь элира-кх аса, дикка ахь хан а яьккхина, цуьнца болх дӀакхоьхьуш, Ахьмадица. ХӀунца, примерно вай хан хьуна уже кхаа ма хаьа вай, саг вовза-м дукха хӀума ца эший. Например, хӀунца ас цуьнца хан ца яьккхинехь а, за это время Украине движение яьлча, цуьнан лицо, цуьнан выходкаш уже ховцел замечать яра ас. Суна явно уже цхьаммо кхера а вина, иштта латтош ву аьлла хета-кх аса, сомнение ю. ТӀаккха хилча, тахана цхьанна а агӀор къайлахь хайтина а, хьахайтина а, иштта дан йиш йолуш дац те хӀума? 99% цара Хьалхара кхера а вина, Ӏа вина ву-кх иза уже. Иштта хета-кх суна. Акелла. Ала, Ибра. Виса. Просто кху соьга хаттар делла дела. Цхьа жимма уточнить дийр дара, со волу сих. Вот. И иштта Ӏама бохар, иштта хан яьккхина вовшах согласен со абсолютно. Со хӀинца кху чохь личность обсуждать интерес йолуш вац. Аса кху чохь грубо къамел дойтур дацара, цуьнга и цхьаьнга дац. Вообще-то. Цхьа билгал. Иштта цхьа имя цунна, цхьа идея билгал, билгал по-дружески. Сабур дела, со чекхваьлла. Билгал по-дружески гучуваьлча дац. Иза, например, полностью. Ну, исполняющий обязанности по-дружески бан бу уьш, да, лата билгал по-дружески гучуваьлча, иштта бен ца хета суна, дац, личность, потому что по-дружески личность, иза уже личность яц. А что вот касаемо вот этого, иштта, вовшах вуй, хан яьккхина, суна цхьа пхи узбе гина стаг вац иза, иштта, пресс-конференцешкахь, цхьаьна вовшах кхеташ. Юха цуьнга вистхилла даже вариант ца хилла-кх сан, иза цхьа гондахь цхьа молланаш бу цунна хьийзаш. Цхьа разный, короче, Ӏелампаш бу молла, потом Абдулла бохуш молла, иштта церан цхьа шозза-кхузза цхьа тема хилла тхан завести ян гӀерташ, шо сенца вохуш шина тема политический, исламный иштта. Юха цхьа вукхаьрга дӀа а хьоьжуш, цхьа ругаться а деш, да, цо, не бохуш, цхьа темаш йолийча, ас билггал просто йийца интерес дац суна теманаш. Нийса кхетта. Ну, суна кхин иштта цунах лаьцна абсолютно иштта хьуна ала или иштта, или иштта. Аса иштта как сайн Хьусайн вовзаре терра, цо иштта дика вийцаре терра, через него. Я вот так иштта воспринять вина. Ву ас иза, ну, и чӀогӀа делла соьгара. ЧӀогӀа делла, потому что со оцу джамакатовский система юкъе тӀом болуш нисвелла ву со, ну, чтобы потом опять уже, зная, что это за система, в неё попасть, короче, иза чӀогӀа айса сайна иштта муха делла соьгара бохуш дац. Несмотря на то, что я Хусейну доверял, иштта, как бы цунна а ма ца хаьа, нахах хӀун долу иштта. Короче, иштта хӀума ду, кхин цхьа билггал хьоьга аллур дац хьуна соьга, цхьа иштта дуй, я хӀокху сага цара долли или ца долли. Вообще, ну, сан понятие йолуш. Массаьрга хӀунца Чем движим, сан понятие йолуш положение яц хьуна. Единственное, суна хьагуш долу картина хӀун ду? Полностью гӀаьскхи шина дезарг чекхдохуш бу уьш. Полностью исламское государство и хӀун ю иза, шариат и хӀуманаш дуьйцуш дац. Цхьа жизни вай цхьаммо я къобалдийр доцуш, я вай тӀелоцур долуш, я вай даже тӀелаьцчи, и вайшна как бы цхьа муха хир ду цхьа, хьуна хьайна а ца дойуш долу цхьа хӀуманна юкъа ахь тоцча муха хир даш, я долу къам, суна сайна а ца дойуш, сан иштта цхьа хӀокху кхузахь цхьа молланаш бу, царна хаьа, цара хӀоттар ду цхьа Ӏеламнаха. Хьуна хьайна а ца хууш йолу бездну иштта толкать деш хилча, адам, это уже цхьа, тем более претендовать если на человека грамотного, да, с образованием. И вот то ли там хаа хууш иштта тоцча дала, и къам, иза уже боьха хӀума хила езаш ю, и стаг дац. Но если и хаа ца хууш тоцча хилча, то вообще там претендовать на образованность или претендовать на какую-то политизированность вообще смешно ма ду иза. Массаьрга а тахана кху чохь Фарум ву, воккха ву, Булат ву, Лост ву, Лаврет ву, вай, хьо а ву, Мурат а ву, вайн уже нах бовза ма бевзий со стороны, хьалха хилла а цуьнан хӀинца юьхь, сибат, меллиг дагайогӀуш нах бу-кх вай. ХӀинца за это время хьол Курочкинари, овша а цхьа мичара бовла а ца ховш, цхьа объявить ца ди. Цхьа явно уже кхера а вина, давай, я дийна Ӏа гохьа, я оха бохург дагадохьа аьлла, Ӏахаьвнаш санна сурт хетара суна, шу цхьа, шу мненеш муха ю, иштта, шу мненеш я уьй, шайн хетарг алаш там. Ваьлла шуна. ХӀунца дика хир ду, хӀунца дика хир ду. ХӀунца диканиг яра чу хециг. ИбрахӀим, хьуна иштта гуллахь хилла, иштта цхьа мел хилла, вайза аьлла, хаттар дийр дара ас цхьа артистический цхьа авантюризм юй оцу дагахь, Ахьмадигахь. Кхетий, на каждую. Это однозначно. Суна артисти, суна юкъа иштта персона йийца интерес яцара сан иштта дац. Ну, раз вот такой вот вопрос конём или ребром, нийса хир ду, ребром возникает, суна просто хьагина долу картинка иштта. Иза задним числом иштта прокрутывать дина цхьадолу хӀуманаш дац, иштта хӀиттина кепаш. Вот цхьа и Акелана дика довзар ду, и цхьа вай цӀахь 90-е годы цхьа тӀара хьийзош болу цхьа нах бара, иштта гучубевлла цхьа тӀара хьийзош, и кехат хьовзош, короче, иштта дац. Вот, иштта цхьа и санна долу хӀума чӀогӀа проявить ца деш гинах долу дац. Хаза нехан санна. Иза эр ду ас, кхин юуш, кхин личность йийца интерес яц кхидӀа. Ас и вопрос хӀунда хаьттина ас? Суна и хӀокху интернет ала муха ала, хӀокху чохь и гуш, вай, и гуш дуьйна дӀа, суна и цхьаъ гина суна и ша ма вара Ахьмад. Висинчохь масса и, вы знаете, аьлла, и дӀа ма волавелла, и ша артистический Ахьмад дагавогӀу суна. И маца ваьлла и зама аьлча, и цхьа накъост цунна вада а ведда, хӀокху дӀа ца ваха Россия, яра цунна цӀе тӀе бан ца йогӀу. И цхьа пузырь. Вот и дӀавахана, и эфире волуш оцу украинашца, и маш дӀахьокхий, хьахьокхий, и цхьа коч юхий, цхьа хьоцург ур волий, цхьа воьхха гой. И чӀогӀа авантюрист ву яра, иштта цхьа ша волу меттиг парадный, ша верг куц, ша дерг цхьа подстроить деш. И момент дагайогӀу суна даим. Могуши-маьрши цхьаъ эр дара ас кху чу, хӀора вай вахархо ву, таханлерчу дийнахь кху чу веана. Оцу веза хин волчу Дала вайна могуши-маьрши валавойла хьо, тхуна пайда волуш, хьайна пайда волуш, вай къоман пайда волуш. Дала дукха вахавойла хьо тхуна, Дала тхуна ма эша войла хьо. Хазахета кху чохь гича, Дала диканиг дойла вайн, Дала тӀаьхье беркат йойла. Велаш. Марша вахийла, вахархо. И насчёт Салам-маршалла ду шуьга, кӀентий, дац. Муха эр ду иза? Ӏайгара кӀентий яӀ. Цхьа гӀайракхаш ю, цхьа гӀайракхаш дац. Иштта алар баккхийчара дац. Хаза а хетар иштта аьлча, самукъане а хилар. Иштта баккъалла хьо цхьа кӀант ву олий хетар. Иштта суна хетам хета шу иштта ду аьлла дац. Шайн нохчийн хӀуманна тӀехь ара а девлла лелаш ду шу, и нохчийн хӀума хьалхадаьккхина а ду аша. Цу тӀехь юьхькӀам ца хуьлийла а дац. ХӀокху сайн накъосташка олу ас, дехьа-сехьа, иштта олу ас. Цкъа хезий шуна, вай профессор валахь нохчий, академик валахь, я начальник милиции валахь, я хӀун яха дина, токарь валахь, я хӀун яха динарг валахь, нохчийн хӀуманна тӀехь чекхволуш волу стаг вочу агӀор вуьйцуш хезий шуна? Нохчийн хӀуманна тӀехь ара а ваьлла лелаш волу стаг юьхьӀаьржа хӀуттуш хезий шуна? Суна-м ца хеза и гӀо. Шуна а хеза хир ду аьлла ца хета суна. ХӀинца тахана Дика тема ю, юьйцуш ерг. И гуттара а йийца езаш яра. И цхьа со стороны хьоьжуш, оцу хӀуманна тӀехь ойланаш яра нисло, ойла а ю, кӀоргера я нисло, хьекъал ду дац а ца бохуш, ойла я нисло. Оцу хӀуманаш тӀехь. ХӀинца тахана муха го и картина, и вай цхьа. ХӀинца и вай нохчийн хӀума дац, и цхьа вообще, гӀазкхишций, копуркешций, кхечаьрций сравнивать деш дац, чӀогӀа новкъа ду и хӀума. Иза, юха тӀаккха, иза тӀедолу и дац, иза гӀазкхийн маттахь, эр ду конституция. Юха, муьлш бохуш, англичанаш балахь, французаш балахь, конституция, liberté бохуш, французаш бу. Вукхерий, демократический конституция, ю вукхерий иштта ю. ТӀаккха вайн юххехь вай бусулба нах бу. Иза бусулба наха и шайн конституци шайн Ӏаьрбошийн маттахь шариӀат аьлла. Я ма ю факт ду иза. Закон ду-кх иза. ШариӀат боху. А вай нохчийн маттахь Ӏадат ду иза. ТӀаккха, вай дӀо 90-х годах, начало 90-х годах ду, шуна дагадаа деза, дукхахболчарна дагадогӀург хир ду иза. Вай арехь лозунгаш, мел йолу митингехь маршо, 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 маршо бохуш. ТӀаккха уже тӀемаш буьйлабеллачу хенахь дац, Свобода или смерть бохуш, даже зурмаш яра вай, дӀаязйина а дара вай, мел йолу меттехь лозунгаш яра вай. Иза Дала елла йолу маршо ю вай. Иза Дала елла. Кхин цхьамме елла яц вай иза. Вай вара а дегара дуьйна хьадогӀуш Ӏадаташ ду вай. 92-й годехь цу тӀе мухӀар тоьхна вай. И мухӀар а тоьхна, и чӀагӀдина вай Ӏадаташ ду уьш. Мел йолу меттехула дац, шайн лар тӀехь а болуш, лела а хууш, европейский законаш а долуш, каждый тукхамехь дерг муха ду а хууш, менталитет муха ю хьош дац, вай нохчийн Ӏадат ду и дӀахӀоттийна, дап аьлла, тӀе мухӀар а тоьхна дац. ХӀинца тахана а цара иштта дуьйцу, вукхара а иштта дуьйцу, вукхара а иштта дуьйцу. Тахана вай йиш йолуш ма ду, и конституци ца юьйцуш, демократи ца юьйцуш. ХӀара тхан Ӏадат ду, хӀара тхан маршо ю. Маршо бохург ду, демократи бохург ду, власть народу. ТӀаккха, пачхьалкх бохург ду, паччахь бохург, лакхара бохург ду иза, халкъ, халкъ хьалхара ду бохург ду и пачхьалкх. Цхьа элементарно простой хӀумаш ду уьш. Эс массаьрга а дац, иштта дӀаала йиш йолуш дац вай, вай нохчийн мотт буьйцуш болчаьрга а, вукхаьрга а, кхечаьрга а. Хьажал, ахь хьо нохчи ву бахий? Баха. ТӀаккха хьажал, хьо нохчийн маттахь ду-кх хӀара Ӏадат аьлла. ХӀара хӀун шарӀица догӀуш дац хӀара, кхечуьнца догӀуш дац хӀара. Оха нохчийн къомо кхоьллина ду-кх хӀара. И маршо, иза Дала елла ю-кх тхуна. Массарна а, хӀокху дуьнен чохь массарна а свобода олу-кх цунах. ТӀаккха иза а нийса дац аьлла. Иштта, вешан и, хӀума, и конституци бохучуьра, демократи бохучуьра, дӀа а даьккхина, вешан нохчийн хӀума. Каждый день и Ӏадат ду вай иза, и мелла а тӀаьхьакхуьур барий те нах, мелла а хуур дарий те? И вай нохчийн маттахь ваьш тӀебалийча хӀун дара те нах? Вешан нохчийн хӀуманна тӀехь йист йоккхур ю вай. Вешан нохчийн хӀуманна тӀехь къастор ду вай. ХӀокхахь вай нохчийн Ӏадат ду, 400 лет хилла а доцуш долу, тӀе мухӀар а тоьхна дац, кхидӀа ещё тысячелетиями хир доцуш. И Ӏадат ду вай, тӀе хӀокхахь печать а тоьхна. ХӀокхахь Дала елла маршо ю вайн. Цхьаьнгге кхин хӀумма бохуш дац, нехан керта гӀерташ а дац вай. И маршо бахьанехь, и конституци, и Ӏадат бахьанехь, вай ярташ хӀаллакъйи, вай къам хӀаллакди, и тахана хуьлуш юьхькӀам бац, и колхозникаш 97-го года, царна мел йолу власть доверить дина дац, тахана а меттадаьхкина дац вай. И колхозникаш, доверить дан мегар дац, хӀума дийца а магийта дезаш дац. ХӀун ю иза? Евросоюзана хьалха къамелаш дайта а мегар дац, эцу нахе цара вайна юьхькӀам ца бо. Вай хиццалц хилла а болуш болу и интеллигенци, и образованный болу нах, хӀинца кегий нах бу вай хьалхабуьйлуш дац, мелла а образованный болуш, лела а хууш дац. И нах хьалхабаха беза, и хӀума, чекхдаккха деза, вешан Ӏадат дуй хаийта деза вай, Дала мукъалахь хоуьйтур ду вай иза дац. Вешан вара дегара хьадеанарг бен, изий бен вайна ца хилча дац, Дала, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамар хӀокху дуьнен чу а валале дац, вешан Ӏадаташца цхьаьна хьийна нах ду вай. Вайн шариӀат ду-кх иза. Вай маттахь Ӏадат ду иза, церан Ӏаьрбойн маттахь шариӀат ду и, хӀун разница цигахь. Эцу хӀуманна тӀехь Дала мукъалахь чекхдовла, ницкъ кхочург хир бу-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Кхин эла, хаза эла, вахахо цхьа хаттар кхолладелла, хьоьга хаттар дуьйцу те? Къамел дац сайна хууш тӀехь вистхир ву. Оцу хаттарна жоп дала хуур ду. Аса тахана сайн тиллина йолу цӀе муха хета? ХӀокху цӀерца цхьаьна со боьрша чекхбалур ваьлла хета? Делахь хета, ахь и цӀе ца тиллича а валлур ву аьлла хета суна. И Яхьъя ваккха а просто так, да, цинца массо а цӀераш яхвер вац, ну, сай агӀо уже техкина ю сан, массарна а чохь мел волчун цӀераш ю сан техкина. Хьуна внешний разведка аьлла, просто так дина яц иза, и чӀогӀа чекхъер ю аьлла хета суна дерза. Мощно. Ва хьо марша вогӀийла, хьо оха заблокировать вина бохуш, тхоьгара бехкаш дохуш бара-кх нах, и бакъ доций, дӀахазийтал нахана. ХӀан, дера ца вина, дера ца вина. Иза а дац, важа а дац, цхьаллиг цхьа хӀума а дац, со муха ду, воккхавина а ца волу, тахана парти йолуш а, действительно, нохчийн хӀума а дуьйцуш шайн агӀо йолуш дац. Сайна лела ца хаара бахьана долуш дац, и любой хӀума сайна тӀелоцур долуш ву, сайна ца хууш долу хӀума дац иза, цхьаллиг цхьа проблема а йоцуш. Таг вайгахь долуш дац, дуьйцуш хаза а дац иза, дегабаам бохуш дерг дац, чӀом а оллийна, цхьа тотах санна дац, и бошнара товш, оьгӀазвоьдуш хуьлу таг дац, оьгӀазвахара 10 минот яьлли дӀадолуш хуьлу хӀума дац, и бошнара товш а ду, вайгахь и товш а дац. Цхьаллиг цхьа проблема а яц, сайна лела ца хаар ду сан, и хӀунда аьлча, цу хӀуманна тӀехь хаа деза вайна, иза, иштта, дехьа беш, сехьа беш, кхетийта, иштта, цхьа простой хӀума дуьйцур дара ас. И до, Закаев, и Украинехь тӀом болабеллачу хенахь цхьа движение нисъелира, новобранец набирать беш, кхидерг деш, цхьа движение нисъелира, эс тӀехь дац. И нисъеллачу хенахь, шуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна, цигахь цхьана яздина хирг хир ду иза дац. Фарама суна ваьхьа ответить дира эцу хӀуманна тӀехь, эцу вопрос тӀехь. Делахь вай эца Ӏадат тӀехь, вай конституци тӀехь муха ду те, цхьа статья иштта и мегаш ду те, хӀокху европейчун хьалха, хӀокху Европин хьалха и хӀумаш мегаш ду те, мегаш дац те аьлла дац. Муха ду те аьлла. ГӀеххьа Фарама суна ответ делира эс тӀехь. И конституци, иза государственный хӀума ду иза. И конституци со санна волу колхозникина цитировать, доверить мегар дац иза, дац. И цундела бахара ас 97-й годехь хьабаьхкина болу и колхозникаш буй, тахана а бале а бевлла лелаш ду вай. Мегар дац, аккуратный стаг хила веза, шен хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш, сопоставить дан хууш, Европин дӀагайта а хууш дац, и вай Ӏедал хӀума дуй иза, и цитировать дан а хууш дац, со санна волу колхозник. Цундела иштта сайна ца хуун дела дац, Ӏад тӀера ву-кх со аьлла дац, кхин юьйцур яц ас, гуттар кхул доккху ас аьлла дац, иштта Ӏад Ӏаш вара-кх со, баккъал дийцича. Кхин хӀума дац. Вахархо ваканси вахнера ала, тоьар тхуна. Вахар вахчун цхьа аритиш махкой. Вахархо, хӀинца ахь хьуна, ахь хӀун дагадахахь, нахана дагадахахь, нахана дагадеъча бах хьуна ас дӀабохуш хьуна. Ахь мел хьо санна волчара, кху чу бохучара, ахьа, кхечара, вукхара, аш мел чӀогӀа юха-юха дийцарх, вай нохчийн хӀума, вай Ӏадат, вай мотт, вай мохк, вай гӀиллакх, аш мел чӀогӀа дукха дийцарх, и цкъа а кӀордор доцуш хӀума ду шуна, хӀунда аьлча вай и ца дийцар ду вайн бале дерг, и ца дийцар ду вайн дахниг. ХӀунда аьлча 1974 шо долчу дуьйна дӀа дӀадолийна цара и дийца Ӏарбой хӀумаш, гӀазкхи хӀумаш, шарӀаш, суннаташ, кхидерш, цундела вайн тахана гуш ду-кх вайн хилларг. Цундела вахархо дехар ду-кх хьоьга, къоман цӀерах дехар ду-кх аса хьоьга. Йо-йо дийцалахь боккъална а, вай гӀиллакх а дийца, вай Ӏадат а дийца, вай адамал а йийца, вай къонахалла а йийца, вай гӀиллакхаш дийца, вай мохк бийца, вай мотт бийца, йо-йо дийцалахь боккъална а, саца ца соцуш, хьайн дага ма-деънехь хьа а латош, бехк ма биллиш кӀентий уьш, йо-йо дац, хьайниг дийцахь боккъална а, хьоьга а боху хьуна, кху чу бохучаьрга а боху хьуна, иштта хьо санна дог-ойла йолчаьрга а боху хьуна, колхозник велахь и, учёный велахь, профессор, адвокат, и милла велахь, и дийцийша боккъална а, йо-йо дийцийша, и вай кегий тӀекхуьуш долу чкъор хӀун ду ца хууш, гуш хила довш ду шуна, вай къам довш ду шуна, вай зударий бовш бу шуна, кхечаьрга дӀа а оьхуш, схьа а оьхуш, вай къам дӀадовш ду шуна, вай и ца дийцар ду вайн тахана. И чӀогӀа дийца дезаш ду шуна боккъална а, саца ца соцуш, цундела вовшийн дош кагдина кху чохь цхьаъ дуьйцучохь бехк ма биллахь, дӀа чекхвалла бохуш ду, и йо-йо дийца деза боккъална а, цхьанна метте чу вахуш дуьйцуш дац и. Массо а и мел йолу чаташ, инстаграмаш, твиттерш, вала одноклассникаш, ВКонтакте, гӀазкхи каналаш чу, и цӀера каналаш чу, массанхьа дуьйцург. ГӀазкхаша дезаш долу, гӀазкхи дезаш долу дин, русский православный, ахлу сунна ва аль-джамаъа, хӀокхузахь шарӀ, хӀокхузахь важа, хӀара Украина, хӀара кхидерг, важа дерг, вайниг цхьа хӀума дуьйцуш дац, цундела вай дийца деза, вай къоман коьрта Ӏалашо хӀун ю, вай нохчийн къам лардар, мотт калбаккхар, вай гӀуллакхаш, гӀиллакхаш, Ӏадаташ, адамал, къонахалла, турпалхо, и муха ду, хӀун ду дийцар, вай латта, вай мохк бийцар, вай дикал, вай хазал кхечу къаьмнашка гайтар. И ду-кх вай дийца деза, и ю-кх вай Ӏалашо. И дийца дезаш ду шуна, саца ца соцуш дийца дезаш ду шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Бакъ ма лела, дукха нах бу шуна, хӀунда хӀун ду ца хууш, я конституци, я хӀетахь хӀун хилли. Дукха нах хӀунда коми бу шуна. Аса-м аьллера, цхьа кху чу тахана, кхин яра лело ховш, канал хьаелла ховш, цхьа, велахь кхин цхьа параллельно кхин цхьаъ хьаиллина, хаза дийнахь а еш. Цхьа муха хилла буьйсанна ла ца дугӀуш берш, дийнахь ладугӀуш берш хилла, хӀун хиллийла хьажа а хотя бы дуй, еш иштта, воккха а ховш верг иштта хьа а кхайкхаш иштта цуьнца, муха аьлла иштта, муха дара, иштта муха дара бохуш, хӀуманаш, вай конституци кхидерг, вай Ӏардахар, вай гӀиллакхаш, Ӏадаташ овшдечу цхьацца хьа а кхайкхаш, хотя бы по полчаса, хӀун хиллийла хьажа, иштта кхин а канал хьаиллина дича дика-м хир дара, Далла дарах. Дукха нах бу шуна, валлахӀи, тахана жима саг вац со, дика хан яьлла саг ву суна хетарехь. Со воккха-воккха, кху чохь ву метташ вац со, ну, дукха нах бу, одним словом, различие юй ца ховш. Иштта цхьа Мурад, ИбрахӀим шайна цига кху чохь кхин а цхьа вевзаш, телефон, и хӀума лела ховш верг дича, иштта вайна юкъера Булат кхайкхина а, кхин верг кхайкхина а, иштта Ӏа а ховш, хӀуманаш а дуьйцуш, иштта, разъяснять деш, Ӏадаташ, вай гӀиллакхаш овшдеш, хьаьвсаш хӀун дара техьа вай? Ваьлла шуна. Цхьа сурт гӀоьрта, хьо хилвелла воккха стаг ву, хилвелла кхуьуш воккха стаг ву боху, вогӀу, иштта боху, иштта кхетар-кх со. Цо юьйцург до, voice chat ю цо юьйцуш, я круглые сутки, которые могут зайти и поговорить. Акел, а бохург, иштта дичи, и чохь цӀа далахь, круглосуточно админ хила везаш ву, хӀунда аьлча чубогӀуш болу наха, хӀинца берг адекватный хи ма баций, цхьа дов дохуш ле, цхьа гӀо баг етташ берш хир бу. ТӀаккха и чат чохь оьгӀазалла дукха хуьлу, и чат чохь, кхетий хьо? И чохь даим дов хуьлу тӀаккха. Ас иштта голосовой чате ма ца баха. Иштта цхьа вот сделать, муха хилла тахана. Эцу Асланца яра-кх цхьаъ кхайкхий эцциге, цуьнга вопрос луш дуьйцуш, эцу хенахь муха дара аьлла. Не надо дукха хан вай санна иштта кхо-диъ сахьт даккха ма ца бахара. Сахьт, ши сахьт, ну, как пойдёт, можно же попробовать. Цхьа дийнахь, цхьана дийнахь, именно цхьа саг Ӏа а хайна ца Ӏийчи, къона а къамел дан вевзаш ву Мурад, иштта ша мукъа волчо вести еш дац, иштта хилча, дича муха хилла те аьлла бахара. Всё равно, дийнахь цхьацца кхуза молодёжь, эцу буьйсанна цхьана лелаш хилла, дийнахь чохь хилла, вайн главное молодёжь ма ю Ӏехош дӀаюьгуш ерг. Вайна ца диччи хара уже. Эла, жуьгтан бахьанас. Со хӀинца таханлешна, Ӏа дукха дийцина кху чохь, на коротких волнах радио Ахлу Сунна аьлла, радио хьаелло по всему западному полушарию. Муха хета? Ца хаьа суна, ахь, хӀунца ахь, хьайн прикалываться деш дуьйцуш ду дац, ца хаьа, круглые сутки йиллича новкъа эцара, но цига чохь йийца теманаш кхидерг хила деза, одно и то же всё равно не пойдёт там. Хаза цхьа вай Ӏадаташ, гӀиллакхаш иштта цхьа хаза я цхьана дийнахь форум хьан вогӀу, я цхьана дийнахь Булат вогӀу, иштта цхьа дийца ховш верг, истори кхега ховш верг дуьйцуш хилча, вай нес-нес пополнение хигера аьлла хета-кх суна. Просто вай Во, Акела. И молодёжь, цунна вай хӀу а хьайилличи, вай новостной канал хьайилличи, и молодёжь уже оцу тӀехиъна йолу молодёжь вайга и кхеталур яц. ХӀунда аьлча царна вай хӀора дийнахь 24 на 7 чуйуьйтуш ю пропаганда, вай вообще боьхамаш ю бохуш. Цара эцу сайташ чохь и именно кегий нах бу язваш берш, оьзда мел долу хӀумаш дуьйцуш, шаьш шу юьйцу а ца луш. Церан дай-наной буй кхузахь болу, оцара самое еш ю, вай и хьалха а хьахийнера, хӀинца а боху. Кхузахь дуккха случайш хуьлуш ю терроризм юкъахь хьакхабеллий, цхьа теракте гӀерташ хьалаийцина кегий нах кхузахь. ТӀаккха и церан да-нана бӀаьрхьуьйзу, царна терроризмах хьакхавелла волу доьзал а, царна а хьанна хӀу а лиъчи, цуьнан дерг дӀаделла ду. И хьалоций, всё, цунна цхьанна а ден дан гӀо дац. Цундела вай хьалха дийцинера, хӀинца ахь хьахийнчуьра юха а эр ду вай. И молодёжь кхузахь хьалакхуьуш шайн чохь, 19 шо, 15 шо тӀера хьалакхуьуш кегий нах болу да-нана, шайн бераш, цаьргахь елахь телефонаш чу, хӀора кӀирнах телефонаш чу хьовса, ноутбук елахь цу чу хьовса, уьш хьаьнца связехь бу хьовса, арабевлча уьш хьаннах беттало хьовса, кхана-м уьш цхьана хӀуманна соучастникаш нислахь. Царна дан гӀо дац шуна. Уьш использовать беш бу шуна кхузахь. ГӀазкхаш для своих целей. Вай хьал а тахана, вай хӀара пачхьалкхе марша вай бохуш, вай дуьйцуш долу хӀума хӀара чекх ца далийта, цара ца лелош хӀума дац шуна кху Европехь. Именно оцу кегийчу нахана тӀехь лелош ду шуна. Уьш использовать беш бу шуна. Шайн доьзале хьовсуш хила. И дуьйцуш Ӏаш волу со, дуьйцуш товш дацахь, хӀокху чохь волчун, цхьана доьзалчунна, иза а ву иштта воккхо, 15 шаре вирзина. Цуьнан телефон чуьра ас инзаре дукха суьрташ, видеош удалить йина шуна. И ша болу и уггар бу бохучеран суьрташ, и хӀумаш дов а дина, кхин могуьйтур дац аьлла, дӀа а хаийтина шуна. И дуьйцуш Ӏаш волу са чохь долу и шу чохь, тем более хир ду шуна иза. Шайн доьзалшка хьовсуш хила. Кхана-м ас хӀинца ма-аллара, уьш цхьана хьакхабелла уьш хӀокху Ӏедало лацахь, шу цхьанна децарна дагӀо хир дац шуна. Иштта и кхайкхам бийр бу-кх ас цаьрга. Мурад, и обязательно бан безаш бу, со муха кхета, Акелс бохуш дерг дац, хӀинца Ахьмад бахар дац, и милла меттехь чудехча, и пропагандаш, и шайра сайташ хьаийла бохуш ма бай уьш, и шайра пропаганда ма яц чу ечча. А вай цхьа канал бай дац. Со муха кхета, Акелс бохуш, вай иштта цхьана пропаганда кхин иштта цхьа каналаш хьаделли, вай вешан нохчийн хӀума дийца, вешан Ӏадаташ дийца, вешан нохчалла дийца, иштта кхин вай и хилча, алсам хилча, цаьрга санна пропаганда тахана ницкъ бацахь, мух далахь иштта цхьа жим-жим дина, иштта довзийта иза массарна а бохуш дац, иза тахана вайн массарна а хаьа, Мурад, ахьа ма дийцар дац, вай каждый чохь ду иза, дац, и чу кхаьчна ду вай иза, хӀунда аьлча цара чу ечча, иза дукха ма ю церан и сайташ, и пропаганда, мел йолу TikTok, ца TikTok, хӀун дина, гара забит ма йиний цара, мел йолу меттиг дӀа кегийнаш, цхьана хьоьжу уьш, хьоьжуш хенахь, иза интересно хета царна, важа интересно хета царна, а тӀаккха хӀинца вай хӀара цхьа канал бай яц, иштта цхьа алсам каналаш хилча, иштта боху дарий хьайн, Аке, иштта цхьа, и боху дарий хьайн? Дара-кх ас цхьа, масана хилча, дийций хӀума, всё равно оцунна корматалла хила ма езий, дӀаяхьа программа кху чу а ваьлла. Цхьа дагадеана долу вопросийн юкъе а иккхина, алам атта дара, вешан составлять деш. Тахана так, а тема хигера, яра хигера аьлла, иштта дӀахьош. Царна иштта юкъ-юкъе а кхийсалаш, а хӀума а доцуш, чисто цхьаъ хьа а кхойкхуш, оцу ховшаг хаза, цунна цхьа интервью оьцуш санна дац, иза а еш, иштта чукхуссуш хилча, цхьа полчасовой, часовой хилийла. Просто попробовать. Во, Акела, хӀинца гой хьуна, ас хьастагӀа а элира, хӀинца ас юха а эр ду и, иштта хьуна хӀума ала гӀерташ ца боху ас и, хьайна тӀе ма озаделахь и. Делахь образно эр ду ас и. ХӀинца гой хьуна тахана, иштта и дан дезара вай, олу вай. И ша дан мегаш ма дуй иза хӀорамма а. Ахьа а дан мегаш ду иза. Ӏайха иштта канал хӀума хьа а йиллина, хӀокху чохь ала мегар ду ас, иштта канал хьайиллина, миччахьа чат латийна, хӀуъа дина, дистхила йиш ю шуна аьлла, хьа а йиш ю, кхечуьнан йиш ю. Ткъа тахана хӀокху чохь долу тхо а, цхьа муха эр ду, кхин Ӏуьйлера хӀокху чохь беш кхин боккха болх бацахь, дан хӀума доцуш, цхьа мукъа долуш лелаш дац. ТӀаккха кхуза чохь ду, тӀаккха кхечанхьа нахана гуш дацахь, иштта цхьана агӀор цхьаъ лелош ду вай. Ткъа и ша дерг кхаа-веа стаге дӀа ца кхехьало иза. ТӀаккха таронца а кхидерг, мел дерг хьайн киснара ма дуй хьан ша дерг. Ткъа иштта цхьа вай и гӀо хӀума ду вай, и чӀогӀа цхьа, цхьаммо дан деза моьттуш, цхьанах надежда йолуш и Ӏар дуй, и чӀогӀа дика дац и тахана со а, я цхьаммо а хьо аравала веза, я ахь эцу чат чохь къамел дан деза, я хьо эцу митинге ван веза аьлла, цхьаммо тӀедиллиний, цхьамма де аьллий деш со а вац, кхин верг а вац, иштта хӀора а ойла а йина делахь. Цхьаъ далур дарий техьа соьга дона, цхьаъ лелалур дарий техьа соьга а, цхьа пайда балур барий техьа соьга аьлла, иштта. Со а ву, кхин верг а ву, кхин верг а ву, тӀаккха хьо араваьлча, ахьа иштта цхьа я канал хьайоьллийла ахь, я кхин дора ахь, я важа дора ахь, вукхо иштта цхьаъ дича, вукхо цхьаъ дича, я шайга и ца далахь, я хӀокху чохь тхуна оьшург, интересно, вайна пайдехь дерг, я видео йина, я цхьа текст язйина, я кхин дина, я цхьаъ хьакхоьссина, кхетий шу, иштта хӀораммо деш хилчи, тӀаккха алсам дӀабоьду и болх, гӀо а хуьлу, накъостал а хуьлу цунах. Каждыйниг иштта цхьаммо дан деза бохуш, иштта дийр дара иза-м бохуш, вай цхьаьнгге хьежа а хьоьжуш вай Ӏийчи, дӀа ца доьду и хӀума. Иштта хӀума ду шуна, цундела цхьа хӀорана шайна тӀехь, вайна хӀорана тӀехь ду кхара иштта шен цхьа маршо хилахьара, пачхьалкх хилахьара, кхидолу къаьмнаш санна къам хилла дӀахӀоттахьара аьлла, иштта цхьа дог-ойла йолуш волу стаг вуй, цо ара а ваьлла, дан деза цо цхьаъ хӀуъа дина, тӀаккха и суна иштта корматалла яций сан, суна вистхилла ца хаий, суна хӀара ца хаий, и суна а ца хаьа хьуна. Сайна ца хууш а иштта дӀагӀерташ ву со, сайга иштта дийцалуш дерг, сайн хьекъал, кхетам берг, тӀаккха хӀокху юкъахь лелаш хенахь, иштта потихоньку цхьацца хӀума тӀекхеташ, опыт набирать ян волу, политиках кхета волу, хьекъал долу нах, тӀаккха хьо цхьа хӀума лелош хилча, хьоьца нах связи бовлу, наха хьуна советовать до, цхьаъ предложить до, кхин до, информаци ло, хьо цхьаъ деш хилча, хьуна гӀо до наха. Иштта айа ло хьо тӀаккха, дӀадоьду хьан гӀуллакх а, дӀадоьду. Ткъа иштта цхьа ойла хуьлу-кх, ас хӀун дийр ду, соьга хӀун далур ду олий. Далур дац шега цхьаьнгге хӀума а, дан а лур дац, я дан делла дац, я шен диканах чекхваьлла вац цхьа стаг. Иштта ас хӀинца ма-аллара, иштта хьо араволий, хьо хӀокху некъа тӀехь цхьаъ лело хьо дӀаволой, автоматом ша и нах хьуна накъостий хуьлуш бу-кх, ахь и хӀума дӀакхоьхьуш хилчахьана хьуна накъосталла деш нах бовлу. Ну, смотря хьо хӀун пайда беш ву, хьаьжжина ду иза. Цундела иштта хӀума ду шуна, дац, кӀентий. ХӀораммо шега далург дан хьовса деза. Хетта со, Мурад. Ну, хӀунца, например, иштта хьаела, хала дукха хӀума дан деза кху тӀе, Мурад, канал, хьаелча хай. Процедураш. Да, ца деза, хьай канал хьаела еза, кха, и всё, хьан хӀокху чохь, хьай телефон чохь, Telegram ю, шайга ю аккаунт, шадерг хӀокху чу олуш, вистхуьлуш Ӏаш ма вуй хьо. Просто хьай канал ду, кха, и всё. Цу чу луушчо подписаться до, кхин до, да, иштта. ДӀадоьду-кх и потихоньку, а сразу хӀума цхьа муха эр ду хьуна. Цхьа поддержка ца хилча, сразу шадерг ца хуьлу, но ша дӀакхоьхьуш долу хӀума дуй, цунах даггара теша веза стаг. И дош хета деза цунна, шена дош хета деза цунна и хӀума. Нийса ца кхетта моьтту суна ас, просто ца лела ца хаар ду са ас дуьйцург, Акелла, Акелла, хӀокху чохь дуьйцучунна реза а волуш, ша реза хилар тӀехь, иштта и канал а йиллина, хӀокху чохь долчу хӀуманан цӀера тӀехь иштта дуьйцуш долу хӀума раскрутить яр олу къазкъаша, иштта вай дуьйцуш долу хӀума даржадан, рекламировать дан, или муха алахь, даржадар дуьхьа. ХӀара нийсо хӀокху чохь шайна хойш йолу нийсо даржадар дуьхьа, цо шен цӀера тӀехь и открыть ца яхь, цо ойла ян еза шена чубогӀур болу нах. ЧубогӀур болу нахана тӀехь ша и канал лелош йолу хӀуманна хьалха дала деза дош. ТӀаккха цо и дош дохадеш хӀума дахь, иштта дӀа и шен цӀера тӀехь яра и дуьйцуш бохуш, цунна тӀе хӀокху чохь дуьйцуш долу партийн, вай демократи ю аьлла, парти аьлла долу хӀуманна тӀе хӀума тосур ду. ТӀаккха оцу массо а хӀуманна ойла ян еза. ХӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума вай чӀогӀа хаза-мерза дуьйцуш ду, вай тӀекхета, эша бохуш долу хӀуманна ойла ян тахана де ца деана, вай тӀекхетар бери оьшуш дац. Дала мукъалахь вай тӀекхетар ду, сов тӀех а вай догӀур ду цхьаьна тӀе. Цу бахьанехь суна дуккха ойла ю аса иштта. ХӀара цхьаъ хӀокху дуьненан, хӀара блокировать дина иштта цхьа хӀума хуьлий, цунах ойла йина аса. ТӀаккха хӀара кхин а чӀогӀа даьржар ду хьуна. Кхин а чӀогӀа хӀунда даьржар ду вай сагатдеш? Вай хӀокху чу дукха волу стаг вай со хьалха иштта вай чу ма даьхкина, вай хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума хьажа цхьаннах хеза хӀума ма дац, хӀара ма ду вайнаг, хӀара вайнаг ма ду хӀара бохуш иштта чу веана ша верг. Вайган иштта инзаре дукха нах вай дӀахьош болу некъ къобал беш, баккхий беш, тхоьга дегӀарш деш, юха ма довлара шу, дог ма дилара аш, шаьш, хӀинца хӀокху чохь ву-кх и цхьа МД аьлла ник йолуш ву-кх и кӀант. Оцо санна, оцо санна, къоман сий дойла церан. Оцо санна, шаьш вообще дог диллина дара нохчийн къомах. ХӀара ша верг дона, и бусулба дин дуьйцуш, хӀара ша долу дуьне къахкина вайх. Короче, дӀаделла кхара хӀума бохуш. Дара шаьш бохуш, чӀогӀа вайн баркаллаш бохуш дукха нах бу. Просто хӀокху чу ца бовлу уьш, Telegram чу бовлуш бац уьш. А так, инзаре дукха нах соьга а, со вевзаш а, вуьшта а, дуккха а суна а бу, кхечарна а бу, нах иштта ладугӀуш Ӏаш бан ма бу вайга. Просто хӀокху чу ца бовларх. Так, са ма гатде. ХӀокхуьнан цхьа жимма ког керчинчул тӀаьхьа оцу гӀазкхийн хьал дуй тахана, и ю самый важный проблема хӀокху дуьнен чохь. ТӀаккха цуьнца дерг къастош бохуш, иза цунах йистехьаьллачул тӀаьхьа потихоньку иштта по очереди хӀора пачхьалкх, республика цуьнца хьакхаелла йолу. Цуьнан мел долу хӀума иштта дӀанисдийр долуш ду, вайниг дӀанисдийр долуш ду, только вай кечам бан безаш бу, вай гӀуллакхана дуй, оцу Россица йолу хьал йистехкхинчул тӀаьхьа, хӀокху дуьнен чохь йолу юкъаметтиг шадерг лела дийр долуш, хӀокху дуьнен чохь долу низам тӀехь лаьттар болуш болу нохчий буй, шаьш буй, шайн хӀуманна дола дийр долуш буй, иштта кийча хила безаш бу. И ду шадерг, цундела сиха дала а ца оьшу, цхьа вай хӀума деш дуй, даций, хӀума деш ду. Просто вай хьуьлла тиктокаш яха дог ца догӀу вай, и хӀумаш лело йиш яц. Цхьа каждый боккха коган видеош йохуш чукхуьссий, вайна и интересно дац. Иштта хӀума ду шуна, цундела цхьа са а ма гатде, шек дӀа а ма дов, шадерг чӀогӀа дика ду. Хан дӀа ма ца яьлла вай, буьйса тӀекхаьлла шу массеран. Вистхила, Далла везийла, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Мурад, хьуна а дайна дуьйна, ас шуьга дукха ла а дуьйхира дуьйна. Шуна юкъе ца кхоссавала гӀаьш дуьйна. Шу аш массара хаза къамел ди, дика къамел ди дуьйна, чӀогӀа дуьйна, чулацам болуш дуьйна. Массарна а Дела реза а хуьлда, тӀаккха Дала барт цхьаъ бойла вай дуьйна. Жим-жим дукха дийца ца вала со дуьйна. Доцца цхьацца тема а хьахош дуьйна, юхалиствала со жим. Делахь, Корсар, делахь хаза къинтӀера а вали дуьйна. Тойзан абсолютно я зловредный, я абсолютно самый миролюбивый вон окху чохь дуьйна. ТӀаккха один из миролюбивых дуьйна. Цундела цо хьуна хӀуттаройний, гамонний дуьйна, хьуна цхьа вас хилийта дуьйна, цхьа хӀума юкъе кхоссавалар хьамий дуьйна, аьлла дац цунна цу хӀума дуьйна. ТӀаккха иштта кху чохь дуьйна, вай вовшах, иштта кер-кера а оьцуш дуьйна, къамел ма дай вай, вай кху просто дискуссия шу, как центр дискуссии дуьйна, или комната дискуссии, то есть ма баьххара дуьйна. Цундела хаза дегабаам ца баш дуьйна. Нерваш ю, массеран а ю, нерваш ю, кхидерг хила, нагахь санна чуьра волуш хила дуьйна. ТӀаккха цатам бацарш хила, вежаршна юкъе хила, доттагӀашна юкъе хила дуьйна. Хуьлуш хила хӀуманаш дуьйна. Корсар иштта жима къинтӀера а ваьлла, дӀадерзо деза гӀуллакх дуьйна. ОьгӀазга ма гӀолахь, оьгӀазга ма гӀо дуьйна. ТӀаккха Акелла, хӀунца хьо цхьа борз ю хьуна, хӀунца дика хиг ду хьуна, дуй? ХӀунца дика дерг ду хьуна, дац дуьйна. Цхьа а проблема яц, Акелла, са ма гатде дуьйна. Радиош хьайоьллург ю вай дуьйна, кхега массо а хиг ю вай, Дала мукъалахь дуьйна. Я гӀуллакх дӀасадаржорг ду вай дуьйна, цхьа а хӀума дац. ТӀаккха кху тӀе ван гӀерташ верг, хӀунца вай дуьйцуш долу хӀуманна тӀе ван гӀерташ верг а дуьйна, шен хьекъалца, сама а даьлла, шен хьекъал пробуждение а хилла хьан тӀе вогӀуш ву шуна дуьйна. Цхьа доцца цхьа хӀума ала валар со дуьйна, чуьра тха чуьра хӀусамнанах лаьцна дуьйна. Со окху чу валар дуьйна, окху шу вай канал чу валара, март баттахь хилла со дуьйна, цӀеххьана тӀе оттавелла, YouTube чу дуьйна тӀе оттавелла, иштта ладуьйхи ас. ТӀаккха къамел, кху чу даш долу къамел дуьйна, Тойзанс, Мурадс, Теслас, ИбрахӀимс, иштта къобал хили со дуьйна. Ас къобал тӀеийци а дош дуьйна, шу къамел дуьйна. ТӀаккха иза ладугӀуш вара со дуьйна, сайн ладугӀуш Ӏаш дуьйна, иштта цхьа бутт белла дуьйна. ТӀаккха и цхьана дийнахь окху чуьра чу бан дуьйна шига. Иштта хьажа, яра а ю, иштта политически хӀуманаш, теманаш чӀогӀа интересоваться даш дуьйна тӀаккха. Цуьнан цӀера нах иштта, цуьнан гергара нах иштта цу юкъахь хилла, тӀаккха иштта интерес йолуш ю кхин доцу де иштта. ТӀаккха кху бан дуьйна иштта цхьа канал хьаьжна ша, YouTube чу ладуьйхи ша, цхьа иштта, цхьа тамашийна хӀуманаш дийца цара бах цо, зудчо, чуьра чу. Вроде бы цхьа чӀогӀа дика къамел да цара. У неё, короче, цхьа раздвоение личности у неё появилось, короче. Вроде бы и правильные вещи тут говорят, и вроде бы цхьа динаца, короче, цхьа динаца ца догӀуш, цхьа дин дуьхьал аьлла, иштта цхьа хӀума а хийти кхунна дуьйна. ТӀаккха ас баха, и яккха со кхийти-кх сразу, хьадийцал бах ас, хьайоьлла хьадийцал, хӀун ду, хӀун бах цара, хӀун дийца цара. Иштта, иштта а дийца, вроде бы цхьа дин дуьхьал доцуш санна а ду, долуш санна а ду, вроде бы вай нохчийн хӀуманаш дийца цара бах. Ах, дика ду, и она там читает комментарии, ду, иштта комментарий чохь, шу дин дуьхьал дуй аьлла, видимо, цхьа шиъ-кхоъ комментарий хиллачух тера ду, окху чохь ду, YouTube чу чукхуьссинчул тӀаьхьа. Иштта, иштта, шу Делах девлла нах ду, иза дуй, важа дуй бохуш. ХӀун ду бах цо иштта? Хьо кхийти цунах, хьуна хаьий, ас бах, хаьа суна, хӀун ду хаьа суна. Иштта, иштта бах цара, уьш дин дуьхьал бац цуьнан, тӀаккха нохчийн хӀуманна тӀе тӀедада деза а бах цара, кхидерг бах цара, кхидерг бах аьлла, иштта подробно дӀадийци-кх ас чуьрчунна. ТӀаккха, бах, бах аьлла, и, валлахӀи, бакъ ма ду шуна дуьйна, с тех пор цхьа эфир пропускать ца йо цо дуьйна, окху чохь ю а тахана а дуьйна. Цхьа эфир пропускать ца йо цо, пропустить йичи а, ладоьгӀчи а дуьйна. YouTube хьалатий, а наушникаш хьалатий шийца гӀуллакх дан дезаш делахь, чу гӀуллакх дан цо дуьйна, кху чохь дац, ла а дугӀуш дуьйна. Ас цхьа, кху алсам цхьа воккхаве ший хӀума деш ца бах ас цунна. Амма ший цхьа тӀеван гӀерташ верг вуй, ший хьекъал сама а даьлла, ший пробудиться а дина, мозг, сознание дуьйна. ТӀевогӀуш верг тӀевогӀуш ву кху чу, вайца, вай къамел, кхидерг, вай дошна, хӀунда аьлча вай цхьанна хӀуманна дуьхьал ца бах, цхьа а хӀума ца бах вай. Вай нохчийн хӀуманна тӀе, вай нохчийн гӀиллакхаш тӀе, гӀуллакхаш тӀе, вай дайша лелийнарг, тӀаккха вахархочунна а дайна, вай Конституци тӀе 92-го года, цу тӀе да дезаш ду, вай тӀе да дезаш ду аьлла, ша тӀеван лууш верг, иштта цу тӀе хьавогӀу аьлла хета цунна. Хета а хета, хила а хуьлуш ду. Иштта хӀума ду шуна. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала аьтту а бойла вайна, Дала могуш-маьрша лела а дойла, цу маьрша Нохчийчу Дала мукъалахь дӀачу а гӀойла-кх вай. Буьйса декъала йойла шу. Эсал чугур, Акелла. Акелла. КъинтӀера валла, просто хӀо аьлла долу хӀуманна. Вайн кху чуьра накъостий буй, царна ладогӀа пример ю шуна, окху чохь вай къомах йижарий бу. Суна бойуш, цхьацца гергарлонаш долчу нах бу, бойуш, ну, цхьа любой тахана нохчи. Кху чу чу яьлла йолу зуда хуьлу иза, йоӀ хуьлу иза, вай гергара ю-кх иза полностью. Кхин разница яц-кх иза, гӀогара юй, эццера юй, укх чуьра юй, дехьа чуьра юй. Цундела юха тӀаккха напоминание ю шуна кху чохь и деш долу къамел, ала ца дезарг алар, иштта ша долу и хӀума лардар дац кху чохь гуттар а чӀогӀа. Баркалла дера, сайн просто пользуясь случаем напоминать деш вара шуна. ИбрахӀим, эгӀазгехий вовшах вай кху чу чу а веана, Ӏа хиъна дуьххьара хьан чу яьлла, иштта зуда хилча а вай йиш ю-кх, вайга ладогӀа чу яьлла, раст аьлла, вайн юкъа момент яьлча, йос, вуза-те, йос, вовшах дов девнаш дуьйлуш Ӏаш ма бу аьлла, дагадогӀу ду. Цхьа жима собар хила деза, цхьа Юкъера ас отключить ван аьлча, оьгӀаз оьшуш вац, просто юкъе кхоссалуш хилча, кхечо дуьйцург ца хеза, тӀаккха хӀара вести езачунна цхьана агӀор дӀалело езаш ма ю хӀара, вай цхьана тхьамда хуьлуш, Ӏедал хилла-кх вай массо а хенахь. Цундела хӀуъу дина собар хила деза. Так что Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай, хӀума коьрта чу латто дезаш ду-кх. Аьлла шуна. Цхьа тема билгалйоккхур яра ас, шух цхьа вистхуьлуш ваца. Иштта цхьа вист ца хилла, тӀаккха дӀайовза ас. Ну, вай кху чохь хьахаийна, иза делахь юха а хьахаийна суна хӀинца оцу деношкахь, оцу YouTube чохь, Россел хьан ма хӀутту цхьа картинка хӀоьттина, цуьнга хьаьжи суна. Оцу Украинехь цхьана накъосто интервью луш, там украинчуьнга иштта цига тӀом бан вахана ву, иза юха иштта цхьа кадыровцы бохуш, иштта цхьа хӀума хьехадо цо. Юха цхьацца разный ду царна. Ну, шен и религиозный хиларе терра, цхьа, короче, ма-дарра оцу кифиршка дӀа ца олуш, иза иштта цхьа дӀахьийзо деза цунна, и хьахьийзо деза цунна, тӀехь иштта наблюдать до ас. ХӀинца цхьа бакъдерг, шен из своих вот этих религиозных, идеологических убеждений, да, иштта цхьа дӀахьийзош, хьахьийзош, иштта. И ему приходится врать потом, юха цхьа вай доцуш долу хӀума цхьа вайна тӀе кхиссий, у нас вот так вот. Шен чисто по ахлю-сунне долу хӀуманаш дац, иза цхьа нохчийн къоман тӀе а кхуьйсуш, короче, иштта дӀавоьдуш. Как бы айса иштта нервничать деш за него. Иштта ладуьйгӀира ас дела. И цхьа момент яра цигахь, и Кадыровга хьахуш, цхьа кадыровча, кадыровча бохуш. Оцунах, цо, как бы, самое и ду-кх суна цигахь новкъа хилларг. ХӀинца и вообще, хӀинца как бы цу украинчуьнца цхьа оправдываться деш, и цхьа кадыровцы, там, не кадыровцы бохуш. Вай къам ма чӀогӀа вон ситуацехь ду. ХӀинца как бы со стороны адвокатуры иштта къамел дича дац, как бы адвокат нашего народа позиция лаьтташ дац. ХӀинца вайн хилларг хӀун ду? ХӀинца со а ма вуй оцу цӀахь хилла. Оцу цӀера хьавеана ву, оцу цӀахь и хьан чу етташ йолу бурда яц, и бурда цхьа ю моьттуш лелла ву со. ХӀунда аьлча оцу телевизоре, цу хенахь интернет ши вай цӀа иштта бен ма яцара, хьо информированный вацара, и русскоязычный. Церан телевидение, и потом вайн юкъера пропаганда, короче. Из этих рамок иштта вылезти ца дора. ХӀинца тахана мел а возможность ю цӀахь болу нехан делахь. Всё равно и цу чуьра оцу из рамок этих эр ца бовлича, юкъ дӀайоьдуш процесс ю цигахь яккха дац. Вот, тӀегӀатина иштта усердие. Ну, одним словом, вай цӀера адам вот в такой ситуации, цхьа и гӀаьсхи вайн тӀе а летта вай дойуш. Вайн массарна а гина ма дуй, цхьа херцо явно вайн тӀе а кхетта, вайн тӀехь шайн луъург лелош, тӀе бомбанаш йиттича, хӀун дина, из самолёта без опознавательных знаков, тӀе бомбанаш йиттина, гражданский нах байича, боевиков убили 120, ни один мирный не пострадал, боевики там расстреляли мирных бохуш. ХӀинца ша йолу и харцо иштта, гуш, гуш, гуш. И потом мир, когда на это как бы внимание не обращает, вообще хӀара дуьне дан а дуй те аьлла иштта хетар. ХӀорш ма боьха хӀумаш ю аьлла, уже иштта цхьаммо хӀара тергал деш ма дац, цхьа а хӀума. И в это время параллельно вот эти вот офицеры, курсанты, служащие русскому царю, короче, муллы всякие в погонах, ну и, естественно, тоже полезные идиоты, которые сами уже подвергнуты были полной пропаганде. Иштта цара цхьа хӀун а дина, мин а дина, валбалай, валбай, короче, иштта ду. Кафирш, керст нах массо а цхьаъ бу шуна. ХӀун а дина, валбай, валбалай, уьш бусалба нахана дуьхьал хир бу шуна. Уьш Ӏийр а ма бац, шу шайн динах догӀа а дина, шайн дине берзадаллалц сюда-сюда бохуш. Иштта эшарш лоьхуш, и ты уже начинаешь, да, иштта, иштта. ХӀокху хер тергал ца во цхьаммо. Явно вайн тӀехь хӀара харц хӀу ю лелош. И, короче, весь мир, ещё вай цхьа бехке а долуш, иштта ма дирзи хӀара бохуш. Действительно, иштта кефирш цхьа. И хӀинца кху Европе иштта просто хьан бохуш, дукха нах по себе хаьа суна вообще-то не доверяю, да, просто иштта, исходя из информации, иштта Европе там туда-сюда нах, иштта тӀелаьцна меттигаш ю иза важа. Но тем не менее, цхьа доверять ца деш, цхьа иштта. И вот так вай ша долу къам дац. ХӀинца оха Европе дохуш, иштта недоверчиво, как бы, иштта, ну, настороженно цхьа иштта. А хӀинца вай оцу цӀера адам, царна оха Европехь хила бац уьш, царна маршо гина яц, царна хӀокху дуьнен чуьра и пропаганда муха лела, хӀинца кхуза мел информаци кхочу, кхуза на месте вай Абдуллачиг бина уже полностью Ӏовдалбаьхна болу вай нах, оцу гӀаскхаша дуьйцург, кхузахь чекх муха дохку, иза а ца го вай цӀера адамна дац. То есть вайна тӀехь, вайна цу чохь ма яьржара пропаганда, уьш кефирш бу шуна, хӀун а дина, типа всем миром нас сейчас в Украину закидывают, и весь мир, и цигахь чисто иштта нохчий байархьама, иштта беш как бы тӀом бу, иштта пропаганда ма ю, яц? Как будто бы весь вот этот мир зациклен на чеченцах, чтобы их уничтожить там. А вот такое. И наши люди, они уже считают, что Дела хӀинца дуьхьал ваьлча, хӀокхара полностью ван отар ву, иштта потихоньку откупаться а деш там. Украине чу кхийсса аьлча, цига чу кхуьйсуш, кхечанхьа цхьана Сири чу кхийсса аьлча, цига чу кхуьйсуш, иштта. Как бы вот эти, ну, Билл Клинтона ма-аллара, малой кровью санна иштта откупаться деш дац, малой кровью. Иштта хьолехь ду вай къам дац. То есть наши люди, они думают, что действительно вот, потому что и та Украина нас передавала, и та Европа нас передавала, короче, ну, вайна ца хаьа, как это функционирует, потому что и пропаганда, иза тоже двухсторонняя, ма ю иза. Она как внутренняя у нас, точно так же эти русские, они нас всему миру пропагандировали. Видите, это исламисты, там, террористы, там, они «Аллаху Акбар» говорят, это то, потом в Сирии вот это создали, в Афганистане движение. И вай постоянно пытались они всю дорогу нас как бы с этими перемешать, да, с вот этими всякими религиозными, идеологическими войнами, вай перемешивать деш, вай цаьрца сопоставлять деш. И тут же нам пропагандировали, что мы, да, это там наши братья, Мулла Омар, Осама бин Ладен, ма чӀогӀа дика брат вуй, машалла, хьовсийша бохуш, да, ци хӀумаш распространять деш, иштта, ма чӀогӀа иман долуш, тӀехьаьжна спокойно ву бохуш. И потом нохчий как бы доказывали тоже, да, своими действиями, да, то есть там ду, вот как с вот этого Украины, который он сидит, цхьа понятие яц, как это функционирует всё. Опять-таки же, частично цуьнан бехк бац, если он подвержен конкретно пропаганде. Он себя ассоциирует с вот этой свиньёй, которую русские подкинули, вот это международный исламский русский терроризм, вся эта идеология, и дӀа а лачкъийна Ӏаш ву и, хӀинца муха хир дара цхьа? ХӀинца цхьа, иштта хьо толпа юкъахь Ӏаш ву, цхьана адамаш ду, и иштта вокзалехь Ӏаш. Хьуна цхьа террорист ван веана, иштта хьуна кӀел цхьа бомба юллакх иштта. И ты думаешь, что это твоё какая-то, до того тебе чудильно, что это твоя, короче, инициатива йолуш санна, и бомба ларъян. И эккхар йолуш хӀума ю иза, массо а наха хьо кхиберш а ша ваг иштта цхьа оьхкхитар волуш. Но тебе это внушил вот этот террорист, что это твоё, это твой интерес, что ты должен эту бомбу скрыть, защищать. И вот этот вот человек, которому его подложили, вообще цуьнан бала а боцуш болу, цуьнан втюхнуть йина идеологию, он вообще не знает, что это, с чем её едят, я дӀайийца, хьайийца, цхьа а понятие йоцуш. И вал балай, вал малай, Ӏелам нахана хаьа церан хӀоттас бохуш дац, Ӏелам нах хьаэр ду, хьуна хӀума а ца хаьа, Ӏелам нахана хаьа бохуш дац. То есть шен идеология обосновать ца йолуш, иштта дебилизм, да? И он защищает вот эту бомбу, которую ему террорист подложил, а тот сидит со стороны и приходит сейчас, да? И потом другим говорит: «Вон, видите, иза ву шун террорист», бохуш. Кхечу наха, цо хӀинца шу массо а оьхкхитар ду шуна. То есть вот эта падла, вот эта сволочь, которая сама вот это создала эту бомбу, её собрала, и оцу накъостан буха а йиллина, и цунна чу а диллина, как будто бы и цуьнан йолуш санна, цо и защищать еш санна, и чӀогӀа святой хӀума йолуш санна, да? Вот цхьа типа того, я не знаю, это такой правильный пример или нет, но типа того. А вот эту идеологию защищать еш, на которую цхьа иштта оцу хьоле а берзина, цхьа Ӏовдал а бехна, да, цу нохчийн. Францехь тӀехь хьавеана, ва спасите нас, жизнь, я, короче, я идеологиш, я цхьа а хӀума юьйцу ца хиъна. Со кхуза Австри вогӀуш, суна дага ма догӀу, со цхьана джихадчун юкъера хьавеана ву, но кхуза хьаоьхуш болу нах шайн нормально шортикаш йоьхна, шайн гилированиш йина, кхуза хьаихина болу нах, хӀинца вообще чӀагӀбелла, иштта чуьчу бӀаьргаш йоьхуш дац, дин шура арадевлла шу, хӀун аьлла девлла шу, бохуш дуй. То есть вот эта идеология до того, иштта хьан чу етташ ву вайн иза массо а аьлла. И вот этот дебилизм, что с Франции, с какой-то России, а вин кхо шо кхаьчча, хьавалин, Франция цхьа бер дац, цунна и чу иллина, что он должен за то, что там пророка карикатуру нарисовали, а потом кто-то взял это и показал в школе, он должен пойти ему голову отрезать средь бела дня. Иштта дац и чу диллина. Что отсюда потом надо в Сирию ехать, там, нохчашна дӀа а бахана, в Мьянму ехать, там, всем этим колодцы копать в Африке везде. И иштта шадерг и чу, иштта цхьа мел чӀогӀа вон ситуация ду. Просто мы вот то, в чём мы находимся, и вот эти и украинцы это не понимают, и этот мир, а как будто бы мы, ваьш, там, эр ду, как будто бы это произвольно вот из нашей среды это произрастает всё, самотёком. Иштта представить дийр ду-кх ас хӀинца. ХӀокху Австрия любой гражданин, ну, там, Франция, шу. Ну, это иштта дац иза. Вай чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа вайна тӀе а бирзина, вайна тӀехь хӀинца хӀокхуза гуш ду-кх шуна, хӀокху группанаш чу буьйлуш дара лелалуг, цхьа нах подстрекать беш, целый параллельный группанаш еш, партиш еш, хӀокхуза хьаоьхуш болу разный замдиректора электросвязи, иштта. Ва хӀун яьдина, иштта сосетлинскийш, масетлинскийш, вай хӀара ша йолу общество, чтобы оно цхьа чуьсса а деана, цхьа ойла а йина, нахе дӀасахьаьжча, нах хӀун леладо, дуьнен чохь лелаш долу хӀума муха ду. Короче, иштта яккхий процесс ю. Яккхий процесс ю, и вай къам оцу юкъахь долуша, иштта, да, это можно до бесконечности нас жалеть, иштта, ма миска ду вай, иштта, гӀаскхаш хьийзош ду вай, дурачий деш ду, ша деш, ну, дело в том, что мы это сами допускаем, всё позволяем, вайна тӀехь лела а дойтуш, применять а дойтуш. Оцу хӀуманна и шадерг хават а деш, вайна тӀехь осуществить, ваьш меженаш дӀа а гойтуш, да, цо. подтверждать деш, Путинс 2002 году Брюсселехь дийцинарг, юха вай меженаш тӀехь массанхьа хӀокху кхузахь а дӀа а хӀиттина. Исламский государство шуй, халифат езий, суна хӀун аьлла езий, кеми вай йидетта ца хаьа хӀунда, дӀадийца, дӀадийцина, дӀаяхана эфирехь цхьаммо бахара, шу дай деза, шу хӀун аьлла дойур дуй, архетар дуй. Йо, Мурадс цхьа аят делла цунна, хьажа, хӀара аят иштта ма ду аьлча, ахь хьадийца, ахь юьйцуш йолу идеология, и цхьа аят хӀума даладий аьлча, полностью, короче, поплыть дира цунна хьекъалш. То есть он может, он-то провокатор сюда закинуть, но ша верг ма ву иштта. Ша верг ву-кх уьш иштта. Они не знают, с чем это есть этот шариат, что такое исламское государство, что такое эта идеология, эти халифаты. ХӀун ю цхьана дега обосновать йолуш хӀума яц. О, хӀун аьлла, Ӏелам нахана хаий, хьо мила вуй, шуна хӀун хаьа, шу милаш ду? Цхьа миллиард, ах миллиард бусулба нахана ца хууш, шуна хӀунда хиъна, хӀун ца хӀун аьлла? Иштта и цхьа миллиард, ах миллиард бусулба нах цхьанна меттехь, просто хӀокху Европехь ца хилла болу нах буй царна хазахьара. Цхьанна меттехь хӀокху Европехь, я Индехь, я Пакистанехь, я де букъ тӀехь, я Турцехь. ХӀокхеран юьйцуш йолу идеологи шуй, шарӀ дӀахӀотта дезий, Къуръан, суннат дуьнен чохь дӀахӀотта дезий, вообще оцу идеологица бала боцуш, вообще и хӀун ду, это вообще никому не интересно, там, шен там ламаз дахь, сагӀина хӀума лаха, вот оцу хӀуманна тӀехь концентрироваться до нах. И всё остальное, до хӀокхеран юьйцуш йолу, и массанхьа халифат дӀахӀотта еза, кефираш байа беза, хӀун аьлла, пророкан цхьа йиллина, карикатура йиллина вен веза. Не турки миллионами, которые проживают в Европе, вообще на больного человека какого-то, который побежал в Швецию, Коран сжигает. Вообще, и то это им против турков делается, там, Турции, Швеции, гӀоьртина бу уьш. Дона это юкъа бохкийти, ца бохкийти. Никто не реагирует. Цхьаммо реагировать ца до, оццул миллионашкахь болуш дац. Цхьаъ вала ца везара хотя бы цхьа будулак. А у нас таких, я не знаю, пруд пруди. Дебил, шаьш бац цхьа комментарий язуш, оцу чу яй еза, хӀун аьлла дан деза, хӀун аьлла дан деза, сволочи, жугти, евреи, хӀун аьлла, кефиры. Еза а ца деш, шуна дац юха шолгӀачу дийнахь дӀа а воьдуш, и самый чӀогӀа громкий возглас шина дац, кефиршна къежа а къежаш, хаза шен пособие хьа а оьцуш дац. Иштта чохь, «Ну, погоди» чохь борз гинай шуна, иштта киснаш вукху агӀор дерзина, милица йохуш хьуна. Иштта а лелаш дац, къежа а къежаш. Алло, бохуш. Иштта лицемерие палло. Цундела ца хаьа суна цхьа, выпутываться дан деза шуна вай. Юкъера выпутываться дан деза вай, ваьш. Да, можно до бесконечности, вай цхьа миска ду, вай иштта набить деш ду, мочить деш ду. Ну, оцу чуьра хьаладовла деза вай. Хьаладовла и идеологи ши и пал Ӏадита еза уьш. Шен лелочо шен хӀинцалц ма леладара, сагӀина хӀума лахь, бусалба дин лела, шен вочунах юхаволуш, Ӏуьйрам хӀуманах юхаволуш, пожалуйста, цхьаммо хӀума а бохуш ма дац иза. Идеологи шуьй цхьа нахана навязать деш. ХӀун аьлла, пайхамар вийначун корта баккха безий, хӀун аьлла, вийначун хӀун аьлла дан дезий. ШарӀехь корта боккхий, куьйгаш догӀий, оцу хӀун аьлла, цхьанна меттехь кху дуьнен чохь лелаш доцуш ду иза, бакъдерг дича, Саудовская Аравия, Афганистанехь, цигахь. Ну, цига баха ца лаьа-кх, и шарӀ мел нохчашнаш, и Афганистан ешаш баш буй, они сами туда не хотят. Хотят кефиром в свободную Европу, там, где можно в любое время в медицину обратиться, в любое время в социальную поддержку обратиться, в любое время уверенность есть у тебя в завтрашнем дне, твои дети могут взять образование сколько угодно, ты можешь хьайн гӀуллакх а дина. Короче, гӀуллакх нисда, хьайн там подзаработать, да, кхин да, ну, массо условий, то есть маьрша дахар, туда все хотят. Но вот из-за вот этой дебильной чуеттина пропаганды оцу интернет хьала а юьзна дац. И шадолу и картина дуй, и Путина 2002 году Брюсселехь дийцинарг полностью подтверждать деш, подтверждать деш, подтверждать деш, юха шайна юкъера цхьа Абдуллах валийта гӀерташ, юха и Абдуллах шайна юкъера ваьлча, юха шаьш цӀийза а тийза, ва цо ма вон динера, иштта дан дезаш ма ца хиллера цо. ХӀинца сан, короче, пособие хадор ма ду бохуш, да? Иштта дахде аса хӀара къамел шайна лаахь. Оцу Австрехь дарий те и селхана тахана цхьа таксистан урс диттина, цхьа нохчичо цхьаъ хьаяккха гӀоьртина, хьалаьцна. Заявление язо дезара оцу полицига, по шариату наказать ве аьлла. Цунах йолу информация кху чохь цхьаьна ялахь, делиться дайша просто, цо йина йолу трюк яц. Хьагойтуш сурт тӀекӀалъяьлла такси машен ю. Оцу водителан 20 ножевых ранений яхийтина цо. Юха вукхо очнуться а дина больница. Юха и урс диттинарг нохчи ву баха. Нохчи ву аларал сов гражданин Чеченской Республики, то есть вай как будто бы Мичахь хилла, Ибрахим? Кхузахь, Нижний Австрия. Кхузахь Австрия хилла хӀума ду. Эту ши куьг хьадаккха ала деза цуьнан тӀера. И гражданство хӀума мел тамашийна хӀума ду. Церан, цуьнан паспорт, и Ичкери паспорт дара цуьнан карахь или муха хилла? И муха ду хаьа, кхузара газеташ дац. Цхьа жёлтая пресса, ну, не только. Вот это, которые русским хотели продать, всякие там Kronen Zeitung, Kurier, ну, там я просто 100% уверен ву со, цу чохь русский. Там особо крупных размерах водятся русские бабки. Это не говорится о том, что здесь всё СМИ коррумпированное. Но здесь и есть подлецы, которым я желаю на своей собственной шкуре испытать вот это дружеские отношения с русскими. Вот здесь был Курц такой, Милорис, бундесканцлер, который с русскими дружил. И когда в Украине война началась, почему-то сразу поехал в Америку для продолжения своей карьеры политической. Тоже подлец юьйцу. Цига ваха ма ца везара, ему надо было в Москву, к друзьям, к хорошим русским, которых он здесь популяризировал. Надо было туда поехать и там карьеру развивать свою. Оттуда, вот как вот эти кхуза хьабаьхкина ахишкаши, кхуза хьабаьхкина русский мир яц, иштта из Запада Россию любить деш, иштта Россия любить деш. Чувак вара. Короче, я уже с темы сбился, почему я об этом начал говорить, об этом чуваке. А, ну вот, имеется в виду то, что это коррупция, и коррумпированная. ХӀуманаш ду тӀаккха. Тут через газеты всё равно русскую пропаганду прогоняют. И газеты, судя по вот этим газетам, нас уже, короче, газеты Австрии нас признали нашу независимость. Уже давно это. А вот на официальном уровне, когда ты там бюрократии, когда ты какие-то документы заполняешь, идёшь в какие-то официальные органы, там, администрацию, цигахьа хьо, ты вынужден писать, что ты Русская Федерация. Хотя там спорят многие, короче, отвергают это. Не многие, аьлча там пӀелгаш там багарбалло. Остальные все русские граждане, особенно ахишки, вот эти вот байтала, байтала бохуш берш. Вуй сразу бӀаьргана даже цу тӀе а ца хьош, иштта куьг таӀош муха хуьлу, роспись ма хӀоттар, русский ву олуш, шаьш дӀатӀеязъян реза хуьлу. Махкой. Ну, хорошо. А, Корса, вернулся ты? А я не уходил, я здесь сидел. Просто не разговаривал. То есть, он комментировал, там, всех улиц. Я заранее вас всегда предупреждал, что политические партии, что и политики, и чара вас. Я не люблю харцо йийца, ца луш, айса дӀа ца йийца, сайга хьа ца йийца в жизни. Мне уже за 50 лет. Я йийца дагахь вац. Цундела сайн вала, саг юкъера ца воккху ас, юкъера ваьккхича къиндира вала волу Ӏад Ӏо. Иссада шолгӀа далахь. Мурад, со цхьаннена вазвеш вац, я вазвина а вац, со вазван хӀума а дац. Со кху чу валар, аша дийцчунна сайн реза а волуш, дӀавогӀуш ву. Ас бохуш дерг, цхьанне вазвеш, я вазо гӀерташ къамел а дац, я цхьаннел сайн дика а ца хийцина, сайн вуха а ца хийцина цхьаъ. Цхьаъ дан я шуна дага а ма дайта, со вазвеш ву аьлла. Пока вай цхьа къоман бала болуш арадевлларш, иза аьлла, кху чу вогӀуш ву со. Я шуна со мила ву ца хаьа, я суна шу мила ду ца хаьа. Вай харцо ца йийцчахьана, Делан хӀума ду цхьаъ а юкъа ваьккхича, кху чу цхьа хӀума ма аларе. КъинтӀера валла аьлчахьана долуш долу хӀума дӀадолуш хӀума ду. Со кху чуьра араваллара, тойзан царна цкъа къамел йихча, сайн совнах хӀума ца алар де ара ихнера на секунд 5, сайн багара совнах долу хӀума ца алар. Со чу ваьлча, суна нийса кхетта куг вац, я нийса аьлла ца хир дац. Со къинтӀера ваьлла, хьо суна къинтӀера ваьлла, тойзан, иштта хӀуманаш ду шуна. Сайн сиха волу ден, цхьа жимма Ӏаш вара. Цхьа жимма сиха волу ден. Хийла сайн са а детташ Ӏаш ву суна юкъа ваьккхича, кхечу Мурад. МоллагӀчу юкъа ваьккхича, цхьа а дош ца лоруш. Ну, тахана тойзан сайн юкъа ваьккхина. Ас иза юкъа ваьккхича, сайн юкъа ваьккхича, цо хьаэлла нийса дацара. Цига хила перепалка иза уже. Так, со сиха хилар ду, иза сиха хилла, кхин хилла, цхьа шайтӀа ду, короче. Уьш дӀадаьлла кхин хьан. Иштта хӀума ду шуна, иза гӀеш, шорца цхьа а саг вазвеш вац хьуна, я вазва дагахь вац хьуна, сайн вазва, я цхьа а хӀума а дац, вай цхьа а Ӏаш даза дан, ши даза хила, ши вай дазал дӀо мохк бу дӀабаьккхина лаьтташ, даза мохк. Даза къам а дан, шин ден-мере а дан лаьтташ. Цу хӀуманна ойла йолуш хила везаш ву саг, шен хӀуманаш юкъа ца кхеташ. Сихал йолуш хуьлу со, сайн дех тара ву со, со да вара сиха. Цунна да хуьлу. Кровь не вода, братья мои. Цундела иза ду шуна. Так что, Корсар, ты разговариваешь через наушники? Цхьа дика хезаш вац. Да, у меня наушники в машине. Суна дика хезаш ву, Корсар, Дала сий дойла, Дела реза хуьлда. Сом, собар де лаза. Сом бакъдерг дийцича, шу и перепалка йолуш вист хила гӀерташ вара, Корсар бехке вац шуна аьлла, юха шу и движение яьлча. ДӀа ТӀайсо юкъа чу иккхина иштта цхьа грубо аьлча. Со сиха велира, иштта ала дезаш дацара аса, аккуратно аьлла хӀума дацара, къиндера вала суна, соьгара ял вац санна. Дела реза хуьлда, къонахчун сифат ду, иштта собар хила, иштта хаза вист хилар. Цхьа галдаьлла хӀума дац, но хьо бехке ву бохуш хӀума дац цигахь. Делахь со сиха велира. Ас цхьа хӀума ала мегар дари, кху чохь иштта хӀун аьлла хета хьуна, цхьа жюри санна иштта цхьа хӀума дийр дара вай, Акелла вац, например. ХӀинца цо иштта контролировать дийр долуш кху чуьра гӀуллакх, и санна йолу ситуация яьлча, следующий эфире Конституция еша езар йолуш статьяш дац. Юха цхьа муха эр ду, и Конституция цхьа разъяснять деш, там, например, цхьа статья ю Конституция. Иштта перепалка хилларг ву, юха Акеллас. Ибрахим, хьан дош юкъа бехк ма билла, иза йийца цхьа гӀуда ца деш, это за честь должно быть. Нам любой, цхьана дийнахь любой чу суг, и конституция йийша аьлла суг, хьатесча аз йийша юкъчунас. Это честь для чеченца прочитать свою конституцию. Бехк ма билла, юкъа. Вот как раз полезно, с приятным хилийта. ХӀинца Экеллас олу, короче, догӀучо иштта еша еза аьлла. Юха иштта на следующий эфир уже подготовиться дина. Не просто статья ешар, а цуьнан вообще, что за этой статьей стоит, иштта разъяснить деш. ХӀун аьлла хета шуна? Экелла а хӀун? ЧӀогӀа нийса хир ду аьлла хета суна. Делахь ду иштта. Керла, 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 иштта юкъа а йоккхуш, шена дагйинчу кхин керланиг юкъа а доккхуш, иштта вовшах дага а волуш дича, чӀогӀа дика хир дара аьлла хета суна, кхечарна муха хета ца хаьа. Дала шуна. Сан шена уггар ешал статья яц. Иза, короче, милониг ю иштта. И гӀуда тоьхнарг вуй, цо шена уггар ешал статья еша езар волуш. Бехк ма билла, Булат, вистхила. Дукха яра ас и аьлла, иштта вай дӀадолуш а, иштта цхьа статья тӀера, вукху статья тӀера, иштта вай юьйца а юьйцуш, вай нохчийн маттахь а, даже перевод еш, массо а цунах лаьцна долу хӀума а дуьйцуш вай, дийцча вайна. Даже оцу цхьана статьяца муьлхха йилахь а, вайна дийца хӀуманаш, цхьа передача, цхьа буьйса, цхьа хан тоьа а ца тоьуш хир дара, аьлла дара ас. ЧӀогӀа бакъахь хир ду тӀаккха. Тема хийцалур ма ю и дуьйцуш, и оцу тӀехула дӀадоьдуш лаьтташ а, нохчийн мотт а доккхуш, и нохчийн маттахь билгалонаш йохуш, хӀунда аьлча вай нохчий, вай ден дайш, баккхийчу наха хаза хууш болу, лелла болу, хӀума гина болу баккхийчу наха вовшах а кхетта, вовшах а кхетта барт а бина, цхьа тӀе а баьхкина, иштта яздина конституци ма ю, и вай хӀора нохчичун хаа езаш ю-кх, хӀунда аьлча Ӏедалца муха а делахь а, арадаккха дезаш, чуьра арадаьккхина нисдан дезаш хӀума делахь а, вай оцу тӀе хьаьжжа а, вай маршонна тӀе, барт тӀе дан меттиг ма яц. Цхьана чохь долу хӀума, лулахочун чохь долу хӀума цхьатерра ма ца хуьлу, и гӀиллакхахь делахь, и муха делахь. ТӀаккха цхьа ца товш долу хӀума конституци тӀе а веана, шиъ мо оцу тӀехь ма багӀара, и дӀалуьстуш хилча, оцу хӀуманна кхоьллина ма ду и конституци. И кхоьллина ма дац вайна, хьаделла ма дац Ельцино, Путино, цара вовшах а кхетта. Вай дайш, ден дайш, вай хӀума хууш болу нах кхержа а хаьржина, оцара вовшах тоьхна ма ду. Деза дера, дийца деза, цхьа хӀума дац, цхьамма дага а деана, дӀаволавелчахьана тӀаьхьа юха передача ас дийр ду, ас дийр ду, а вай долошахь и цхьа къастам вай таьршчахьана цхьа а хала доцу хӀума ду, и кхин чӀогӀа бакъ а ду. ТӀаккха карсар юха оцу тӀе вогӀур ву со, хилла долу хӀуманна цецвала хӀума дац, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ иштта хӀуманна тӀехь кхоьллина ду и. Вай вовшах кхеташ, кхеташ, вовшан къинтӀера долуш, иштта чӀагӀлуш ю и марзо. Дела реза хуьлда шу массарна. Сайга хаьттича, ИбрахӀим, иза хӀора эфир йолалучу хенахь, хӀокхара тӀера дӀалечкъийна йолу пункташий, кхара тӀетоьхна йолу поправкаший зачитать йойтур яра хӀора эфирехь. Оцу хьехам беш волчо ма-аллара: «Бусалбаш, цӀа диц ма делахь, и гӀазкхий, жуьгтий хьайн мостагӀий буй, хьайн даг чу дӀадиллахь и бехназа». Вац цунна дайна. ЦӀа цхьанне и диц ца далийтий, дагара ца далийтий, да, хӀора эфирехь и зачитать дойтур дара-кх ас. И чӀогӀа дика хилла. Каждый по очереди, один день один, второй день. Кхаан эфир чекхйолуш хьана или ешан велча, тахана окху ешан, график вот, я риш, я шаг в следующем эфире. Хьо ву хьуна, чтоб человек подготовился, заранее предупреждать, я щас дик вух, да, то, что мне. ЧӀогӀа дика аьлла, Мурад, аьлларг муха хета хьуна, Акела? Со за ву-кх, харцдерг Мурад аьлла ца аьлла, чӀогӀа дика. Акела, Акела, аьлла-м дика аьлла цо, но следующий эфире еш верг иза ву аьлла-м ца хета хьуна? Валлахи, ца хаьа суна, шун бакъахь верг, Кху следующий эфир ас ешар ю-кх шуна, с меня можете начать, шуна аш хьан чу кхоссучарна. Ас ешар ю-кх шуна. Первое, я начну, считайте это как добровольно. О, дика хир ду, Дала дукха шайна къастачарна, аш еш ба, аш еш гёз. Хьан ийлина ер болх дӀаболийна. Милуш ву-кх, Мурад ву, ИбрахӀим ву, милуш ву-кх, суна ца хаьа просто. Суна бакъдерг дича, Мурада еш яра аьлла хийтара, Акела, да, хьан суна и еш цхьа а проблема ма яц хӀокху, хӀокху телефон тӀехь ю сан шайга, хӀокху хӀинца хӀокху сан зреница и тӀеяьлча, плыть деш ца го суна и гена яьккхича, къаста ца къаьста суна и, короче, лар тӀехь соьга дӀа ца ешало шуна и, еша суна проблема яц и. Аша тӀедожадахь, аса оьшур ю. Мурад, оптика ян ца вуьту, очкеш выписать ян ца до? Ду, ас ца леладо-кх уьш, эцу машенахь лелаш, яздина ду цара уьш за рулём лело дезаш, ас лелам ца до уьш цу за рулём а. Ну, гӀуйла Андон, всё-таки возьми очки, просто ешана зрение корректирующее. Хотя бы с дырочками очки аж дома, если не хочешь привыкать к этим оптике, стёклам. Возьми с дырочками зрение корректировать, он, значит, идёшь, ешь, она, что, если у тебя не сильно испорчено зрение, там чуть-чуть подкорректируешь им. Специально очки аж дома, Алиэкспресс, чё, можешь заказать их за 3-4 евро. А чё, а чуть-чуть дӀаяздича, для коррекции зрения очки, для коррекции зрения с дырочками, дӀаяздан, ну, это выслать, ну, машинки, цаьрца йийша а ло, и читать можешь спокойно. ТӀаккха ас очкиш гӀайгӀа беш я тӀаккха цхьаммо шена тӀелаца деза. Хьоссарца аьлла-кх ша йоьшуш дуьхьал аьлла. ТӀаккха цу тӀера дӀаволалур ву-кх цхьа хӀума. Дика хӀума ду, кӀентий, и чӀогӀа дика ду, и обязательно селхана дина хила дезаш дара иза. Селхана гуш деш хила дезаш дара иза. И юха иштта ала аса хьуна эцу хӀуманна тӀехь. И хӀинца вай массарна а вайна дехьа беш, сехьа беш а царна, и цхьа конституци аьлча, демократи аьлча дац, цо гӀу-гӀуле хета царна дац, цхьа хьаллетта церан и дац. ТӀаккха иштта цхьа мелла а эца нохчийн маттахь нохчийн Ӏадат ара ду. ТӀаккха иштта конституци аьлла тӀе а тухуш, нохчийн Ӏадат ду. Демократи олуш хенахь дац, маршо ю олуш дац, и мелла а нохчийн хӀуманна тӀе даьккхаш дац, и вайна ала хӀума доцуш бизар бара аьлла хета суна, эца хӀуманна тӀехь дац, мелла а иштта и нохчийн хӀуманна тӀе даьккхаш. И конституци, демократи ма аьллахь, и шайла Европа шайга хьаллетта церан дац, мел долу хӀума дагадогӀу царна. А тӀаккха вай нохчийн маттахь иштта гӀирча вай объяснять дан, иштта цхьа мелла а юьхькӀам хир барий те эца хӀуманна тӀехь? Баркалла. Демократи, вай маттахь аьлча, нохчийн маттахь, къоман куьйгалхо ду бохург ду-кх. Всё, кхин хӀума а дац. Цхьана стеган куьйгалхо доцуш, къоман куьйгалхо ду. Иза ду-кх шуна демократия. Ас эр дара хӀинца, ИбрахӀим, вай хьала охьа, ахьа ма бахара, Мурад хӀинца оцу хӀуманна тӀехь чӀагӀо везаш ву вай. ТӀаккха окхо эр дарий, важа эр дарий бохуш долу хӀума уже дӀадоладелла. Да, да, нийса дац. Мурад, компьютер леле хаьий хьуна, оцу хӀуманна тӀехь, компьютер тӀехь? Дац, и цхьа хуучо дуй, Мурад, первую конституцию, первую статью язъеш йолахь, и дуьххьара язъеш йолу хӀума, цхьана голосций комментировать еш, запись йина, иштта окху чу юьллуш волу, муьлххахо, окху чохь мила бахьаш а вац, и хууш волу, и лело хууш волу стаг. Цо вайна окху чу кхеччхьана, тӀаккха озвучка дӀа чу йилличхьана долуш, тӀаккха вай дӀадолур ду, и озвучка чекх ма яьлла, оцунна тӀехула хӀора шен хууш дерг дийца, цунах лаьцна. Булат, иза объяснять деш еш ю и, кхо пункт ю уьш, суна хьайта къайленаш. Ша текст озвучка йичул тӀаьхьа, тӀаккха вай уже вовшашка дош а луш, и дийца доллур ду цунах лаьцна долу шен хеттарг хӀора. Я бо, озвучка йича, и атта ду вайн тӀаккха, юкъахь очередь ца лелош, и вовшийн хьо-хьо ца бохуш, атта хуьлу вайн, оцу тӀе тевжина тӀаккха дӀадоладелча. Иштта нийса. Вахархо, хьуна муха хета, ас аьлларг кхийтирий хьо? Иза дика да, со-м кхетта, Булат, ахь бохучунах. Иза вообще дика хир дара. Цхьа дика ши. Да, да, обязательно, чӀогӀа дика ду, хӀинца, муха эр ду иза? И зачитать ма йиннехь, дац, и ша зачитать йинарг вац, цо, суна иштта го хӀара картина, шуна муха го аьлла дац, цо зачитать йина, шена муха го хьажа ма везий иза дуьххьара, и ша и йоьшуш и хаа ма дезий цунна, суна хӀара иштта го, шуна муха го аьлчахьана, тӀаккха кхидӀа уже дуьйцур ду-кх иза, кхидӀа иштта. Хьажал, суна иштта го, ну, чӀагӀ ца деш, иштта ду хӀара а ца бохуш, дац, иштта хета, иштта хета бохуш, дац, вайна чӀагӀдан дийцаш. Вахархо, вай цхьа хӀума предложить дан гӀерташ дац. Конституци тӀехь хетий, ца хетий, хӀума дан а дац хӀокхара Ӏуьйра придумать деш долу бусулба дин дац иштта. Цхьанний иштта мнение ю, вукхуьнан иштта мнение ю бохуш, и дац и. Эцу конституци тӀехь чётко, цхьа а хета ца дезаш, я цхьа смысл йолуш яздина ю уьш, чётко. Просто хӀокхара кегийна кӀур буй, Ӏуьйра тӀера дешнаш дӀадохуш, кхин дешнаш тӀекхуьйсуш, цхьа юкъара пункташ хьа а йохуш, къайла а йохуш, юха шайн пункташ тӀе добавить еш, и кегийна болу кӀур буй, и бу и цигахь дӀабийца безаш берг. Объяснять деш, и муха бина цара, дӀа хӀун яьккхина цара цу юкъера, тӀе хӀун тоьхна цара цунна. И ду цигахь хӀора эфирехь, эфир йола ма-еллехь, и хӀума дийцчахьана, хазаза болчарна хазийта а дуй, дӀахаийта а. И всё. Самое важное. И гӀиллакхаш дац, и Ӏадаташ дац, уьш гуттара а вай иштта, иштта, иштта нисделла ду уьш. И эцу агӀо кего йиш йолуш, хӀокху агӀо кего йиш йолуш ду. ДӀахӀоттийна вай хӀинца Конституци тӀехь, хӀара статья ю, хӀара 42-й ю, хьажал хӀокхо хӀун боху. Иштта а боху, иштта а боху, иштта а боху. ХӀунда боху цо и иштта? Цундела боху. Хьажал, тӀаккха и международный право хьалха муха ду иза? Нийса догӀуш дуй и? Ду. Хьажал, суна иштта хета, ну, нийса догӀуш хета. ТӀаккха вукхарна хьалха нийса догӀуш дуй хӀара? Иштта цхьа мелла а дийца йиш йолуш доккха Ӏилма ду-кх и, Булаца ма-аллара дац, и цхьа статья хьаэцна, целый программа дийца йиш ю-кх вай, кел-келла а доккхуш дац, чӀагӀ ца луш просто, чӀагӀ ца луш дац, иштта. Каждыйчун шена муха го, иштта муха го шена. ТӀаккха хӀинца ахьа ма бахара, нийса боху ахьа, дац, цара иштта хила деза бохуш хийцина ма ду цара и хӀумаш. Иштта хила деза бохуш дац цаьрга, чӀагӀонаш яйта езаш яц. Хьажал, хӀокхахь вай дарий иштта язйина? Дара. Иштта церан хӀун бакъо яра эццахь и хийца? Царна хьан еллера и бакъо? Мичахь язйина ю хӀокхахь царна бакъо ло аьлла и хийца? Яц. ХӀокху статья тӀехь ду и? Дац. ДӀогахь ду и? Дац. И цхьа мелла Вай адам тӀаьхьакхуьу агӀо яц, шега-шегара дац, шена хета-хетачу агӀо дац. ХӀан, иштта хила мега тӀаккха, иштта цхьана хӀуманна тӀе ма кхочий вай, эццахь яздина а ду иза, и конституци ю вайн хьалха вахьйиллина дац, эццахь яздина а ду и муха ду. ТӀаккха эццахь цхьана хӀуманна тӀе даьхкичхьана, ну, кего дийца а йиш йолуш ду-кх вай эцу хӀуманна тӀехь. Сайга хаьттича, мокха ИбрахӀимиг йоьшуьйтур яра, хӀунда аьлча кхунна санна и объяснить дан цхьанна дена гӀур дац хӀокху чохь, кхо чётко вахьйиллар и шен по полочкам. Мурад, хӀара дӀа чекхйолуш вай, хӀара чекхъяьлла, хӀара чекхъяьлла, буьйстиг массеран, Фара мус йоьшура иза, еш ма езара. Сон просто хӀун ала воллура, и конституци юй. И ша и конституци хӀинца вай наха и дийцича, и хӀун ду кхета ца кхета, хӀунда аьлча вай санна долу хӀуманна юкъахь Ӏа ца Ӏийна вай. ХӀинца Россия йолу конституци шена лууш нарисовать деш, кест-кеста, иштта хӀумаш ма леладо цу гӀаскхаша. Юха цу конституци тӀехь дерг цкъа а лела ца до цара. Церан дӀаяздинарг цхьаъ ду, лелош дерг вообще кхин ду. ХӀинца вай Нохчийчохь цхьа закон ду цара яздина, лелош дерг нах хьийзош, шишнашций ца шина, вообще шайн русский культура хьаеана, и боьхалла вайна хьан чу етташ ю церан сехьа дац. Иза и муха ду, и хӀокху дуьнен чохь цивилизованный пачхьалкхаш яц, цигахь чӀогӀа важно ду и хӀума. И конституци хӀора стеган бакъо хӀинца муха хир дара? ХӀинца хӀара чат ю, хӀокху чат чохь там Мураде оццул бакъо ю, ИбрахӀиме оццул бакъо ю, Тесла оццул бакъо ю аьлла билгалдаьккхина хуьлу-кх. ТӀаккха Теслас ваха а вахана, хӀан-хӀа, ша йолу бакъо Тесла ю аьлла, цу чу чу яздина, иштта дӀахӀуьттича муха хир ду, хӀе, собар де. Хьан луъ-луург цу чу яза а еш, хӀара массарна а яза а йина вай, цхьа барт бина юкъа вахьийлан ма ю хӀара. Шен луъ-луург чу а вуьйла, ша хӀара иштта яц, оцу Идиговсий, Яндарбиевс цара лелийнарг дуй. В частности, 4-я статья юй, вай государственный строй хийци-кх цара, яхьа а яхьана дац, религиозный государство йи-кх цара, светский йолчуьра. Иштта хӀума ду, ну, разъяснять дан деза вай, чекхйолуш ю хӀума. Вай, аша дуьйцург шадерг нийса ду, и шу нийса лерина сов, и дан дезар, и хӀора эфирехьа, и цхьа статья юй, и дӀайолалушшехьа, еша мегар ю и статья. Цхьана стага хӀора эфире цхьа статья кечйо. Цхьана